þessi fundur borgarstjórnar Reykjavíkur settur 1. febrúar 2022. Verið öll velkomin, þið sem eru hér og þið sem horfið á. Fyrsta mál verður aðgerðaáætlun Reykjavíkurborgar gegn ofbeldi, samanber 3. lið fundargerðar ofbeldisvarnanefndar frá 17. janúar 2022. Frummælandi Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn. Það með gleði og ánægju sem ég fæ að mæla fyrir nýrri aðgerðaáætlun gegn ofbeldi sem við leggjum hér fyrir borgarstjórn í dag og hefur verið unnin af ofbeldisvarnarnefnd í samráði við hin ýmsu ráð og svið borgarinnar, auk þess sem við höfum auðvitað verið í miklu samráði við hagsmunasamtök. Innan nefndarinnar eru auðvitað mjög öflug hagsmunasamtök sem sitja við borðið, Stígamót og Kvennaathvarfið, embætti landlæknis og lögreglan. En við settum líka aðgerðaáætlun í opið samráð á vef Reykjavíkurborgar og fengum þar líka mjög góðar athugasemdir. Kannski var áætlunin aðeins lengur í smíðum vegna COVID, en ég held hún sé bara betri fyrir vikið. Við skilum enn og aftur að okkur aðgerðaáætlun sem gildir í 2 ár, þar sem við þurfum að vera fljót að bregðast við og við þurfum að geta breyst því að við erum alltaf að sjá nýjar og nýjar áskorunar í þessum málum. Þetta fyrst og fremst sett fram sem yfirsýn, þannig við höfum yfirsýn yfir þau fjölmörgu verkefni sem borgin að sinna og líka svona sem eins konar vegvísir í baráttunni gegn öllu ofbeldi, en Reykjavíkurborg hefur sannarlega tekið afstöðu þar. Við tökum afstöðu með þolendum, við viðurkennum aldrei að ofbeldi eigi sér nokkur stað. Stór hluti forvarna auðvitað fræðsla til starfsmanna, fræðsla til almennings, í gegnum vefsíðuna, framleiðslu bæklinga, gæta þess að öll fræðsla sé aðgengilega á íslensku og helst ensku og pólsku líka. Við höfum verið að leggja kannski meira áherslu á það núna undanfarið, eðlilega með breyttri samsetningu íbúa Reykjavíkur að auka menningarnæmni og hæfni starfsfólk til þess að skilja mismunandi menningarlegar aðstæður íbúa og þróa áfram okkar fólki að veita öllum sem besta þjónustu. Mannréttindaskrifstofan hefur verið dugleg að leita eftir samstarfi við hin ýmsu félög og áttagafélög, trúfélög og ýmislegt og við leggjum áherslu á það í þessari aðgerðaáætlun að við höldum því áfram, þannig við séum að ná til allra flestra hópa. Fræðsla til barna auðvitað gríðarlega mikilvæg. Ég vonast til þess að bæði Diljá Ámundadóttir borgarfulltrúi sem með mér í ofbeldisvarnanefndinni og mögulega formaður skólafrístundaráðs segja okkur meira aðeins frá því. Við höfum átt mjög gott samstarf við Jafnréttisskólann og fylgst mjög vel með því hvernig forvarnir hafa aukist á öllum stigum menntakerfisins í Reykjavíkurborg síðustu ár. Við höfum lögðum áherslu á að verkefni opinskátt ofbeldi yrði innleitt alls staðar í borginni og það var sannarlega samþykkt hér í borgarstjórn. Það í innleiðingu en annars vegar líka alls konar fræðsluefni sem verið að nota og ég get ekki staðist að nefna hér að framundan vika 6 sem einmitt helgu því að tala um heilbrigð samskipti, kynlíf og alls konar sem liggur á börnum og þau vilja læra og svo samstarfst aðilinn okkar sem seinna í febrúar með átakið Sjúk ást sem hefur það markmið að draga úr ofbeldi í nánum samböndum meðal ungs fólks. Við erum líka að fylgja eftir þingsályktun sem var samþykkt í júní í fyrra og þeim aðgerðum sem þar snúa að Reykjavíkurborg og þar kannski fyrst og fremst verið að tala um alls konar forvarnaraðgerðir, fræðsluefni sem þarf að búa til en líka það sé teymi í hverjum einasta grunnskóla sem styður við kennar og allt starfsfólk til þess að standa að fræðslu og viðbrögðum. Og síðan eins og borgarstjórn veit að þá sérstakt viðbragðsteymi miðlægt í borginni þar sem að helstu sérfræðingar koma að ef að uppkoma kynferðisbrotamál í skólafrístundastarfi. Við komum aðeins inn á barnavernd og kannski fá að nefna það hér líka að það getur verið mjög sárt og erfitt að vera vistaður á vegum barnaverndar og þess vegna ákvað velferðarráðið í fyrra að tryggja það að allir sem hafa lent í því og upplifið á sér hafa verið brotið geti leitað stuðnings og ráðgjafar í Bjarkarhlíð.
Saman gegn ofbeldi þekki allir, það verkefni sem hefur verið í gangi í Reykjavíkurborg síðan 2015, átak gegn heimilisofbeldi og gjörbreytt þjónusta við þá sem fyrir því verða. Við höfum verið að þróa það verkefni áfram, horft til nýrri hópa, fyrst og fremst hinsegin fólks, fatlaðs fólks, eldra fólks, innflytjenda og viljum halda áfram að sérhæfa okkur þannig. Það mikilvægt og á sama tíma höfum við ályktað í það minnsta tvisvar í ofbeldisnefndinni og hvatt ríki til þess að fjölga meðferðarúrræðum fyrir gerendur því að til að rjúfa vítahring ofbeldis auðvitað mikilvægt að gerendur fái úrræði. Við leggjum hér áherslu á að auka fræðslu til fatlaðs fólks og nýta líka meiri fræðslu fyrir hinsegin fólk, samstarf við þar hagsmunasamtök í báðum tilfellum. Við höfum þróað áfram fræðslu fyrir aldraða, þar hefur komið í ljós ákveðið svona dulið ofbeldi, kannski ekki alltaf þeir sem eru þolendur sem átta sig á því og við höfum sett af stað lausnarteymi sérstakt sem staðsett hjá Selmu, sem svona færanlegt öldrunarteymi til þess að aðstoða þolendur ofbeldis í því. Og við munum halda áfram þarna og svo auðvitað erum við með samstarfssamninga við bæði Kvennaathvarfið og Stígamót og fleiri aðilar sem eru að veita stuðning og bjargarlið, við erum aðalega bjargarlið. Þar hafa fleiri leitað stuðning sem hafa verið í vændi og okkur finnst mikilvægt að Reykjavíkurborg sé með skýra þjónustuleið fyrir þá sem vilja komast út úr þeim aðstæðum, þá oft í samstarfi við lögregluna. Það ýmislegt sem þarf að hafa þar í huga, húsnæði, framfærsla, stundum öryggi og ýmislegt. Þannig að þeir sem vilja komast út úr því eða þeir sem vilja fá stuðninga meðan þeir eru í vændi geta sannarlega leita hans í Reykjavíkurborg, bæði á þjónustumiðstöðvum og í bjargarlið. Við bættum við hér aðgerðum til þess að sporna við rasisma því að rasismi getur leitt til ofbeldis. Þetta ákveðin forvarnarvinkill sem tengist Nordic Safe Cities eða öruggar borgir á Norðurlöndum. Þetta öflugt forvarnarstarf þar sem borgir hittast og bera saman bækur sínar. Við erum með nokkra aðgerðir hérna inni sem tengjast á lögreglunni og samstarfi, í rauninni ganga út á það að auka traust á lögreglu og auka sýnileika lögreglu inn í hverfum og samstarf við starfsfólk borgarinnar. Það svona þessar samfélagslögreglur verði starfandi. Við vonumst til þess að lögreglustjórinn á höfuðborgarsvæði fái fjármagn inn í þetta. Framkvæmd þessara aðgerða veltur svolítið á því að lögreglan fjárfesti í þessum mikilvægu aðgerðum. En við setjum þar hér inn þar sem okkur finnst það mjög mikilvægt. Og eins að verði fylgt eftir tillögum hvernig við getum styrkt enn betur við börn af erlendum uppruna og að gefa út fræðsluefni hættumerki þess að einstaklingar geti leiðist út í öfgahyggju þar sem við viljum einfaldlega með öllum ráðum koma í veg fyrir að slíkt sé hér. Og það getum við auðvitað gert helst með því að búa til sterkt samfélag sem er fyrir alla. Og það gerum við ekki bara í aðgerðaáætlun gegn ofbeldi, heldur bara í öllu okkar starfi. Lögreglan hefur verið að rýna alls konar möguleika á internetlögreglu og ég sá nú þegar ég sá þetta að þetta myndi nú örugglega kveikja einhverjum hérna en þetta sem sagt ekkert á okkar vegum en kemur hér inn og er eitthvað sem aðrar borgir, lögreglur á höfuðborgarsvæðum í öðrum Norðurlöndum hafa verið að gera. Það líka hér skemmtilegt fyrir að tala sérstakt námskeið sem verður haldið fyrir borgarfulltrúa eftir næstu kosningar þannig að við byrjum þau sem fá umboð til þess að starfa hér á næsta kjörtímabili geti byrjað sitt kjörtímabil á því að vera vel upplýst hatursorðræðu og hvernig við getum öll vanda okkur í að tala sem fallegast og best hér úr þessum mikilvæga ræðustól og í samfélaginu. Svo komum við að sjálfsögðu inn að það sem skipulagsgerð og borgarhönnun, það skiptir miklu máli að við hönnum borgina þannig hún sé örugg, að svæðin sé örugg, að fólk upplifi sig öruggt allstaðar í borginni. Við ætlum að blása nýju lífi aftur í samstarf til eflingar öryggis- og skemmtanastöðum. Nú fara þeir vonandi að opna aftur og næturlífið að fara í gang. Þar fræðsla fyrir dyraverði og fleira sem við viljum glæða lífi aftur og höfum satt að segja fengið í nýjum hóp sem á starfa á vegum innanríkisráðuneytis eða að fara af stað mikill áhuga á því að auka forvarnir gegn kynferðisofbeldi og gjarnan mögulega að koma með einhverjum hætti inn í þetta samstarf sem við bara fögnum. Við fögnum alltaf öllum sem vilja vinna með okkur.
og eins með mansal, við höldum áfram að vinna að því. Kannski síðasta sem ég langar að nefna hér var áhugavert og það tengi starfsfólki borgarinnar. Fólk var að benda á það að við þurftum að gera áhættumat á því þegar starfsfólk borgarinnar að verða fyrir ofbeldi í starfi eða fær miklar hótanir ofbeldi í starfi. Starfsfólk borgarinnar óskaði líka eftir leiðbeiningum það hvað þau ættu að gera þegar að þau verða þess áskynja eða grunar að samstarfsaðili sé að verða fyrir ofbeldi. Og ég held að þetta bæði sé eitthvað skemmtilegt og hérna kemur líka þessi samstarfsáttmáli sem ég held að geti verið gaman að vinna því að búa til. Takk fyrir mig. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Diljá Sóeka, Ámundadóttir. Hæg og slank og hefur. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og aðrir áhorfendur. Við erum hér í dag að ræða og samþykkja aðgerðaráætlun Reykjavíkurborgar gegn ofbeldi. Og líkt á formaður ofbeldisvarnanefndar og borgarfulltrúin Heiða Björg Hilmisdóttir fór yfir í ræðu sinni hér á undan, þá er þetta ekki bara metnaðarfull aðgerðaráætlun, heldur hún að mínu mati full af ástríðu. Því í þessari nefnd sitja fulltrúar, allt konur ef ég man rétt, sem á miklum baráttu vilja og óþolinmæði vilja útrýma ofbeldi í samfélaginu okkar. Á hverjum fundi ofbeldisvarnanefndar finn ég fyrir kraftmeiri meðbyr við málaflokkin. Það er nefnilega allt og stutt síðan að sú sem hér stendur þurfti virkilega að berjast fyrir því að fá ofbeldi sem aðal áherslu inn í forvarnastefnu Reykjavíkurborgar. Fólki fannst þetta einfaldlega ekki þurfa og fannst óþægilegt þegar ég vildi tala nauðganir eða heimilisofbeldi í samhengi við börn í borginni. Við lifum á sérstökum og bókstaflega umróta tímum þegar litið til ofbeldis. Hér nefnilega verið að rífa hvert málið á fætur öðru upp með rótum. Löngum og þykkum rótum sem hafa allt og lengi haldið þessu viðbjóðslega samfélagsmeini undir radar. Með leyfi forseta langar mig að vitna hér í Facebook-færslu frá alþingiskonunni Höllu Signýju Kristjánsdóttur frá því 8. janúar síðastliðinn. Tilvitnun hefst. Árið 1000. Konu nauðgað og hún grýtt. Árið 1650. Kona eignast barn með stjúpa sínum og henni drekkt. Árið 1870. Konu nauðgað, fjölskyldan varð fyrir tjóni, konan gengur ekki út. Árið 1940. Konu nauðgað, hún varð fyrir álitshnekkji. Árið 1970. Konu nauðgað, enda hafa pilsin styst, drusla. Árið 1980, konu nauðgað, hún flýr plássið, þetta góðu drengur. Árið 2000, konu nauðgað, sagði hún satt, hún var svo drukkin. Árið 2020, segja þessa konur aldrei satt, ennþá verið að eyðileggja mannorð þessa góðu drengja. Árið 2022, kona stígur fram, karlinn yfirgefur sviðið. Tilvitnun lýkur. Þessi færsla rituð í kjölfari af því að þolandi talar opinskátt ofbeldi þjóðþekktra viðskiptamanna í hlaðvarpsþættinum Eigin konur. Síðan þá hafa 2 stjórnarmenn SÁÁ sagt af sér, 2 prestar í leyfi, fjallaleiðsögusamfélagið í uppnámi vegna ofbeldis á þeim vettvangi og nú síðast var það einn af okkar fulltrúum sem hefur setið hér í þessum sal sem hefur stigið að sviðinu. Já, því ofbeldið víða og gerendurnir eru alls konar. Það eru líka vinalegu og skemmtilegu og yndislegu mennirnir, vinir okkar og skildmenni. Ofbeldið á sér fjölmargar birtingamyndir, það kynferðisofbeldi á borð við nauðgun og sifjaspell.
Heimilisofbeldi, andlegt ofbeldi, líkamsárásir, einelti ofbeldi, vanræksla barna líka ofbeldi. Fyrir það bil ári satt ég kúrsa í áfallafræðum og las þar meðal annars bandarískar rannsóknir þar sem talið að áföll af mannavöldum, með öðrum orðum ofbeldi, í barnæsku sé langstærsta heilsufarsvandamál Bandaríkjanna. Það miklu stærra heldur en ofþyngd eða offita eins og margir vilja halda fram. Enda getur ofþyngd eða offita verið bein afleiðing af því að verða fyrir ofbeldi í æsku eða þeim alvarlegri heilsukvillar. Líkt og ofbeldi sjálft eiga afleiðingar þess líka fjölmargar birtingamyndir. Við erum til að mynda með þúsundir skjólstæðinga hjá VIRK í starfsendurhæfingu eftir heilsubrest. Sífellt fleiri að fá greininguna kulnun í starfi og eru í veikindaleyfi og þar eru konur í miklu meiri hluta. Ég ætla aðeins að leyfa mér að alhæfa hér og segja að hér ekki alltaf of mikið álag á vinnustað að ræða. Álag og erfið samskipti geta jú vissilega verið svokallaðir trigger. Ég tel mun líklega að hér sé áföll að borð við hvers konar ofbeldi frá því í barnæsku að ræða, áföll sem hafa ekki verið ávörpuð né unnið úr. Því eitt helsta einkenni þolenda ofbeldis að upplifa skömm. Hér á Íslandi talið að afleiðingar ofbeldi kosti samfélagið 2 milljarða á ári hverju. Það eru 2000 milljónir. Líkt og ég tók fram í byrjun, þá erum við komin mjög langt í baráttunni gegn ofbeldi sem samfélagsmein og það bara á stuttum tíma. Frá því að ég var að vinna í forvarnari áætluninni sem ég fór hérna fyrir 8 árum, erum við nú með til að mynda forvarnir meðal barna og ungmenna gegn kynferðislegu og kynbundnu ofbeldi á áreitni ásamt áætlunum aðgerðir fyrir árin 2021 til 2022. Samþykkti þessa vinna með sem voru
mjög sem mjög líf sem fannst
sem hér
en ef við uppruna sem hefur staðið í stað í gegnum árin og í kringum 64%. Rannsókn Félagsvísindastofnunar valdbeiting á vinnustað hefur líka sýnt að starfsfólk með erlent ríkisfang ólíklegra til að greina frá kynferðislega áreitni á vinnumarkaði en íslenska starfsmenn. Þetta kemur einnig fram í þessari skýrslu frá Háskóla Íslands sem ég nefndi. Okkar áætlun ávarpa, og þetta einn af þeim punktum sem Fjölmenningarráð lagði áherslu á, margþætta mismunun. Við náum ekki kynjajafnrétti ef allar konur eru ekki með í þessu. Konur af erlendum uppruna eru kannski líka síður líklega að stíga fram. Ég bendi á þetta einu sinni í umræðu MeToo hér á þessum stað. Þegar konur í stjórnmálum lýstu ofbeldi í Facebook-hópi, þá voru það tæplega helmingur kvenna sem var tilbúin að stíga fram undir nafni. Í hópi kvenna af erlendum uppruna voru 660 konur og einungis 97 voru tilbúnar að koma fram undir nafni. Það segir okkur við þurfum að vinna okkur inn traust þessara kvenna, og eins og borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmarsdóttir nefndi, þá eru hér mikilvægar aðgerðir í menningarnæmni og fræðslu inn í þennan hóp. Og fræðslu líka sérstaklega fyrir okkar starfsfólk sem þarf að nálgast, sem þarf að vera opin fyrir samtal. Þetta var sem sagt einn ábending frá Fjölmenningarráði, á ensku heitir þetta intersectionality, með leyfi forseta, sem sagt margföld mismun eða áhættu þættir sem geta verið tengt ofbeldi. Við bendum einnig á að skerpa á upplýsingagjöf á öðrum tungumálum, þýðingar, túlkar, hvernig hægt að nýta símatúlkun í útköllum, og það þarf að læra þetta svolítið. Þetta er ekki einfalt að nota þetta. Það þarf að finna rétta nálgun til þess að viðhorfa á skilgreininga ofbeldi, af því að viðhorfa á skilgreininga ofbeldi getur verið mjög mismunandi milli menningarheima, án þess þó að láta fordóma ráða og búa til hindranir fyrir fólk að fá viðeigandi stuðning. Kynþáttahyggja, hatursorðræða, rasismi er orð sem við notum inn af því að það skilja það flestir, en er einlega svolítið mér finnst oft ekki gott að nota það því að fólk er að misnota það orð svolítið, en þetta getur verið birtingarmyndir ofbeldis, og þess vegna rosalega mikilvægt að við tókum þetta inn í þessa aðgerðir. Það má deila það hvort hatursorðræða sjálf eða rasismi eru ofbeldi, en þeir leiða mjög oft til ofbeldi. Ég held við getum sammála það. Mikilvægasta almenna ábending okkar var kannski að í öllu fræðslustarfi þarf að leggja áherslu að aukna menningarnæmni starfsfólk sem er mikilvægt samskiptafærni. Við höfum einnig nefnt og erum kannski einmitt í stöðu til að nefna það að það þarf að ávarpa hóp geranda af erlendum uppruna og hvernig við náum til þeirra með þeim úrræðum er í boði. Það er ekkert sem rýmast undir umburðarlyndi að horfa fram hjá því. Þannig að ég hlakka til að sjá þessa aðgerð raungerast og þakka kærlega fyrir samstarfi. Þá er borgarfulltrúin lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarbúar, við þurfum skýrar aðgerðir gegn ofbeldi og við þurfum að aðlaga allt í okkar þjónustuveitingu, kerfum og stofnunum þannig að það sé sniðið að þörfum þolenda ofbeldis. Við eigum ekki að greina hvernig mæta megi brotaþolum í tengslum við húsnæðismál, heldur mæta þeim, vera tilbúin með húsnæði til staðar
ekki að skoða hvernig eigi að tryggja húsnæði, heldur að tryggja það. Svo auðvitað ræðum við fólk hvaða húsnæði og stuðningur henti, en höfum þetta tilbúið þegar að áföllin koma. Við erum tilbúin til að mæta fólki þegar það þarf á okkur að halda og það talaði að horfa til þess að borgin eigi að vera með sérstaka íbúð fyrir brotaþola heimilisofbeldis til að dvelja í til styttri tíma og já, hún á að gera það og við þurfum ekki að greina og ekki að bíða, heldur framkvæma og vera með þetta tilbúið. Og svo talað að skoða hvernig hægt að mæta brotaþolum í úthlutunarreglum vegna húsnæðis á vegum borgarinnar, til dæmis með því að veita þeim forgang. Og ég sé þetta svoleiðis að þegar vandamálið að það þurfa að veita einhverjum forgang, að þá vandinn sá að það sé bið og þannig að það rót vandans sem þarf að laga, að það sé ekki þessi gríðarlega langi biðlisti. Og þegar við skoðum líka aðstæður á húsnæðismarkaði, þegar þær eru ekki góðar, að þá sjáum við því miður að fólk líka fast í stöðu sem það kemst ekki út úr og neyðist til að búa í kringumstæðum sem eru ömurlegar. Þannig að við þurfum að skoða þetta stóra samhengi og tryggja að grunnurinn sé í lagi í samfélaginu. Við tölum að ná til breiðs hóps, en hvernig með aðgengi og hvernig með tungumál, eins og þegar ég fer inn á heimasíðu Bjarkarhlíðar, þá þetta allt á íslensku. Ef ég ætla að finna tilkynningarhnappinn hjá Barnavernd, þá þarf ég að fara á heimasíðu Reykjavíkur, þaðan í íbúar og svo í börn og ungmenni og þaðan að skruna niður í Barnavernd og þar birtist tilkynningarhnappurinn. Og þetta ekki sýnilegt fremst á síðunni. Við þurfum líka að geta að skoða staði eftir ábendingum eða eigin frumkvæði ef það hefur sýnt sig að ofbeldi á þeim stöðum og að sérstök áhersla sé sett á staði þar sem valda ójafnvægi mikið, til dæmis vegna tekjumunar, aldursmunar eða ólíks uppruna, stöðu eða valds, og þá þurfum við að geta brugðist við, til dæmis með því að svipta staði starfsleyfi og öðrum leiðum til að tryggja íbúum og starfsfólki öryggi. Og það talað að halda á lofti umræðu kynferðisofbeldi á meðal fólks sem vinnur hjá borginni og fjallað starfsfólk borgarinnar sem á þarf að halda, að það þekki einkenni og leiðir til stuðnings við þá sem hafa orðið fyrir kynferðisofbeldi. Og það talað fræðslu kynferðisofbeldi í fræðsluáætlun velferðarsviðs og einnig í miðlægri fræðslu hjá borginni. Og svo talað líka leikskólabörn og það svo mikilvægt að það sé fræðsla fyrir allt starfsfólk sem vinnur með börnum til að auka þekkingu á merkjum ofbeldi gagnvart börnum og hvernig skuli bregðast við. Og það verður að vera gerð svo krafa að þeim sem starfi með börnum hafi lokið slíkum námskeiðum og það verður efna til námskeið fyrir starfsfólk sem vinnur við persónulega aðstoð fólks og að yfirmenn í opinberum störfum hafi lokið námskeiðum ofbeldi og að við gerum líka þessar kröfur til einkafyrirtækja í viðskiptum við borgina. Að við bara setjum kröfur, bara allt starfsfólk, að það hafi bara fengið þessi námskeið. Og líka að þróa námsefni kynjafræði, kynferðisofbeldi og annað ofbeldi og innleiða fyrir alla árganga leikskóla og grunnskóla, framhaldsskóla og fræðsluefni fyrir allan almenning. Úrræðin þurfa að vera til staðar, brotamenn fjarlægðir af heimilum, gjafsókn tryggð fyrir brotaþola sem vilja reka einkamál og bara við gerum allt sem við getum til að aðlaga þjónustuveitingu að þörfum þolanda og að viðbrögðin okkar séu í takt við þær þarfir. Að það sé ekki bið, tafir, ekki vita hvar máli sé statt, ekki hægt að fá viðtal, ekki hægt að fá einhvern til að tala við. Í þessu samhengi þá vil ég nefna með lögregluna og það verið að tala meira samstarf við hana og byggja upp traust við íbúa. Lögreglan hefur svo oft verið kölluð til þegar hún ætti alls ekkert að vera kölluð til. Þegar þörf á heilbrigðisstarfsmanni til dæmis, þá hefur lögreglan verið kölluð til. Og skiljanlega hafi ekki allir þetta traust til lögreglunar og mikilvægt að við skoðum líka í hvaða tilefnum það kallað til lögreglu.
það líka fjallað þjónustusamninga sem borgin með og hún reiðir sig á ýmsa aðila og félagasamtök og þá þarf að tryggja að þessir aðilar sem sinna þessari mikilvægri þjónustu séu með nægt fjármagn til þess að veita þá þjónustu. Þannig að samfélagið það þarf að virka í heild til þess að hægt sé að vinna úr ofbeldi og þegar fólk er með ýmis áföll á bakinu að þá er maður ekki alltaf að gera sér grein fyrir því að það þurfi kannski að vinna úr einhverju öðru ofbeldi, þannig að svona hvatningar til þess að tjá sig ofbeldi og að einhver sé til staðar, það er kannski ekki alltaf að ná til manns af því að kannski höndlar fólk ekki að opna á eitt áfallið eða bara svona ýtir því einhvers staðar lengst niður og áttar sig ekki á því að það þurfi að vinna úr því. Þannig að það er þetta heildarsamhengi sem við þurfum líka að hafa í huga þegar við sitjum fram með þessar aðgerðir. Þannig að já, við þurfum að vera til staðar, með úrræði til staðar og þau séu tilbúin. Sem betur fyrir erum við langt á veg komin með vitundurvakninguna í samfélaginu og nú er tími aðgerða þar sem úrræðin þurfa að vera til staðar. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Ýmsar þeirra tengjast beint börnum og fólki og skóla og samfélaginu í borginni og þar liggja auðvitað ekki síst tækifæri til þess að breyta samfélaginu okkar varanlega til hins betra. Tryggja til dæmis að sú mikla hreyfing sem var til í tengslum við MeToo verður raunveruleg bylting sem að ryður burt ófögnuði og ofbeldi í staðinn fyrir samskipti sem byggja á gagnkvæmri virðingu. Það snerta meðal margra annarra þátta. Þessar aðgerðir á atriðum eins og fræðslu og handleiðslu í skóla- og vísindastarfi, leiðbeiningum tilkynninga til barnaverndar, eineltisáætlunum, forvörnum og síðast en ekki síst verkefni og opinskátum og ofbeldi sem er gríðarlega mikilvægt verkfæri til þess að auka umræðu meðal barna og ungmenna ofbeldi. Meðal annars með því að gera starfsfólk betur í stakk búið að tala ofbeldi og bregðast við ef það verður vart við að börn búa við eða eru að stunda ofbeldi. Verkefni líka það að gera börnum kleift að tala ofbeldi. Það hluti af því að rjúfa þagnaðarmúrinn mikla á þöggunina einmitt að ala upp nýjar kynslóðir í þeim veruleika að ofbeldi sé ekki liðið, hvort sem er heima eða í skólanum, gera börn að taka afstöðu gegn ofbeldi og beita sér fyrir og nota friðsamleg samskipti hvar sem því verður við komið. Hreinskiptin umræða ofbeldi og afleiðingar þess sem sniðin að þroska barna á leik- og grunnskólaaldri sannarlega skrefið á að draga börnin frá og rjúfa þögnina sem hefur umlykið ofbeldi í áætlunum. Það er lykilatriði í tengslum við samfélagsumræðunni í dag að við séum með virkar forvarnir meðal barna og ungmenna gegn kynferðislu og kynbundnu ofbeldi og áreitni í skóla- og vísindastarfi og þær þurfa að vera samþættar kennslu- og skólastarfi á öllum skólastigum, þar með talið starfi frístundaheimila og félagsmiðstöðvar. Við erum svo lánsum á skóla- og frístundarsviði að eiga þar öllum málsvara Kolbrúnu Hrund Sigurgeirsdóttur, verkefnastýri jafnréttisskólans, en hún hefur haldið kröftulega á lofti eins og við þekkjum fræðslu og forvörnum gegn kynferðislu og kynbundnu ofbeldi, ekki síst í samhengi við ungt fólk og skólaumhverfi, meðal annars með því að draga fram þau skaðlegu mótandi áhrif sem að klámneysla hefur á mynd barna og ungmenna af samskiptum kynjanna. Við megum ekki láta það degja síga og hefja umræðuna og vinnuna við að kenna börnum friðsamleg samskipti strax á unga aldri. Þess vegna fagna ég sérstaklega
aðgerð sem fjallar fræðslu kynferðislegt og kynbundið ofbeldi og áreitni sem hæfa leikskólabörnum, en þar verið að veita starfsfólki leikskólafræðslu kynferðislegt og kynbundið ofbeldi og áreitni og forvarnir sem hæfa börnum á leikskóla aldri, og markmiðið að starfsfólk leikskólana sé þannig í stakk búið til að samþætta þessa hluti við daglegt starfi í leikskólanum. Sömuleiðis aðgerð númer 36 það að starfrækja teymi í hverjum grunnskóla borgarinnar sem hefur það hlutverk að tryggja kennslu í öllum málföngum kynbundið og kynferðislegt ofbeldi og áreitni sem hæfir þá aldri og þroska nemenda. Aðrir mikilvægir þættir hafa verið ávarpaðir hér í umræðunni. Sabine Leskov, formaður Fjölmenningarráðs, fór vel yfir fræðslu fjölmenningu og fordóma. Ég vil líka aðeins draga fram það sem segir í aðgerð 42 hinsegin félagsmiðstöðvarnar. Það mjög mikilvægt skref sem við stigum í kjörfjárhagsáætlunar fyrir þetta ár. Í desember að tryggja aukið fjármagn til hinsegin félagsmiðstöðvarnar, og við erum búin að taka upp viðræður við ríkið aðkomu ríkisins í samstarfi við okkur hjá borginni að þeirri mikilvægu starfsemi, en aðsókn og eftirspurn eftir starfi hinsegin félagsmiðstöðvarinnar hefur verið mikil og mjög farið vaxandi á undanförnum árum. Nú, rétt í lokin, ég vil bara ítreka miklar þakkir fyrir þessa metnaðarfullu aðgerðaáætlun, þakka ofbeldisvarnanefnd og okkar fulltrúum þar fyrir góða og vandaða vinnu og brýna okkur öll í þessum sal að setja þessi mál í forgang. Við berum öll ábyrgð á því að boða og stuðla að friðsamlegum samskiptum í borgin okkar. Við kallarnir þurfum sannarlega að mæta betur til leiks við umræðu og taka fullan þátt í vinnunni við að breyta rótfastri menningu sem að tíminn á samfélagi fortíðarinnar hefur helgað og úthýsa ofbeldi hvar sem það birtist með öllum tiltækum ráðum. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu eða hvað? Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Ellen Kalman. Við höfum eftir að móðan rjúki af gleraugunum. Þetta er svo dásamlegt. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Hann er óalandi og óferjandi og hann þarf örugglega að fara í ADHD-greiningu, sagði starfsfólk skólans. Barnið fór í greiningu, barnið var ekki með ADHD, heldur bjó barnið við hryllilegt heimilisofbeldi. Hann kom til mín og sagði mér að pappans raskelt hann. Mér fannst það minni áttar ofbeldi þannig ég tilkynnti ekki, sagði leikskólastjóri. Sigga í barnaverndinni, hún átti heima beint á móti. Hún kom reglulega við og bað mömmu og pappa að lækka í sér og draga drykkju því ástandið var orðið svo slæmt. Sigga bað svo ömmu að taka mig því þetta var svo erfitt fyrir mig. En ekki Dúnu litlusystur. Dúna litlusystir, hún var áfram hjá mamma og pappa. Við dreymdum að fara og bjarga Dúnu miðjanótt og bjarga henni frá mamma og pappa. Ég gat aldrei bjarga Dúnu. Þetta eru sannarsögur sem ég orðið vitni af í störfum mínum og þarna brugðust fullorðnir börnum, eða hlustuðu ekki. Það er nefnilega svo gríðarlega mikilvægt að hlusta með augum og eyrum og hjarta, að hlusta á börnin og reyna að skynja hvað það er sem raunverulega er að, og stundum er það ofbeldi. Ég fagna framkominni aðgerðaáætlun ofbeldi. Hún er gríðarlega mikilvæg, hún er bara alveg sérstaklega mikilvæg núna. Af því að við vitum að það hefur orðið gríðarleg fjölgun á heimilisofbeldi, ofbeldi gagnvart börnum og tilkynningum til barnaverndar á þessum COVID-tímum. Ég vitna enn og aftur í barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna og við erum að vinna samkvæmt honum með því að setja fram svona aðgerðaáætlun ofbeldi. Þar stendur meðal annars í 19. grein að við eigum að vernda barn gegn hvers kyns líkamlegu og andlegu ofbeldi, meiðingum, misnotkun, vanrækslu, skeytingarleysi, illri meðferðar notkun, þar á meðal kynferðislegri misnotkun, meðan þær eru umsjá annars eða beggja foreldra, lögráðamanns eða lögráðamanna,
eða nokkurs annars sem hefur þau umsjá sinni. Það er frétt á RÚV sem var hérna í ágúst 2019. Þá hafði Barnaverndarstofu borist ríflega 45% fleiri tilkynningar líkamlegt ofbeldi gegn börnum með árið á undan. Og meira en 65% fleiri tilkynningar kynferðislegt ofbeldi gegn börnum. Heimilisofbeldi hefur verið kallað skuggahlið heimsfaraldursins og það var einnig komið fram í máli aðalframkvæmdastjóra Sameinuðu þjóðanna að hann og fleiri hafa talað um að heimilisofbeldi og ofbeldi gagnvart konum hefur nánast verið faraldur. Á Íslandi hefur tilkynningum heimilisofbeldi einnig fjölgað mjög. Fjölgun hefur verið þjónustu Bjarkarhlíðar, miðstöð fyrir þolendur ofbeldis og þær konur sem kom í Bjarkarhlíð, þær óttast öryggi sitt og líf og jafnvel líf barna sinna. Og það eru margar konur sem koma þangað og þær nefna fyrst að þær eru komnar vegna ofbeldis gagnvart börnum þeirra. Heimilisofbeldi bitnar alltaf á börnum ef börn eru á heimilinu. Ég held að þessi áætlun einmitt komi fram á hárréttum tíma og hvet okkur öll til að lyfta henni upp í umræðunni. Ég þakka Heiðbjörgu Hilmisdóttur, borgarfulltrúa, Diljá Ámundadóttur Sóga og borgarfulltrúa og öllum þeim sem hafa komið að vinnslu þessarar aðgerðaáætlunar. Hún er mjög mikilvæg. Ég hvet okkur öll til að lyfta henni upp í umræðunni, bæði vegna alls þess sem við vorum orðið vitnað, bara í fjölmiðlum að undanförnu og í framhaldi af og í miðri MeToo-byltingu og þeirri skelfilegu staðreynd auknar tilkynningar ofbeldi nú í COVID en heldur en áður. Þá vil ég brýna okkur öll í því að það er borgaraleg skylda okkar allra að tilkynna hverslags grun vanrækslu ofbeldi gegn börnum. Okkur öllum ber að vernda börnin í borginni, skylda okkur, tengd eða ekki. Ég fagna líka því að þessi aðgerðaáætlun hún byggja fjölmörgum stefnum svo sem mannréttindastefnu Reykjavíkurborgar, mannréttindayfirlýsingu Sameinuðu þjóðanna, kvennasáttmála Sameinuðu þjóðanna og fleiri svona mikilvægum stefnum og sáttmálum sem við sem siðasamfélag eigum aðild að eða höfum stofnað til. En mig langar til að ræða fatlaðar konur. Samkvæmt ýmsum rannsóknum þá eru fatlaðar konur sá hópur fólks sem helst af öllum verður fyrir ofbeldi. Enda eru réttindi þeirra og samt réttindi fatlaðra barna sérstaklega nefnd í samningi Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks. Þar segir í 6. grein, með leyfi forseta, fatlaðar konur, aðildarríkin viðurkenna að fatlaðar konur og stúlkur verða fyrir fjölþættri mismunun og skulu gera ráðstafanir til þess að tryggja að þær fái notið til fulls allra mannréttinda og grundvallarfrelsis til jafns við aðra. Tilvitnun lýkur. Ég fagna því að lögð sérstök áhersla á stöðu fatlaðs fólks, að fræðsla verður í boði fyrir starfsfólk sem vinnur með fötluðu fólki og einnig verður boðið upp á rafrænt fræðsluefni. Og svo verður haft reglulegt samráð við réttindagæslumenn fatlaðs fólks. Mig langar til að draga sérstaklega fram 18. aðgerðina þar sem á að vinna upplýsingaefni fyrir fatlað fólk. Það á að prenta upplýsingaefni eða veggspjald sem á að vera þá sýnilegt í íbúðakjörnum og annars staðar þar sem við á. Þetta er mjög mikilvægt og ásamt þeirri stafrænu umbreytingu sem við erum nú að gangi í gegnum hér í borginni, þar sem er verið að endurhanna heimasíðu og þjónustuferla borgarinnar, þar er verið að huga einföldun texta, mál og myndtexta, að það getur auðvitað líka nýst í því að koma þessu fræðsluefni á framfæri. Ég bara fagna enn og aftur þessari ofbeldisvarnaráætlun, tel hana mögulega mikilvægari nú en áður, hvet okkur öll til þess að tala hann upp, lyfta henni í umræðunni, fylgja henni eftir, svo að við getum gert borgina okkar enn betri og komum í veg fyrir ofbeldi. Stöndum saman það að vernda börnin og fólkið okkar í borginni. Þá er borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi fyrst og fremst fá að þakka fyrir þessa mikilvæga aðgerðaáætlun og stefnumótun og sem undirstrikar í sjálfu sér þá forystu sem Reykjavíkurborg, ofbeldisvarnarnefnd og Heiðbjörg Hilmisdóttir formaður hennar hefur haft í málaflokknum. Ekki svo að skilja að þetta sé framtak einstaklinga, heldur hefur styrkurinn í nálgun borgarinnar einmitt verið að vera í mjög nánu samvinnu og samtali við þá grasrót sem hefur verið gennum árum byggst upp í tengslum við baráttu gegn ofbeldi, samstarf og samtal við lögreglu,
og síðustu árin líka rekstraraðila því að við höfum með okkar stefnu vilja tryggja örugga skemmtistaði og öryggi í sinni breiðustu mynd alls staðar í samfélaginu. Verkefni gegn heimilisofbeldi mjög gott dæmi það hvað samstarf við lögreglu, við sjálfboða og grasrótarsamtök, en auðvitað samtök líka eins og Stígamót og aðra getur borið góðan ávöxt og árangurinn auðvitað eftirtektarverður. Og þannig höfum við unnið á fjölmörgum sviðum. Ég held að aðgerðaáætlun tali að mörgu leyti fyrir sig sjálf, en það auðvitað sláandi hversu margar aðgerðir við teljum að þurfi að vera að vinna á sama tíma. En það endurspeglar áherslun á málaflokkinn, metnaðinn í honum, en líka óþol gagnvart ofbeldi í samfélaginu. Og ég vil þakka fyrir þessa góðu umræðu í borgarstjórn. Borgarstjórn hefur staðið saman gegn ofbeldi og staðið með þolendum, með grasrótarsamtökum og með vinnu allra í samfélaginu sem að hafa dregið línu í sandinn og sagt nei, hingað og ekki lengra. Takk. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu. Næst tekur til máls Ragnar Sigurðardóttir. Ég tek fram að mælendaskrá þá lokað með hana núna þegar Ragnar tekur til máls og á eftir henni tekur svo umræðu hefjandi til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, mig langar að fagna þessari áætlun og þakka þeim sem hafa komið að vinna við gerð hennar og líka þakka þeim sem hafa komið að framkvæmd síðustu áætlana. Í þessari áætlun sjáum við, að mínu mati, að vinnan ber árangur og það meðal annars í verkefnum eins og saman gegn ofbeldi sem hófst sem átaksverkefni en núna orðið fast verklag sem unnið í samstarfi lögreglu, heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins og Kvennaathvarfsins. Og í áætlun líka tiltekin verkefni sem að þarf að ráðast í eins og til dæmis húsnæðisúrræði fyrir þolendur sem að eiga ekki í önnur hús að vernda heldur þau hús þar sem að gerandi býr. Og þetta áherslu lögð á viðkvæma hópa sem skiptir gríðarlega miklu máli og skimun eftir ofbeldi, fræðslu fyrir bæði almenning og þau sem eru útsett fyrir ofbeldi og þau sem vinna með þessum hópum sem útsettastir eru fyrir ofbeldi. Og mig langar að taka undir ræðu borgarfulltrúans Diljá Ámundadóttur Zoëga þegar hún talaði að það hafa orðið straumhvörf í þessum málaflokki í samfélaginu. Við sjáum það daglega og það talsverður munur á því hvernig brugðist við til að mynda kynferðislega áreitni og ofbeldi á vinnustöðum og víðar í samfélaginu. Og að mínu mati þá sýnir það að hugrekki þeirra sem hafa stigið fram, fordæmt ofbeldi, greint frá ofbeldi, hvort sem það eru þolendur, aðstandendur þolenda eða aðrir sem vera vitni að ofbeldi. Þetta til marks hugrekki þeirra, þannig að mér langar að nýta tækifæri til að þakka þeim öllum sem að hafa stigið fram, fordæmt ofbeldi og tekið þátt í því að reyna að útrýma því úr samfélaginu. Og ég held að það sé áframhaldandi verkefni okkar allra og ég vonast til þess að við tökum öll þátt í því að stöðva ofbeldi þar sem það á sér stað og þá líka við eins og rætt varum hér áður einelti og áreitni. Og já, eins og ég segi, ég fagna þessari áætlun og segi bara áfram veginn. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúinn Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Það hefur verið ótrúlega gaman og gefandi að hlusta á allar þessar ræður sem þið hafi haldið þessa aðgerðaáætlun. Ég mjög stolt af þessari aðgerðaáætlun. Það hafa mjög margir komið að vinnunni við hana og mér langar bara að fá að segja strax að ég held að það sé einmitt hennar styrkur.
Ég tek líka undir með borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttur. Ég er mjög stolt af Reykjavík fyrir hvað við erum þó örugg og góð borg og stolt af borgarstjórn sem hefur tekið samhljóma afstöðu gegn ofbeldi og er tilbúið til þess að taka stór skref sem við þurfum að taka til þess að sýna það að við líðum ekki ofbeldi neinstaðar í borgin okkar. Ég er líka stolt af mörgum sem hafa staðið hérna á undan mér og þeim sem hafa rutt brautina. Það eru auðvitað fyrst og fremst konur í meira en 100 ár sem hafa rutt brautina fyrir okkur sem að stendum í þessu núna og ég vona að mér fyrirgefist að ég kannski nefni þá eins og borgarfulltrúa Björk Vilhelmsdóttur, borgarfulltrúa Guðrúnu Ögmundsdóttur og Sólíu Tómasdóttur. Allt konur sem að til dæmis mörkuðu þarna og tóku stór spor og fleiri sem að ég ætti auðvitað að fara lengra aftur. En þið viti hvaða konur ég er að tala um. Ég er líka mjög stolt af mannréttindastefnunni okkar, Reykjavíkurborgar sem við settum okkur og tek undir þar með borgarfulltrúa Lífu Magnúsdóttur. Ofbeldi hefur auðvitað gríðarlega margar myndir, andlegt og félagslegt, eineldi, heimilisofbeldi, kynbundið, ofbeldi í nánum samböndum, vanræksla, samfélagslegt ofbeldi, ofbeldi á meðgöngu, kynferðislegt, líkamlegt og við getum ekki ávarpað allar tegundir ofbeldis. Við settum saman ofbeldisvarnarnefndina á sameiginlegum fundi kvenna í borgarstjórn þegar við vorum að fagna því að við höfum fengið að kjósa í 100 ár. Þetta er það sem ógnar okkar heilsu einna helst, þetta er það sem ógnar okkar samfélagsþátttöku einna helst ennþá og tekið þar undir með Diljá Ámundadóttur sem fór einmitt vel yfir það í sinni ræðu borgarfulltrúa hvað þetta er einhvern veginn viðvarandi vandamál sem við getum ekki sætt okkur við að það sé. Og viðhorfin eru sannarlega að breytast og við erum á réttri leið og við höfum tekið stór skref og við þurfum að taka stór skref og mér langar að taka undir bara eins og með Erni Þórðarsinni borgarfulltrúa sem talar um að það sé mikilvægt að karlmenn komi inn í nefndina og karlmenn komi inn í vinnuna og ég tek undir það og líka undir með borgarfulltrúa Sönnu Magdalenu Mörtudóttur sem að tala um mikilvæga fræðslu og við gerum allt til þess að þjónusta þolendur betur. Við erum auðvitað að gera ýmislegt og það sem við áörpum hér sem sérstakar aðgerðir er það að við viljum gera þær sýnilegri og færari fyrir fleiri. Borgarfulltrúi Ellen Kalman kom inn á það að við erum með þess að uppfylla barnasáttmálann og ofbeldi er oft undirliggjandi ástæða vanlíðunar og vanheilsu sem er bara gríðarlega dýrt samfélaginu. Rétt bæði borgarfulltrúi Ragnar Sigurðardóttir og Skúli Helgason komið þá inn á það líka. Við þurfum að tryggja að við séum alltaf að vinna gegn ofbeldi en það eru þó margar aðgerðir sem borgarstjórn er að gera. Til dæmis sem eru ofbeldisforvörð þó við séum ekki að nefna það hér, til dæmis að tryggja að allir fái stuðning þegar þeir þurfa, allir geti tekið þátt í samfélaginu þegar þeir þurfa, að allir upplifi sig þátttakendur í samfélaginu, bæði börn og fullorðnir, að við tökum vel á móti fólki sem flytur til borgarinnar frá öðrum menningarheimum, að við bjóðum öllum góða menntun sem er góð undirstaða í lífið, rétt eins og borgarfulltrúi Skúli Helgason kom inn á. Þannig það er ýmislegt sem við erum að gera í okkar störfum, hvernig við skipuleggjum borgina, hvernig við pössum að hið fýsiska umhverfi styðji við það að hér líðist hvergi ofbeldi. Tek undir með borgarstjóra að ég held að nefndin hafi sannað gildi sitt og kannski einmitt sérstaklega vegna þess að hún er samráðsvettvangur þeirra fjölmörgu aðila sem vinna gegn ofbeldi. Mér finnst fallegt að Reykjavíkurborg skapi þann vettvang. Ofbeldisvarnarnefnd þarf ekki hrós fyrir eitt einasta verkefni. Hrósið er allt hjá þeim sem vinna verkin, hjá félagsáðgjónum sem fara út á miðanætur, inn á heimili fólks, taka á móti einstaklingum, skima, hjá öll lögreglunni, hjá skólastarfsfólkinu sem er að fræða, hjá ykkur öllum sem eru að vinna alla daga að því að styðja fólk sem verður fyrir ofbeldi og koma í veg fyrir ofbeldi. Ykkar er hrósið. Takk. Þá hefur borgarfulltrúin lokið máli sínu og er þá mælendaskrá undir þessum lið tæmd og göngum við til atkvæða þennan lið. Við sem sagt borgarfulltrúa að kveikja á myndavélunum sínum og vera tilbúnir að greiða atkvæði.
Gíslason og Hjálmar Sveinsson. Getið þið kveikt á myndavélunum? Já, fyrirgefðu, ég sé þið, Hjálmar. Nei. Já, Björn Gíslason í Tjarnarbúð. Þar af leiðandi eru allir komnir í mynd. Og þá tillagan boðin upp til atkvæða. Og þau ykkar sem eru Skúli Þór Helgason, getið fengið að sjá myndavélina þína líka? Já, þá gengið til atkvæða tillöguna. Lögð fram ofbeldisvarnar áætlun fyrir Reykjavíkurborgar. Þau ykkar sem eruð henni samþykk, gefið þess merki. Takk fyrir. Tillagan samþykkt einróma og því þarf ekki að telja hverjir kunna kjósa á móti. Þá gengið til næsta liðar. Það tillaga Sjálfstæðisflokksins aðgerðaáætlun í geðheilbrigðismálum. Og fyrst tekur til máls borgarfulltrúinn Valgerður Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það ánægjulegt að fá að vera hérna aftur í sal borgarstjórnar. Það ekki laust að maður sé bara með hálfgerðan sviðskrekka standa hérna fyrir framan einhver eftir allan þennan tíma. En nú stöndum við hins vegar á mjög merkilegum tímamótum. Ekki það einungis gleðilegt að geta staðið hérna með ykkur í dag, heldur það gleðifréttir sem berast að afléttingar og endalok heimsfaraldurs eru fyrirsjáanleg. Því mikilvægt að fara að huga að endirnum sem í sjónmáli. Þar verðum við að huga að geðheilbrigði og það þurfa bæði ríki og sveitarfélög að koma inn með tillögur sem miða að því að hlúa að andlegri heilsu landsmanna. Það þekkt að þegar við upplifum erfið tímabil þá bregðumst við misjafnlega við. Hins vegar það merkilega að eftir að ástandið oft gengið yfir að þá koma oft upp andlegir erfiðleikar hjá mörgum. Alþjóðlega heilbrigðismálastofnunin sendi strax í upphafi COVID-faraldursins frá sér yfirlýsingu þar sem bent var á að áhrif faraldursins á geðheilsu til skemmri og lengri tíma væri áskorun. Samkvæmt tölum landlæknisembættisins meta fleiri geðheilsu sína slæma og lélega en fyrir 2 árum og það áhyggjuefni. Hvernig mun unga fólki okkar koma út úr þessu ástandi? Við verðum að fara að huga því án þess þó að sjúkdómsvæða þeirra líðan. Unglingarnir okkar stóðu ekki vel fyrir komu kórónuveirunar og því miður hefur orðið gríðarleg röskun á þeirra lífi. Það eflaust ekkert auðvelt að vera ung manneskja og alast upp á tímum kórónuveirunar þar sem öll félagsleg samskipti eru allt önnur en við eigum að venjast. Unglingarnir hafa sjálfur verið duglegir að kalla eftir breytingum og aukinni fræðslu geðheilbrigði. Við verðum að búa betur á unga fólkinu okkar með því að grípa til frekari aðgerða í geðheilbrigðismálum þar sem tölur sýna að depurð meðal barna og unglinga mikil. Staða ungmenna sem eru nýbyrjuð framhaldsskóla einnig slæm og þau hafa fallið á milli kerfa í faraldrinum. Kvíði og streita meðal barna og unglinga eru orðið verulegt áhyggjuefni og hefa meðal annars birst í aukinni tíðni sjálfsskaða, depurð og þunglyndi hefur aukist verulega sem og hefur komið fram í auknum fjarvistum og jafnvel brottfalli úr skólum. Hegðunarvandi barna og unglinga hefur aukist til muna og sífellt meira áhyggjuefni. Niðurstöður rannsókna á heilsu og líðan íslenskra barna benda til hærri tíðni geðrænna vandamála íslenskra barna en barna annars staðar í Evrópu og eru algengustu greiningarnar kvíðaröskun og ADHD. Samkvæmt tölum frá embætti landlæknis hefur geðlyfjanotkun vegna tilfinninga og hegðunarerfiðleika aukist mjög mikið á undanförnum árum. Rannsóknir sýna einnig fram á að geðfræðsla mikilvægur þáttur í forvörnum og bætir líðan barna. Þá hefur fræðsla geðsjúkdóma aukinn skilning á þessum vanda hjá börnum, en ekki síður gagnvart öðrum sem eru andlega veikir. Fræðsla hvað geðrænir erfiðleikar eru og hvaða bjargráð eru til í samfélaginu hefur sýnt að fordómar hafa minnkað hjá ungu fólki, kennsla í samskiptum og hvernig að lifa og búa í sjálfum sér mikilvæg til að styrkja sjálfsmynd barna og minnka árekstra og einelti og bæta hegðun.
Það má ekki vera flókið að leita sér aðstoðar. Ef hindranir eins og aðgengi, sjúkdómsgreiningar, fjöldi greininga og biðtími verða hindranir sem mæta einstaklingnum sem sækja sér aðstoð er hætta á enn alvarlegri vanda en ella. Ef hindrunarhlaupið verður þungt í vöfum fáum við fleiri aðila sem eins og tök á lífinu í alvarleg veikindi. Það því mikilvægt að skapa samfellu milli þeirra þjónustu sem Reykjavíkurborg veitir og ríkið og setja þannig fólk í forgrunn. Starfsfólk í grunn- og leikskólanum okkar hefur komið til mín og lýst því yfir að það sé farið að finna verulega fyrir því að álagið sem hefur verið vegna heimsfaraldurs sé farið að bitna á starfinu og starfsfólki. Þar sé byrjað að hafa áhrif á andlega líðan. Einn starfsmaður orðaði það svo vel með leyfi forseta. Hún hefur alltaf verið svo jákvæð og keyrt starfið áfram að jákvæðni og hrifið aðra með sér með þessari óbilandi jákvæðni. En núna þá sé ég hún alveg að bugast andlega undan álagi sem hefur verið okkur og ég óttast að missa hann úr starfi, tilvitnun lýkur. Á vísi.is birtist grein þann 27. desember eftir Grím Atlason og Sigrúnu Sigurðardóttur, þar sem þau fara yfir mikilvægi þess að hlúa betur að geðheilbrigðismálum. Þar segja þau meðal annars með leyfi forseta að á síðustu 22 mánuðum hafa tæplega 100 manns tekið eigin líf og fleiri hundruð látist vegna fjölþættra afleiðingna fíknar. Tilvitnun lýkur. Þessar tölur slá mig illa. Eftir sitja aðstandendur bugaðir á sorg vegna ótímabæra dauðsfalla. Komandi úr litlu sjávarplássi út á landi þá man ég eftir því þegar öryggi sjómanna var stórbætt. Og það hefur heldur betur skilað sér, enda sjóslys sem betur fer ekki jafn algeng og hér áður fyrr. Eins þá erum við alltaf að huga því að bæta öryggi allra í umferðinni. Nú er tími til þess að við gerum allt sem við getum til að huga að geðheilbrigðismálum. Þrátt fyrir að ýmislegt hafi verið gert hér gott í Reykjavík, þá getum við gert betur. Hér sjáum við til að mynda allt og langa biðlista. Mikilvægt er að við beinum athygli okkar að forvörnum og heilsueflingu í ríkara mæli, samhliða því að bæta kerfið sem tekst á við afleiðingar geðraskana. Mikilvægt er að Reykjavíkurborg hafi skýra stefnumótun og sé leiðandi í því að allir íbúar sveitarfélagsins setji geðheilsuna í forgang. Þrengri félagsleg staða vegna COVID hefur gert það brýnna en ella. Með leyfi forseta þá ætla ég að fá að lesa upp tillögu okkar sjálfstæðismanna ásamt greinargerð sem henni fylgir. Lagt er til að Reykjavíkurborg fyrst sveitarfélaga móti sér geðheilbrigðisstefnu varðandi geðrækt, forvarnir og þjónustu í geðheilbrigðismálum. Borgarráð verði falið að stýra vinnunni við gerð stefnunar, áfangaskil stefnunar verða tilbúin 1. maí ásamt tillögum aðgerðir. Og greinargerð fylgir. Ekkert sveitarfélag á landinu hefur mótað sér stefnu þegar kemur að geðheilbrigðismálum. Stjórnsýslustigin 2 skipta með sér þjónustu við íbúa. Umfang þjónustu ríkisins nemur 73% af heildarútgjöldum hins opinbera en umfang sveitarfélaga 27%. Þegar kemur að geðheilbrigðismálum er óljóst hve hlutfallið er en þó má ætla að meginþorri opinbers kostnaðar falli til hjá ríkinu. Engu að síður er það ábyrgð sveitarfélagana að haga sinni samfélagsuppbyggingu og þáttum sem snúa að skipulagi og menntun með þeim hætti að best sé að stuðla að heilbrigði þar með talið geðheilbrigði. Heilbrigðisráðuneytið mótaði geðheilbrigðisstefnu til 4 ára sem Alþingi Íslendinga samþykkti sem þingsályktun í lok apríl 2016. Ekkert sveitafélag hefur í framhaldinu mótað sér stefnu, ekkert sveitafélag hefur í framhaldinu af stefnu ríkisins mótað sér stefnu varðandi geðheilbrigðismál. Það er mikilvægt að unnar séu stefnur varðandi heilbrigðismál hjá öllum sveitafélögum landsins og þar á Reykjavíkurborg að taka á skarið. Mikilvægt er að samfella sé í þeirri þjónustu sem er á milli Reykjavíkurborg og ríkis. Með því að marka þá samfellu er verið að setja fólkið í forgrunn. Reykjavíkurborg hefur verið dugleg að marka sér stefnur í fjölda málaflokka og það er mikilvægt að nú verði það skref stigið að marka stefnu sem er varðar geðheilbrigðismál. Á árinu 2022 mun ríkið móta sér geðheilbrigðisstefnu frá 2022 til 2030. Sjálfstæðisflokkurinn leggur það til að Reykjavíkurborg fyrst sveitafélaga móti sér geðheilbrigðisstefnu og aðgerðaáætlun sem tekur mið af nýrri stefnu ríkisins í málaflokknum. Ef til vill gæti Reykjavíkurborg unnið þá stefnu samhliða og jafnvel tekið þátt í vinnu ríkisins að nýrri geðheilbrigðisstefnu Íslands frá árunum 2022 til 2030. Takk. Borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Diljá Ámundadóttir.
Forseti, ágætu borgarfulltrúar og aðrir áheyrendur. Ég væri að segja ósátt ef ég myndi segja tillaga Sjálfstæðisflokksins sem Valgerður flutti hér rétt í þessu og við erum að ræða núna væri ekki mér að skapi. Geðheilbrigðismál eru mér mikið hjartansmál enda sjáum við afleiðingar þess að þeim sé ekki forgangsröða ofar víðs vegar í kringum okkur. Bæði sé ég það í mínu persónulega umhverfi og svo eru fluttar fréttir af ástandi tengdu geðheilbrigðisvanda oft og reglulega í fjölmiðlum. Við í Reykjavík erum nú þegar að gera marga mikilvæga hluti sem ýta undir geðheilbrigði almennt. Ég ætla hér að ræða aðeins það sem viðkemur börnum. Því allar rannsóknir benda til þess að snemmtæk inngrip í lífi barna sem búa við hvers konar eða skaðlegar aðstæður og til dæmis verða fyrir áföllum eða eru undir viðvarandi álagi. En gert ráð fyrir 60% barna upplifi einhvers konar áfall fyrir 18 ára aldur. Tek sem dæmi, við fengum fyrir 2 árum síðan í ofbeldisvarnanefnd, sem við ræddum nú hér vel áðan, kynntar tölur að 378 börn búa við viðvarandi og svona ítrekað tilkynnt ofbeldi hér í Reykjavík. Ofan á þetta vitum við að heimilisofbeldi hefur aukist 20% á tímum kórónuveirufaraldurs. Eins og fjöldi rannsókna sýnir þá getur aukin fjölda áfalla leitt til ýmissar áhættuhegðunar, sjálfsvígstilrauna, örorku, þunglindis og kvíða og eftir því sem áföllunum fjölgar þá aukast líkurnar á að barn stundi mikla áhættuhegðun seinna. Í skólakerfinu okkar börn sem þurfa því að halda við fléttum mennta- og velferðarkerfinum okkar saman í einstaklingsmiðaðan stuðning. Það gengur nefnilega ekki alltaf að vera að mæla til dæmis námsárangur og horfa í niðurstöður sem taka bara tillit til eins þáttar í lífi barns. Við eigum það til að vera að benda á það sem að eða vandamálið og spyrja hvað eiginlega að barninu en sjaldnar rætt hvað kom fyrir barnið. En það einmitt það sem gera á og hefur verið gert í verkefninu Betri borg fyrir börn, því magnaða verkefni hér í borginni. Það markvisst samstarf skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs í þjónustu við börn og fjölskyldu þeirra og við erum að innleiða þetta núna í öll þjónustuhverfi borgarinnar. Betri borg fyrir börn snýst að grípa inn í þegar þess þarf, færa þjónustuna nær börnunum sjálfur og þeirra fjölskyldum og veita þeim einstaklingsmiðaðri nálgun úr þeirri átt sem þau eru að koma. Hér mikilvægt að auka allt aðgengi barna og starfsfólk að stuðningi og ráðgjöf til að bregðast við og takast á við andlega vanlíðan verði bætt. Svo var í síðustu viku, ég hugsa að flestir hafi nú séð það, var kynnt ný skýrsla brotthvarf úr framhaldsskólum sem bendir til þess að brotthvarf sé birtingarmynd ójafnra tækifæra í íslensku samfélagi. Það fjallað að hægt sé að koma í veg fyrir brotthvarf úr framhaldsskólum strax á leikskóla og grunnskólaaldri, en hér getur einmitt þessi þjónustu aukning, þessi einstaklingsmiðaða þjónusta Betri borgar fyrir börn, spila stórt hlutverk með sínum snemmtæku inngripum og annarri nálgun, þessari mannlegu nálgun. Og svo ég nú líka að taka fram að nýtt úthlutunarlíkan grunnskóla, hún Edda, sem stýrir því hvernig fjármagn úthlutað til einstakra skóla, tekur líka mikið mið af akkurat þessu. Annað atriði sem ég vil nefna í þessu samhengi, svona við erum að tala um geðheilbrigði og andlega líðan í Reykjavík, aftur svona ég dálítið mest að leggja áherslu á börn og þeirra umhverfi. Núna á borgarstjórnarfundi þann 16. nóvember síðastliðinn lögðum við fram almennar aðgerðir menntastefnu Reykjavíkurborgar 2022 til 2024. Og þetta voru aðgerðir sem unnar voru svona þetta var svona endurmat á menntastefnu Reykjavíkurborgar, allir draumar geta ræst. Mér langar til að benda á aðgerð sem snýr að heilbrigði og vellíðan og tilvitnun með leyfi forseta hefst.
Unnið verður að bættu heilbrigði og aukinni vellíðan í skóla og frístundastarfi borgarinnar. Sérstaklega verður unnið að þáttum sem tengjast andlegri líðan með markvissum aðgerðum til að bæta geðheilbrigði, kynheilbrigði, efla þrautseigju og getu barna til að takast á við áföll og áskoranir í daglegu lífi. Aðgengi barna og starfsfólks að stuðningi og ráðgjöf til að bregðast við og takast á við andlega vanlíðan verður bætt. Sérstök áhersla verður lögð á forvarnir með fræðslu og opinni umræðu og þau málefni sem geta haft áhrif á hegðun og líðan barna. Gefið verður aukið svigrúm til fjölbreyttra hreyfingar innan heildstæðs skóla og frístundadags og aukin áhersla lögð á heilbrigðar neysluvenjur, útivist og útinám. Hér tekur þessi aðgerð mið að mörgu sem borgarfulltrúinn Valgerður Sigurðardóttir kom inn á áðan inn í tillögu Sjálfstæðisflokksins. En hér bara vissulega verið að gera ráð fyrir áherslum inn í skóla- og frístundakerfinu. Ég vil bara ítreka það að mér finnst þessi málaflokkur alveg gífurlega mikilvægur og við eigum að geta sagt, talað þessa hluti upphátt, það eru svo yfirgnæfandi meiri hluti fólks í borgin okkar sem að glíma við einhvers konar kvilla og mikið af þeim eru tímabundnir en sumir eru jafnvel bannrænir. Ég fylgdist með jarðarför í Streymi síðastliðinn föstudag. Það var ung kona sem mér tengd sem fjall fyrir eigin hendi síðastliðin jól. Presturinn sem jarðsöng hana bað okkur öllum að tala dánar orsökunar, oft og upphátt. Og ég vil gera það, og ég ætla að gera það hér og nú. Við eigum að tala þennan sjúkdóm sem leggst á heilan og framleiðir hugsanir sem eru svo þungar og erfiðar þær geta orðið banvænar. Eins og Valgerður kom inn á áðan, féllu 47 manneskjur fyrir eigin hendi á Íslandi árið 2020. Þetta eru allt og háar tölur og við eigum öll að geta gert miklu betur. Takk fyrir mig. Borgarfulltrúi Diljá Ámundadóttir hefur lokið máli sínu. Forseti minnir borgarfulltrúa að nota starfsheiti þegar þeir tala til annarra borgarfulltrúa. En næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilreyndur. Við erum hér að leggja til að myndu verði formuleg stefna geðheilbrigðismál og af hverju erum við að því. Það eru margir sem kannski spyrja sér því vegna þess að heilbrigðismálin eiga að vera á höndum ríkisins. En ég ætla að koma að því aðeins seinna, en fyrst það af hverju erum við að tala að gera stefnu geðheilbrigðismál. Og ástæðan er einföld, eins og hefur komið hér fram í fyrri ræðum, að þessi mál eru meira knýjandi en þau hafa verið. Þau voru knýjandi í fortíðinni en oft í þagnargildi, en núna er enn meira ástæða til þess að taka á þessum málum, ekki bara í Íslandi heldur allan heim, ekki bara í COVID heldur alltaf, en það hefur sýnt sig að með aukinni hagsæld og auknum samfélagsmiðlum, auknu áreiti og í raun og veru miklum kröfum til fólks af öllum aldri og kynjum og hvaðan sem það býr, að þá er meiri hætta á því að geðheilbrigði láti undan. Og við sjáum það á tölum, þannig frægt dæmi hvernig Kórea, þar segja Suður-Kórea, fór úr því að vera fátækt og frekar lítið þróað land yfir að vera mjög þróað land og mjög ríkt. En samhliða því sáum við að sjálfsmorðstíðnin jókst. Við sjáum það sama hér á Íslandi. Við vorum frekar fátæk þjóð, erum núna með mikla hagsæld en við erum líka með met í því að vera með lyf vegna þunglindis, vegna alls konar kvilla, gríðarlega mikið af greiningum en lítið af úrræðum. Og lyf eru oft plástur, stundum eru þau lækning en oft plástur og ég held að sé alveg rétt að við þurfum að ræða þessi mál, bæði ástæður og mál tengt sjálfsmorðum en líka varðandi þunglindi og geðheilbrigði almennt. Og geðheilbrigði er ekki bara neikvætt, það er líka jákvætt. Við þurfum að stuðla undir aukið heilbrigði og þetta er líka gott að við erum að tala geðheilbrigði en ekki bara
geðsjúkdóma eða geðræn vandamál, við erum að tala um geðheilbrigði. Og við heyrum það á börnum og unglingum að þetta er eitt af því sem að brennur á unga fólkinu að við tökum á geðheilbrigði. Og þá komum við aftur að spurningur af hverju erum við í þessum sal að tala um geðheilbrigði þegar að heilbrigðismálin heyra undir ríkið. Og svarið er í fyrsta lagi það að geðheilbrigði kemur okkur öllum við, hvort sem við erum fjölskylda, fyrirtæki eða sveitarfélag. Þó svo að ríkið sé með lögbundið hlutverkum fjárframlög til heilbrigðismála, þá höfum við þegar hér samþykkt lýðheilsustefnu sem er í raun og veru fyrirbyggjandi stefna sem að ætti að létta á heilbrigðiskerfinu. Við höfum líka tekið á kynheilbrigði hér í þessum sal og það er algjörlega tímabært og í takt við kröfur fólks að við mótum okkur stefnu um geðheilbrigðismálum. Þannig að það er bæði rétt og skylt að við samþykkjum þessu tillögu og vinnum saman í þessu. Við vorum hérna að fara yfir ofbeldisvarnir og ofbeldismál hérna fyrr á fundinum og það er góður samhljómur þau mál. Og þessi málaflokkur, geðheilbrigðismálin, þau hafa bara stækkað og úrræðin vantar, bæði hjá ríkinu, líka hjá sveitarfélögum og við værum að senda góðu jákvæð skilaboð úr þessum sal, úr því við fáum að vera í þessum sal í dag, að við séum að taka þetta alvarlega og föstum tökum og það er eitthvað sem að okkur ber ekki síst núna þegar við sjáum fram á það að komast út úr COVID og þurfum að glíma við enn meiri geðheilbrigðismál. Annars vonast ég eftir góðri samstöðu. Takk. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu, þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir. Þetta er alltaf eins og hattrætti þegar maður sér ekki smælskuna. Forseti ágæta borgarstjórn. Það er bara mjög viðeigandi að tala um geðheilsu strax á eftir ofbeldi, þar sem að þau mál geta verið nátengd og ég fagna bara þessari tillögu það að Reykjavíkurborg sé fyrsta sveitarfélagi til að móta sér geðheilbrigðisstefnu. Og eins og ávarpað í þessari ágætu tillögu sem að borgarfulltrúin Valgerður Sigurðardóttir bar hérna fram áðan, að þá er einmitt talað þarna um geðrækt, forvarnir og þjónustu geðheilbrigðismálum sem er þá svona heildstætt. Geðheilbrigðismál eru auðvitað lýðheilsumál, við búum öll við geð eins og við erum öll með hjarta. Það er hérna það skilaboðin sem að Geðhjálp er búin að vera að fara með á vegum geðhraðlestrannar sem heimsækir núna alla grunn- og framhaldsskóla og það er sannarlega eitthvað sem er viðeigandi að ræða þessum sal. Nú, lýðheilsa og lífsgæði eru svona lykil áherslur í framtíðarsýn og áherslum borgarinnar á öllum sviðum og með samþykkt lýðheilsustefnunnar sem mitt borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds kom inn á áðan, þá settum við okkur sannarlega það mark að verða heilsuborg og þá erum við ekkert að horfa á einhvern einn þátt heilsu, heldur við erum að horfa á heilsu út frá heildarsamhengi, við erum að tala um andlega, líkamlega og félagslega heilsu. Og mér finnst það metnaðarfullt að Reykjavíkurborg að setja einmitt fram þessa fyrstu lýðheilsustefnu akkurat núna í miðju COVID, þar sem að við þurfum sannarlega að hafa þessi mál ofarlega í huga alltaf, en kannski ekki síst þegar svona faraldur gengur yfir. Og það er auðvitað ljósta núna, þetta umhverfi sem við búum í núna hefur áhrif á geðheilbrigði fólks og það erum við sannarlega að meta og fylgjast með. Og eitt af markmiðum lýðheilsustefnunnar er einmitt að meta áhrif COVID og sjá hvaða áhrif faraldurinn hefur á lýðheilsu og til þess að tryggja öryggi og heilsu borgarbúa og horfa þarna sérstaklega til dæmis á viðkvæma hópa en líka bara til þess að ná fram markmiðum lýðheilsustefnunnar. Og hún er sett þannig fram að á 2 ára fresti að þá fáum við stöðumat, við höfum reyndar fengið stöðumat út frá COVID inn í borgarráð en mér finnst svona velti strax fyrir mér hvernig þessi tillaga fer með þessari lýðheilsustefnu þar sem við hefum sannarlega sett okkur stefnu að verða heilsueflandi borg.
Við leggjum þarna sérstaklega áherslu í fyrsta þætti lýðheilsustefnunnar, þá leggjum við áherslu á geðrækt, við leggjum áherslu á hreyfingu og næringu og svefnvenjur og félagsfærni og kynheilbrigði og bara að fólk hafi tíma til þess að endurheimta sig í deginum og njóta lífsins, tölum vellíðan, ekki bara það sem að koma í veg fyrir vanheilsu, heldur að við séum að stuðla vellíðan og grósku borgarbúa. Og þarna búið að setja svolítið niður hvernig við getum starfað með þá heilbrigðisyfirvöldum, embætti landlæknis og fleiri aðilum að því að efla heilbrigði og þar á meðal geðheilbrigði. Og embætti landlæknis hefur verið núna, ég tók akkurat eftir þessari skýrslu sem að borgarfulltrúi Diljá Ámundadóttir kom inn á varðandi framhaldsskólanemana sem að ég held að sé full ástæða til þess að hafa áhyggjur af og að við gleymum ekki þeim hópi þó hann sé komin í annað menntakerfi heldur en það sem að við berum ábyrgð á og ég veit að embætti landlæknis líka að vinna að ákveðnum mótvægisaðgerðum hvað varðar geðheilbrigði landsmanna. Þannig að ég fagna þessari tillögu og ég held að sé mjög gott að fá tækifæri til þess að ræða bara vítt og breytt geðheilbrigðismál hér í borgarstjórn og ég held sannarlega að það ekkert útilokað að það gæti verið gagnlegt að gera einhverja, taka saman með einhverjum hætti öll þau fjölmörgu verkefni og aðgerðir sem borgin þegar í og sem borgin ákveður að fara í til þess að styrkja samfélagið. Þannig að við búum hér við sem besta geðheilsu. Ég veit að þetta öflugur þáttur í skóla og frístundastarfi borgarinnar, öflugur þáttur í menntastefnu sem við samþykktum hér og velferðarstefnan ávarpar þetta líka og á vettvangi velferðarsviðs auðvitað unnið að fjölda mála að þessari þjónustu sem fólk fær. Að fólk getur auðvitað leitað þangað, upplifið það einhvers konar þörf fyrir þjónustu, þá leitar það gjarnan til þjónustumiðstöðvar velferðarsviðs. Við höfum líka verið að efla betri borg fyrir börn, þjónustuna inn í grunnskólunum og að vettvangi barna og fjölskyldna og reyna að styðja betur við fjölskyldnar í borginni og koma með þjónustuna inn á heimilinn og kannski ekki akkurat tekist fullkomlega núna á COVID-tímum að fara mikið á milli heimila en við notum þá rafrænar lausnir og ég mjög spennt að sjá hvernig okkur tekst til og hvernig þetta getur hjálpað okkur í að vera svona forvarnartæki þannig að fólk virkilega fái tækifæri til þess að taka þátt í samfélaginu, mæti skólan, frístundirnar, allt það sem svo mikilvægt fyrir okkur til þess að rækta geðið okkar. Þannig að mér langar að fá að liggja kannski aðeins betur yfir þessu og skoða líka aðeins betur stöðuna og hvað við erum að gera og mér langar því að leggja til að við vísum þessari góðu tillögu til velferðarráðs. Við samþykjum ekki tillöguna heldur, samþykjum að vísanir til velferðarráðs þar sem við getum farið vel yfir stöðunni í geðheilbrigðismálunum, hvernig þetta allt saman kemur saman og þá kannski ekki síst öll sú þjónusta sem við erum að veita fólki sem veikt á geði. Það mikill niðurskurður núna í heilbrigðiskerfinu og við finnum sterkt fyrir því að það mikið af fólki sem upplifir að geðheilbrigðiskerfið sé ekki að mæta þeirra þörfum og þá standa öll spjót á borginni og við viljum sannarlega geta staðið vel og veitt öllum þjónustu en við þurfum líka þarna að vera í mjög þéttu samstarfi við ríkið og ég met það sem svo að mögulega væri velferðarsvið borgarinnar þar sem að vinna sérfræðingar á þessu sviði sem að vinna mjög náið með Landspítalanum og þessum geðheilbrigðisteymum sem við erum með í heilsugæslunni og bara þeim aðilum sem að starfa mest að geðheilbrigði í borginni gæti þá komið að þessu. Þannig ég vona að tillöguflytjendur og Sjálfstæðisflokkurinn sé tilbúið til þess að treysta okkur fyrir því að halda áfram að vinna að þessari ágætu tillögu og þakka bara aftur fyrir hana og tækifæri til þess að ræða geðheilbrigðismál hér sem ég held að sé virkilega þarft og mikilvægt að við öll höfum í huga núna. Allt sem við gerum núna styðjum við vellíðan og heilbrigði borgarbúa. Borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil nú meina það þessi tillaga svo sannarlega að málið komið að hér fram. Það margt búið að koma fram hérna í þessari umræðu hingað til og
Og þetta náttúrulega ljóst að það mikið búið að ganga á hjá okkur hérna síðast eða frá ársbyrjun 2020 eftir þetta COVID-mál kom upp og ýmsir erfiðleikar einmitt í þessum geðheilbrigðismálum sem hafa komið upp. Nú hérna Valgerður Sigurðardóttir, borgarfulltrúi, fór vel yfir þetta og talaði geðfræðslu í skólum og ég held að það eitt sem að við held ég að sé mjög gott og að þá komi sé raunni kennt í eða þessi fræðsla fari fram í skólakerfinu því að hérna það nauðsynlegt að börn séu meðvituð og unglingar meðvituð að hægt sé að leita sér hjálpar. Nú það náttúrulega eins og ég sagði heimsfaraldurinn hefur dregið dilk á eftir sér og skapað svona depur hjá sumum og ekki síst heldur eldri borgurum eins og ungmennum. En ég vil nú bara minna á það að við vorum hérna með rafíþróttir, samþykktum það Róma fyrir árið 2019 og þar, svo nefni það, þá það nú, þar náður íþróttafélögin með því að stofna þessar deildir sem eru með þessar deildir til krakka sem voru í rauninni einangrun og hefur náð, það hefur komið mjög vel út. Þau hafa fengið svona félagsfærni og allt því um líkt og þess vegna verð ég nú að segja það, ég hef nú gjarnan viljað sjá að þetta er samþykkt hérna, ekki vísað heldur samþykkt og hérna þannig að ég verð nú, já. Þótt að við kannski samþykjum þetta að vísa þessu en þá hefði nú gjarnan viljað sjá að þessi stefna hefði verið samþykkt. Takk. Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokið máli sínu, ekki hafa fleiri óskað eftir að komast á mælendaskrá. Þá gef ég málshefjanda orðið. Gjörðu svo vel, borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir. Forseti, ágæti borgarstjórn, ég þakka fyrir þá góðu umræðu sem hefur orðið hérna stefnu okkar sjálfstæðismanna. Það mikilvægt að við tölum reglulega geðheilbrigði og geðheilbrigðismál, alveg sama hvar við erum og við eigum að vera miklu duglegri við það hérna í þessum sal. Við þökkum fyrir að tillagan okkar sé ekki felld og fái brautargengi innan borgarkerfisins og haldi áfram að vera rædd innan borgarkerfisins. Það kannski það allra mikilvægasta að við snertum sem flesta með tillögum sem þessum. Líkt og ég kom inn á hér í fyrri ræðu minni, þá margt gott gert á vegum Reykjavíkurborgar og þar meðal annars náttúrulega lýðheilsustefnan alveg frábær. En það vantar svona einhverja reglíf yfir allt því að við erum að gera eitthvað á skólafrístundasviði, við erum að gera eitthvað á velferðarsviði og önnur svið borgarinnar eru líka dugleg en okkur vantar að móta þetta í eina stefnu og þess vegna held ég að þessi tillaga smelli svo vel að því að við getum tóstað svona það góða sem við erum að gera út úr öllum hérna sviðunum okkar og setta inn í og móta það eina stefnu og ég veit við getum verið fljótað þessari vinnu. En með leyfi forseta þá segir á vefsíðu landlæknis á ári hverju falla 800.000 manns fyrir eigin hendi í heiminum. Síðastliðinn áratug hefur verið árlegur fjöldi sjálfsvíga hér á landi að meðaltali 39. Þrátt fyrir opinberar áætlanir og markmið stjórnvalda að koma í veg fyrir sjálfsvíg, við verðum að vera minnug þess að árangri verður aldrei náð nema með þátttöku alls samfélagsins. Tilvitnun lýkur. Tillaga okkar sjálfstæðismanna miðar að því að við sem erum hér í þessum sal tökum þátt, stígum stórt skref í þá átt að auka geðheilbrigði borgarbúa. Reykjavíkurborg á að setja geðheilbrigði í forgang, það eitt af mikilvægustu verkefnunum sem þarf að vinna núna og hlúa mun betur að andlegri heilsu okkar allra. Við boðum bókun sem verður lesin upp síðar. Borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir hefur lokið máli sínu, ekki hafa fleiri óska eftir að komast á mælendaskrá. Óska borgarfulltrúar eftir að lesa bókanir núna. Ef svo já, borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Já, fyrst, já. Afsakið, við berum upp tillöguna áður og síðan gefst borgarfulltrúum tækifæri á að lesa bókanir.
Forseti biður þá borgarfulltrúa sem eru í fjarfundi að kveikja á myndavélni. Tjarnabúð er komin. Skúli, já, hann er komin. Þá ber forseti upp tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Afsakið þetta. Þá ber forseti upp tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins um mótun geðheilbrigðisstefnu Reykjavíkurborgar, en það hefur komið fram málsmeðferðartillaga að tillögunni verði vísað til velferðarráðs og er hún borin undir atkvæði. Þeir sem eru í salnum gefið merki sem samþykkja tillöguna. Og þeir sem eru í fjarfundi málsmeðferðartillagan er samþykkt og þá telst þessum lið lokið, en áður með göngu til næsta liðar á dagskránni þá mun borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lesa upp bókun. Gjörðu svo vel. Undir mikilvægi þess að móta geðheilbrigðisstefnu varðandi geðrækt, forvarnir og þjónustu í geðheilbrigðismálum, ekki síst nú á þessum viðsjárverðum tímum. Kannski þarf fyrst að gera ítarlega úttekt á geðheilbrigðismálum áður en hægt er að setjast niður og móta stefnu. Hvar kreppir skóinn mest í þessum málum? Skoða þar hvað þarf að gera betur eða gera öðruvísi. Mestar áhyggjur eru af þeim sem eru veikir fyrir, andlega og líkamlega, og þá sem hafa tapað lífsviðurværi sínu í því ástandi sem hér hefur ríkt síðustu 2 ár. Rannsóknir sýna að líðan grunnskólabarna hefur farið versnandi eftir því sem liðið hefur á faraldurinn. Fleiri eru einmana og áhyggjufull. Biðlisti eftir fagþjónustu er í sögulegu hámarki. Biðin er vís til að auka mannlíðan og viðhalda henni. Fulltrúi Flokks fólksins hefur einnig sérstaklega áhyggjur af börnum sem þarfnast sértækrar þjónustu vegna fötlunar eða röskunar einhverju tagi, einnig börnum innflytjenda sem mörg eru einangruð og síðan þeim börnum sem voru í vanlíðan fyrir faraldurinn hafa ekki fengið lausn sinna mála. Annar viðkvæmur hópur eru eldri borgarar. Já, þá hefur borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir lesið bókanir, eða fleiri bókanir? Já. Að afgreiða liðin á þess að allir borgarfulltrúar væru í salnum? Jú, var ekki. Ég var á salerninu og ég kannast ekki við að hafa kosið um lið. Já, þá nú voru forseti skipti og þessi forseti skal leyfa endurtekninga á að endurtaka atkvæðagreiðslu. Takk fyrir ábendingu. Já, það var beðið að endurtaka atkvæðagreiðslu. Það voru víst ekki allir borgarfulltrúar í salnum. Þá biður forseti að gefa merki þessum borgarfulltrúum sem samþykkja að vísa tillöguna til velferðarráðs. Og það er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Eru fleiri bókanir sem eru tilbúnar? Já, þá kemur það seinna. Mjög gott. Þá er gengið til næsta máls á dagskránni sem er tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins opnun almenningsgarðs í úthverfi Reykjavíkur og það er Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi sem flytur tillöguna.
Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar í þessari tillögu minni að þessu sinni hér í dag að líta aðeins til úthverfanna í borginni og tillagan fjallar það að opna almenningsgarð í úthverfi Reykjavíkurborgar. Fulltrúi flokksins leggur til að opna í úthverfi Reykjavíkur grænt svæði almenningsgarð með afþreyingu, svo sem kaffihúsi, þar sem frætt verður umhverfisgildi ræktunar og að minnka sóun. Núverandi meiri hluta er tíðrænt græna borg sem af hinu góða, ekki veitir af. Fulltrúi Flokks fólksins vill efla og styrkja Reykjavík sem græna borg og þá ekki aðeins með grænum þökum og þéttingarsvæðum. Lagt til að í almenningsgarðinu verði tré og runnar merkt og þar skrifar upplýsingar gildi plantnanna, hvaða áhrif þær hafa á umhverfið. Í kaffistofu, græn kaffistofa, yrðu upplýsingaspjöld og leiðbeiningar sem unnar yrðu af fagfólki meðal annars gildi náttúrunnar í umhverfismálum og hvernig minnka mætti sóun. Taka mætti hér undir svæði í Elliðaárdal, jafnvel við Landbúnaðarháskóla Íslands á Keldnaholti og þar sem væri líklega hægt að fá leiðsögn slíkt svæði, allt út frá umhverfissjónarmiðum, skógi og fallegu umhverfi. Hafa mætti samstarf við skógræktarfélag Reykjavíkur eða jafnvel íþróttafélög auk samráðs við íbúana á hverjum stað. Þetta framtak myndi opna skemmtilegt útivistarsvæði í nærumhverfi ytri byggðar og minnka þannig þörf á því að sækja afþreyingu annað með tilheyrandi kolefnisspori. Eitt stærsta verkefni okkar í dag tengist umhverfismálum. Líklega eru fá mál eins aðkallandi. Reykjavíkurborg þarf að sjálfsögðu að vera í fararbroddi í slíku. Reykjavíkurborg þarf að mati Flokks fólksins einnig að sinna þjónustu við íbúa í úthverfum. Flestir viðburðir sem borgin stendur fyrir eru nefnilega í miðborginni. Fá opin svæði eru eftir í miðborginni. Því í þessari tillögu gert ráð fyrir því að koma fyrir grænum garði í úthverfi Reykjavíkur. Tillagan gengur einnig út á að upplýsa þá sem koma á staðinum gildi umhverfisverndar, hvort sem það að rækta landið eða til að koma í veg fyrir sóun. Svæði sem þetta hefur því bæði fræðslu og skemmtana gildi. Kaffistofa gæti verið á staðinum og miðað við að þar verði þess gætt að hugsa til umhverfisins og leiðbeiningar verði hvernig best sé að slíku staðið. Kaffistofan ætti að nota sem mest innlenda framleiðslu og sumrin básar til dæmis helgar þar sem meðal annars heimaframleiðsla yrði seld. Slíkt hefur jákvæðan umhverfisávinning. Mörg dæmi ágætlega vel heppnuð svipuð verkefni allt land. Sjá til dæmis beint frá bíli, framlag Reykjavíkurborgar væri því að úthlita lóð, útbúa leiðbeiningar hvaða reglur gilda reksturinn og setja upp sölubása og aðstöðu. Rekstur kaffistofu yrði boðin út og þar miðað við að hún þyrfti að gangast undir skilyrði eins og hér var farið yfir og selja innlenda framleiðslu heimaframleiðsluna. Einnig mætti þarna að sjálfsögðu selja rótarskotu björgunarsveitanna sem dæmi. Hér eru nú einungis settar fram grófar hugmyndir í þessa átt og ekki reikna með að verkefni þurfa að kosta mikið. Í dag verið að styðja við ýmsa kynningarstarfsemi í umhverfismálum og það mat borgarfulltrúa Flokks fólksins að tillaga eins og þessi muni nýta slíkt fjármagn mjög vel í þessa grænu umhverfisvænu framkvæmd. Þetta mun einnig styrkja og styðja við úthverfi Reykjavíkurborgar, íbúum þar til yndisauka, auk þess að tengja saman íbúa og þá sem framleiða í smáum stíl. Vonandi geta allar borgarfullar að sameinast allar hugmyndina og að það mætti þá fleyta þessu eitthvert áfram til frekari skoðunar. Það auðvitað bara, það býður upp á svo ótal margt og sérstaklega langar mig til þess að við horfum meira til úthverfanna með svo margt. Fókusin búin að vera mikið á miðbænum, þéttingarsvæðin og við þekkjum auðvitað dæmi svona og þetta mætti gera víðar og þannig myndi vera bara einfaldlega meira fyrir fólkið í úthverfunum að huga að í sínu eigin nærumhverfi og það muni þetta verða alltaf úthverfi í Reykjavík og þau eftir að verða fleiri og það verið að leggja lokahönd á sum en
þetta bara svona hugmynd sem að við gætum haft alltaf meðferðis þegar að við hugsum út fyrir miðsvæðið. Takk. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Ágæti forseti og borgarstjórn. Fyrst og öllu vil ég nefna það að við ætlum að vísa þessari tillögun til umhverfis- og heilbrigðisráðs þar sem að við ætlum að skoða hana, enda er þetta daldið á því borði. Persónulega þá fór ég vel yfir þetta í gær. Það er líka hægt að sjá í borgarvefsjá yfirlit yfir öll þau grænu svæði, leiksvæði og fleira sem að Reykjavíkurborg hefur sannlega yfir að ráða og íbúar þá aðgengi að. Af því að við erum ofboðslega rík af dýrmætum gróðursælum svæðum, bæði manngerðum og líka náttúrulegum. Til dæmis þá eigum við lifandi safn undir berum himni í hjarta Laugardalsins, þar sem fjölbreytt fræðsla fyrir almenning og skólahópa fer fram og þar er auðvitað líka kaffihús, mjög notalegt að sitja þar á sólríkum sumadögum, algjör pottur og sérstæða til dæmis grasagarðsins í Reykjavík er mikil og þar eru til dæmis varðveittir 5.000 safngripir af 3.000 tegundum og þau taka á móti almenningi og skólanemendum. Mikilvæg og góð fræðsla. Og grasagarðurinn er auðvitað ekki bara garður eða eitthvað slíkt, þetta er safn sem er líka mjög skemmtilegt. Og stefna borgarinnar og þessa meirihluta hefur verið á þessa leið að vernda og að passa upp á vöxt grænna svæða og þetta hefur verið afar skýrt í allri okkar stefnumörkun. Núna til dæmis nýverið þá samþykktu við aðalskipulag til 2040 þar sem eru gerðar einmitt aukna kröfur til íbúðabyggingar, sólrík útisvæði og aðgengi að grænum svæðum og höfum undirstrikað þetta enn frekar með þeirra samþykkt. Og allt það eiginlega sem að við mörkum, eða sú stefna sem að við mörkum hér í þessum sal sem að snertir á umhverfis skipulags eða lýðheilsumálum, þá erum við einmitt að tala mikilvægi þess gróðursæla umhverfi sem við þurfum að varðveita og búa við. Þannig að við höfum fléttað þetta inn í daldið alla stefnumörkun. Aðgengi að náttúrunni, bæði ósnortin en líka manngæði, að því við sækjum í félagsskap, við sækjum í að vera í kringu fólk, en við sækjum líka í einvöruna og það er líka mikilvægt að passa upp á hana. Að sækja afþreyingu eins og ég var að minnast á, það er afar mikilvægt, en það er líka mikilvægt að þekkja borgina sína. Og að því að Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi var að tala það að minnka kolefnisspor sitt, að þá er það að ganga eða ganga fyrir eigin orku, þá minnkar strax kolefnisspor þitt. Hjóla, fara gangandi, taka almenningssamgöngur, þá ertu strax búin að minnka kolefnisspor þitt og það er afar mikilvægt að kanna nýja lendur og lendi í ævintýrum og fara og kynnast nýjum hverfum. Að sækja ekki bara innmúra sig inn í sínu sjálfbæra hverfi, heldur að fara að sækja eitthvað í önnu hverfi, í fólk í mismunandi borgarhlutum. Það er líka mikilvægt að huga að uppbyggingu sjálfbæra hverfa og að grænt svæði í göngufæri sé í þínu hverfi, en það á ekki að takmarka okkur við það að búa bara til eins hverfi allstaðar, alls ekki. Og svo hefur hið ósnortna líka gildi í sjálfu sér. Í nýju meginmarkmiðum aðalskipulagsins þá segir meðal annars með leyfi forseta að lýðheilsa borgarbúa vera ávallt höfð að leiðarljósi við skipulagningu og hönnun borgarhverfisins, skipulag hverfa örvi almennt hreyfingu, samveru, mannlíf og vistunarferðavinnur. Að íbúar allra hverfa borgarna hafa gott aðgengi á grænum svæðum og fjölbreyttum almenningsrýmum, lagði verið sérstakur metnaður í eflingu almenningsrýma innan eldri hverfa sem og nýrra. Við hönnun stærri og minni torga, göngu, gatna, smærri andrýma og gróðursvæða, stærri útivistarsvæða, leik- og íþróttasvæða og almennt dvalarsvæða fyrir alla aldurs- og félagshópa. Tilvitnun lýkur. Og þetta erum við að gera. Og það er allt í lagi að fá þessa tillögu inn á umhverfis- og skipulagssvið þar sem að við skoðum hana og berum hana sama við það sem við erum að gera. En Reykjavíkurborg er líka með mjög umfangsmiklar upplýsingar allt það sem að við getum leitað í hér af svæðum. Og til að mynda þá höfum við samþykkt grænaplanið og þar ætlum við að verja
nokkrum milljörðum í meðal annars leikvöll og torg og opinsvæði. Við ætlum að huga að grænatreflinum sem auðvitað viðamikið svæði sem myndar svona samfellda umgjörði kringu borgina og skilgreina mörk þéttbýlis og útmörkur. Og það meðal annars í samvinnu við skógræktina. Og svo þannig að við erum í strangt tekið dálítið búin að leggja þetta fyrir okkur, hvernig uppbygging Reykjavíkurborgar sem umhverfisborgar, sjálfbærar borgar og borgar þar sem þú getur notið náttúrunni líka hið manngerða Mér langar að nefna til dæmis grænsvæði utan þéttbýlis, þar sem að ég vil nefnilega ekki tala eitthvað úthverfin og miðborgina. Ég vil bara tala Reykjavíkurborg og skoða það í samhengi hlutana. En við erum auðvitað með eyjarnar og við erum með Heiðmörk og Austurheiðarnar og Esjuhlíðarnar og allt þetta grænsvæði utan þéttbýlis. Og svo erum við með fjölmörg grænsvæði innan þéttbýlis sem í göngufæri eða ekki langt að sækja. Og svo líka bara allt í lagi að þessi langt að sækja í útivist. Og hverfisgarðarnir sem við eigum eru líka mjög mikilvægir og við erum með auka fókus á það í uppbyggingu Reykjavíkurborgar sem þetta sístækkandi. Þannig að við erum með í hverju einasta hverfi í Reykjavík hverfisgarðar í Breiðholtinu, miðsvæði Efra Breiðholtsins, Seltjörni, Grafarholtinu, Úlfarsdalnum, það Reynisvatn. Það var til dæmis græna svæði stækkað í nýja aðalskipulaginu sem við vorum að samþykkja, einmitt til þess að við feldum út íbúabyggð og stækkuðum græna svæðið. Til að mynda í Hlíðunum þá Höfði, Litli, Öskjuhlíð, Vatnsholt, svo ég tali nú ekki alls konar leynigarða sem eru í hverfum. Þið þekkið þá. Við sem búum í einhverjum hverfum, við þekkjum leynigarðana, skal ég segja ykkur. Þannig að í Laugardalnum eru fjölmargir garðar í miðborginu þetta líka og Vesturbænum og svo ég tala nú ekki strandsvæðin sem við höfum. Það líka mikilvægt að skoða leiksvæðin. Ég held að ekkert sveitarfélagi búi yfir jafnmörgum leiksvæðum og einmitt Reykjavíkurborg, bæði litlum og stórum. Og svo vil ég líka halda því til haga að allir leikskólar Reykjavíkurborgar eru auðvitað almenningsleiksvæði. Þannig að íþróttasvæði, golfvellir, hesthúsasvæði, gróðrarstöðvar og garðlönd og auðvitað friðlýstu svæðin, allt eru þetta grænsvæði í Reykjavík, borgargarðarnir og fleira. Þannig að við skulum bara skoða þetta, hvort að þetta sé raunverulega það sem að Reykjavíkum vantar og við gerum það á borði umhverfis- og skipulagssviðs. Þannig að ég legg til að tillögunni sé vísað inn á umhverfis- og skipulagssvið. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Hafa 3 borgarfulltrúar óskað eftir að veita ansvar og þá styttist ansvarstíma í 1 mínútu. Fyrst það Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil þakka fyrir þetta. Ég ætla nú bara að segja aðeins eitt, en með þessari tillögu var ég alls ekki að segja neitt það að fullyrða að það hefði aldrei neitt svipað verið gert neins þar í borginni. Það var alls ekki hugsunin á baku þetta, heldur bara til hann bara eins og hún og ekkert meira það að segja. Takk. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar og næst veitir ansvar Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég hjó eftir því í máli borgarfulltrúans Lífar Magnúsdóttur að hún sagði að það var allt í lagi, að það væri langt í útivistarsvæði. Hefur þá meirihlutin fallið frá stefnu sinni 15 mínútna hverfi? Það má ekki skilja það öðruvísi en svo. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar og svara það ansvari Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn, nei alls ekki. 15 mínútna hverfin snúa því að þú sért með eitthvað gróðurselt í göngufæri, þjónustu, verslun og kannski grunnstóði samfélagsins að þú getur strangt í tekið sinnt öllum þínum þörfum í 15 mínútna hverfum. En við hér erum við að tala útivist og sækja kannski afþrengu í önnu hverfi, þá eðlilega þá kannski dugu ekki 15 mínútur til.
en það er eðlilegt að fólk sé á faraldsfæti og sé að sækja ævintýri annað en bara í sínu hverfi. Þannig að nei, það er algjör misskilningu hjá borgarfulltrúanum Mörtu Guðjónsdóttur að telja það að máli mínu að við séum að falla frá 15 mínútna hverfum. Fráleitt. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvar, veitir þá ansvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir sagði það sjálf í sínu máli í svari við andsvari mínu að þau var ekki að falla frá 15 mínútna hverfum en staðfesti það að útivist væri ein af grunnþörfum fólks og ég held að skilgreiningi fyrir 15 mínútna hverfi væri einmitt það að fólk gæti sinnt sínum grunnþörfum. Þannig að þessi málflutningur heldur ekki vatni frekar en annað. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni, svara þá ansvar öðru sinni Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti, já, það er þá kannski ráð fyrir okkur eða Mörtu Guðjónsdóttir borgarfulltrúa að huga því að flytja Bláfjöll þar sem flugvöllurinn er þegar hann fer, svo hún geti sinnt sinni skíðamennsku þar af alúð. Við að svara ansvar öðru sinni og veitir það ansvar Vigdís Hauksdóttir. Virðulegur forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, við erum hér að ræða málefni olíufélögin eftir og hinn skrýta samning borgarstjóra við þau. Ég vil benda formanni umhverfis- og heilbrigðisráðs á þá staðreynd að í fyrsta fasa olíufélaga dílsins liggja 6,5 hektari sem væri alveg yndislegt að fá sem græn svæði en ekki fjárfestinga og fasteigna umbreytingu fyrir fjárstarka aðila hér í borg. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar forseti bendis á að halda sig við efni innihald í ræðunni sem var haldið. Já, takk. Þá er ansvörum lokið og næst á mælendaskrá er Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, hér kom fram í máli borgarfulltrúans Lífar Magnúsdóttur áðan að stefna meirihlutan sé að vernda græn svæði og aðgengi að náttúrunni sé gott. Ef við lítum aðeins á stefnuna, hvernig þeir framfylgja sinni stefnu, þá ber fyrst að líta til þess hvernig þeir hafa verið að ganga hér sífellt meira á græn svæði í borginni. Hér má varla sjást grænn blettur öðru sen að það sé troðið niður á þá byggingum. Og svo þétt að fólk hefur nánast ekkert andrými og lýðheilsu borgarbúa er ógnað. Ef við tökum dæmi þessi grænu svæði, þá er fyrirhugað að ganga hér á almenningsgarða sem á borgarfulltrúanum var tíðrætt hér áðan, eins og Laugardalinn. Það á að þrengja að honum, það á að þrengja að þeim útivistarmöguleikum fyrir borgarbúa sem þar eru, það á að þrengja að íþróttarhefingunni og koma í veg fyrir vaxtarmöguleika íþróttarhefingarinnar til framtíðar. Sömuleiðis hefur þessi sami meirihluti verið að ráðast á Elliðaárdalinn og það voru 12.000 Reykvíkingar, hvorki meira né minna, en 12.000 Reykvíkingar sem vildu fá að kjósa það skipulag sem að borgarstjórnarmeirihlutin stóð fyrir þar. Það heitir ekki að vernda græn svæði. Eða það er allavega ekki í minni orðabók dæmi verndun grænna svæða. Þessu meirihluta er ekkert heilagt. Nú er fyrirhugað að ganga á fjörur. Ósnortar fjörur í borgarlandinu, eins og í Skerjafirði. Og Landvernd hefur mótmælt harðlega. Íbúar í Skerjafirði hafa mótmælt harðlega, íbúar í Reykjavík hafa mótmælt harðlega.
vegna þess að þetta svæði allra borgarbúa til að njóta útivistar. Og þarna verið að stofna fuglalífi og lífríki í hættu. En þetta finnst meirihlutanum allt í lagi. Hann ætlar að eyða nokkrum milljörðum í svokölluðu almenningsrými. En hvernig verður þau almenningsrými? Með einstaka trjám og einstaka blómapottum. Síðan eru skipulagðar hér byggðir til þess að geta sagt að þessi svo stórt hlutfall græns svæðis á tilteknum uppbyggingarreitum að það er sett þök á þökin gras og þar á fólk að stunda útivist, eða hvað? Það verður þá minnst okkur bara fyrir þá íbúa sem að búa í þeim húsum, ekki fyrir almenning. Hér verið að vega að grænum svæðum alla borg og svo langt gengið að nú farið að ganga á fjörurnar og það ósnortnar fjörur. Þetta ekki grænn meirihluti, þetta steingrár meirihluti. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá þá Jórunn Pála Jónasdóttir borgarfulltrúi. Já, takk fyrir. Heyrist ekki alveg í mér? Já, það heyrist vel. Ok, Pítur. Forseti og borgarstjórn, ég fagna umræðu grænu svæðin okkar í Reykjavík. Þau eru þó nokkur, eins og hefur verið farið í umræðu og dýrmætt. Og eina ástæðan sem ég bara virkilega elska að búa í Reykjavík, það þessi grænu svæði. Við í Sjálfstæðisflokknum höfum einmitt talað fyrir vernd þeirra og bættu aðgengi og bættri umhirðu og kannski af því að ég svo mikil aðdáandi þar, það væri kannski kröfuhörð en ég ætla að leyfa mér að vera það og nefna nokkur atriði sem ég held að megi betur fara eins og til dæmis bara merkingstíga og aðgengi að vatnsbrunum og síðast en ekki síst upplýsingar á heimasíðu. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir kom aðeins inn á þetta áðan og það vissulega hægt að sjá upplýsingar en ég held að megi gera betur og gera þetta svona aðgengilegra og langar að nefna bara til hliðsjónar, þreytist ekki að nefna Kjarnaskóg og Akureyri. Ég veit ekki hvers vegna það sem að þeim hefur tekist að gera þetta svona gríðarlega vel, hvort það vanti bara meiri fókus í Reykjavík eða hvort við séum bara svona ofrík á mörgum svæðum. Þá hefur bara Kjarnaskógur verið mjög framalega hvað varðar þessi svæði á Íslandi og þar bæði flott yfirlitssíða það sem að finna á svæðinu, göngustíga og leiktæki á svæðinu, grillaðstöðu og fleira og svæðið sjálft vel merkt og það búið að gera ráð fyrir alls kyns gestum og þeir komi á hjólandi eða gangandi eða hlaupandi eða gönguskíðandi og þetta tel ég að við ættum að horfa til og það sé sóknarfæri í þessum málum. Og að þessu sögðu þá, með leyfi forseta, þá myndi ég vilja fá að lesa bókun. Já, gjör svo vel. Þetta þá bókun fulltrúa Sjálfstæðisflokksins undir þessum fundalið. Vernd svæða, útivistarsvæði Reykjavík, sem og bætt aðgengi að þeim hefur verið á meðal áherslumála borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Svæðin gegna mikilvægu hlutverki í borgarumhverfinu og auka lífsgæði íbúanna. Grænar perlur í úthverfum Reykjavíkur, svo sem Elliðaárdalurinn og útivistarsvæði í Heiðmörk, mega muna sinn fífilfegurri og hlúa þar betur að merkingu stíga, umhirðu gróðurs og viðhaldi af mannvirkjum, svo sem leiktækjum. Þá má gera betur hvað varðar upplýsinga aðgengi á netinu svæðin, en best væri að geta séð á einni yfirlitssíðu kort og yfirlit yfir þjónustu og afþreyingu á hverju svæði. Fulltrúarnir telja því að setja þurfi í forgang uppbyggingu grunninnviða þessara svæða, svo sem aðgengi að salerni og vatnsbrunum, tengingu við almenningssamgöngur og bílastæði. Hafa mætti til hliðsjónar afar vel heppnað útivistarsvæði í Kjarnaskógi og Akureyri. Þar til dæmis að finna gott net, merktra stíga, mannvirkja og leikvirkja sem falla vel að umhverfinu, gönguskíðabrautir, æslabelg, hjólastólarólu, yfirbyggða grillaðstöðu, salernisaðstöðu og strandblakvelli.
Stígakerfið mætir fjölbreyttum þörfum gesta og flokkað í upplýstar trimbrautir, göngustíga, gönguslóða, hjólabrautir og reiðleiðir. Annars hef ég lokið máli mínu. Takk fyrir. Þá hefur Jórunn Pála Jónasdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá þá Björn Gíslason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það nú alltaf gott gaman að ræða grænu svæðin og maður kemst náttúrulega ekki hjá því eins og með Laugardalinn þar sem maður á að ganga á þann hluta með húsbyggingum og fleiru. En mér langar aðeins að koma að Elliðaárdalnum og jafnvel Heiðmörk. Þetta eru vinsælir útivistarstaðir. Elliðaárdalurinn fyrir nokkrum árum var gerð könnun og það sem kom fram að það eru 46% íbúa Reykjavíkur sem að fara og ganga í Elliðaárdal einu sinni oftar á ári. Og það má segja þarna eru til dæmis í Elliðaárdalnum, það eru margir áningastaðir og það er búið að setja upp bekki og fleira sem bara mjög gott, en það er kannski helst að það eru vantað þar salernisaðstöðu. Reyndar hefur salernisaðstöða, fólk hefur nýtt sér að fara í sundlaugina í Árbæ og fengið að fara þar inn á salerni. En það er kannski helst þetta, hann er nokkuð langur dalurinn, ef gengið hringurinn þarna í dalnum þá er það 10 kilometrar sem er góður spotti og gott að ganga hann. En og það er sama með Heiðmörk, það þarf náttúrulega að halda þar við stígum og fleira sem kannski. En það sem er náttúrulega kannski eitt vandamál með Elliðaárdalinn núna, það er tæming þessa lóns, svokallega Árbæjarlóns sem gerðist nú fyrir ári síðan, sem að mikil óánægja með og þar var einn aðal áningastaðurinn í dalnum. Það var við lónin, mikið fuglalíf sem nú er horfið, eða hrunið, skulum segja. Og þetta er nokkuð sem að allir íbúar þarna upp frá, þeir eru mjög ósáttir með þetta og þetta er svo sem verið áður rætt í borgarstjórn. En það er alltaf ekki komið fram í borgarstjórn áður og eins og hefur komið fram í fjölmiðlum að það er búið að kæra þennan gjörning til skipulagsfulltrúa borgarinnar og þannig að við vonum að það verði nú tekið fyrir og skoðað. En við þurfum að vanda okkur virkilega við þessi grænu svæði. Þetta Elliðaárdalurinn hefur ávallt verið talað sem lungu Reykjavíkur og það er dálítið mikið til í því. Hann er grænn og fagur og við þurfum að fara vel að þessu og hugsa þessi svæði okkar. Takk. Þá hefur Björn Gíslason borgarfulltrúi lokið máli sínu og næsta mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti borgarbúar, mér finnst það bara skemmtileg tillaga, mikilvægt að huga vel að staðsetningu og það er minnst á kaffihús. Vildi svona leggja til að þetta yrði eitthvað svona ódýrt þar sem að fólk gæti fengið sér að borða og jafnvel skoða svona eitthvað eins og eitthvað svona matsali eða eitthvað svona og við sjáum fyrirmyndir eins og IKEA, það er eitthvað sem hentar fólki oft fyrirmyndir þar. Þannig að þetta sé svona ódýrt og aðgengilegt og passa vel staðsetninguna og við séum ekki að taka undir eitthvað sem að fólk vill alls ekki að sé vera að koma fyrir einhverju svona. En annars bara endilega skoða þetta. Hafa ekki fleiri hvort, já, þá er það Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, sem tekur til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, mér heyrist nú bara máli Sjálfstæðisflokksins og Flokks fólksins að hann er bara þrátt fyrir allt nokkuð lundur bíódómi sem átti að rísa hann í útjaðri Elliðaárdalsins. Svona af máliðra hér. En allt í lagi, að öllu gamni slepptu þá vildi ég halda til haga hérna og leiðrétta nokkur atriði og svo vil ég einnig leiðrétta málsmeðferðina sem ég bar upp vegna þess að við vísum þessu til umhverfis- og heilbrigðisráðs
þar sem við skoðum málið, svo það sé fært til bókar hér. Engin þeirra þéttingareita sem hefur komið til uppbyggingar undanfærin ár og ég myndi þó gjarnan vilja að Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi myndi benda okkur á það hvernig við göngum beinlínis á græn svæði í Reykjavíkurborg. Engin þeirra þéttingareitar gengur nefnilega á græn svæði eða almenningssvæði. Það er einungis verið að byggja á aflöðum iðnaðar- og atvinnusvæðum og lítið notuð bílastæðum. Og það er hægt að nefna ýmislegt í því samhengi eins og bara uppbygging út á Keilugranda þar sem var stór skemma. Þetta er bara svona nærtækt hérna. Svo er miðbakkinn í Tryggvagötu þar sem er alveg frábært útivistarsvæði núna, lítt notuð bílastæði. Svo er Pósthússtrætið, þessi gamla steinbryggjan hefur verið grafin upp. Og Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi auðvitað með tillögu þess efnis og því bara fagna við höfum sameinst það. Og ýmislegt annað. Til dæmis stýrimannareitnum, skólareitnum, þá varðveittum við Saltfiskmóan. Og við erum auðvitað að hlusta á líka raddir íbúa. Þannig að grænsvæði í Reykjavík, þau eru mörg og þau eru mjög fjölbreytt eins og mér tókst að fara yfir hér á Hundavaði og þið getið glöggt ykkur betur á til dæmis á vefnum af því að við höldum utan þetta allt saman og í borgarvefsjá líka. Og þau eru sem sagt 40% af þéttbýlissvæðinu öllur fellur undir opin svæði. Og við höfum bæði staðið vörð þetta og fjölgað þessu. Og auðvitað tekið líka undir það, friðlýsingar og verndun svæða er mjög mikilvæg aðgerð og það höfum við líka gert, enda eru 3 strandsvæði í friðlýsingaferli. Og þar setti ég það í gang sem formaður umhverfis- og heilbrigðisráðs. Við skulum heldur ekki að gleyma þessu mislægu gatnamótin sem að Sjálfstæðisflokkurinn vildi fá beint ofan í Elliðaárdalinn. Og það væri líka gaman að rifja kannski upp að öll þessi mengun sem umlykur Elliðaárdalinn og þverar árnar tvisvar sinnum, að þá erum við með 120.000 bíla í Ártúnsbrekku, 70.000 bíla á Reykjanesbrautinni og 22.000 bíla á Höfuðbakkadag. Og ég myndi gjarnan líka vilja sjá og heyra tillögur frá minnihlutanum sem snúa því að ráða niðurlögum þessara mikilvægu umhverfisvár sem stafar af bílaumferð áður en minnihlutinn byrjar að saka okkur hér í meirihlutanum að ganga á grænsvæði og vera einhvers konar grá steinsteypu meirihluti. Mér þykir það leiðilegt að heyra þetta vegna þess að það er ekki satt. Þannig að eins og áður þá ætla ég að fá borgarstjóra til þess að samþykkja það að vísa þessari tillögu til umhverfis- og heilbrigðisráðs og ég vona það að vera samþykkt. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita ansvar eða fyrst Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, úr því að Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi segir að það sé ekki verið að ganga á græn svæði með þeim uppbyggingaráformum sem hafa verið fyrirhuguð, þá spyr ég borgarfulltrúana því hvort það sé fallið frá því að byggja í Laugardalnum og það sé hætt við að fylla upp fjöruna í Skerjafirði. Þarna er augljóslega verið að ganga á græn svæði og náttúruna og það þýðir ekkert að loka augunum fyrir því. En ég hjó eftir því líka að hún sagði við hlustum á íbúa. Ég minnist þess ekki að það hefur verið hlustað á íbúan í Skerjafirði og ég lagði fram tillögu í skipulagsráði síðast sem að frestað það að það yrði kosið þessi uppbyggingaráform og landfyllinguna meðal íbúa þar. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og veita þá næst að veita ansvar. Nei. Já, þá er næst til að veita ansvar Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, heyrist í mér? Takk. Já, ég skal viðurkenna það. Ég var svolítið hissað þegar borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir krefst þess að minnihlutinn upplýsi stefnu varðandi umferð eða bílamál í borginni.
að það þurfa að vera samhliða því þegar meirihlutinn er gagnrýndur fyrir það að ganga á grænsvæði. Ég veit ekki hvers vegna þetta þarf endilega að fara saman og hvort að þetta sé forsenda þess að þau geti tekið í meirihlutanum þátt í umræðu þessar gagnrýni að það sé verið að ganga á grænsvæði, og ég held að hafi ágætis rökstuðningur komið fram í umræðinni hingað til, alltaf svo sem ekkert endurtaka það, en mér finnst alveg frálegt að krefjast þess að við mögum ekki gagnrýna þessi skref gegn grænusvæðunum án þess að leggja fram einhverja sérstakar stefnu í öðru máli. Við erum að tala um grænsvæði og það er akkurat það sem þessi tillaga gengur út á. Takk. Þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Líf Magnúsdóttir. Já, forseti. Já, að því að Örn Þórðarson borgarfulltrúi spyr í einlægni út í þetta, þá er þetta í rauninni bara einfalt í mínum huga. Þetta snýst um trúveruleika og fyrir mér þá hefur Sjálfstæðisflokkurinn ekki trúveruleika í umhverfismálum og við getum í rauninni séð það út frá þeim tillögum sem að Sjálfstæðisflokkurinn leggur fram, en hins vegar má skoða þau verk út allan borg sem þessi meirihluti hefur staðið fyrir og mæla þetta saman. Þannig að já, þetta snýst um trúveruleika. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari og veita þá ansvari sinni Örn Þórðarson. Forseti og ágæta borgarstjórn, akkurat nákvæmlega, þetta snýst um trúveruleika og ég held að það er komið fram í gagnrýninni að trúveruleiki meirihlutans gagnvart grænum svæðum hafi verið dregin í efa og ágætis rök fær fyrir því. Mér finnst bara ástæða til þess að benda fulltrúa meirihlutans, Líf Magnúsdóttir, á það að við sitjum í minnihluta, við stýrum ekki ákvarðanatöku og ráðum ekki ferðinni. Þannig að það er ennþá meira í húfi, ennþá mikilvægara trúveruleiki þeirra sem að ráða ferðinni, sem halda utan ákvarðanatökuna, að þeir hafi einhvern trúveruleika í því að byggja upp grænsvæði í stað þess að ganga á þau. Takk. Þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi lokið við að veita ansvari sinni og það ansvarum lokið og ekki eru fleiri á mælendaskrá. Þá er gengið til atkvæðagreiðslu og það vantar í salinn. Forseti biður einnig borgarfulltrúa sem eru á fjarfundi að vera í mynd. Það vantar ennþá. Björn Gíslason, já, hann er í salnum, þá eru allir borgarfulltrúar í mynd eða komin í salinn. Fyrir liggur málsmeðferðartillaga að vísa þessari tillögu í umhverfis- og heilbrigðisráð. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja gefa merki. Og það er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Eru bókanir? Já, Björn Gíslason borgarfulltrúi er á skjánum. Eru bókanir undir þessu dagskrárlið? Nei? Ef svo er ekki, þá er gengið til næsta máls á útsettri dagskrá sem er tillaga borgarfulltrúa Miðflokksins úttekt innri endurskoðunar á lögmæti samninga við olíufélögin og tekur til máls Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur.
Ég mæli hér fyrir í dag tillögu að borgarstjórn samþykki að innri endurskoðanda verði falið að skoða og leggja mat á lögmæti samninga Reykjavíkurborgar við olíufélögin sem var fram í borgarráði 22. júní 2021. Það fylgir greinagerð og hæstaréttardómur hér með fundargögnum ef að fólk vil kíkja á rök mín í málinu. Þannig að málið hæstaréttardómurinn fjallaði útburð varðandi lóðarleigu hjá fyrirtækinu Skeljungi gegn sveitafélaginu Hornafirði. Nú þessi samningar, virðulegi forseti, þetta nú ekkert smá magn af pappír, ég prentaði þetta út, þetta langt yfir 100 blaðsíður og ég hvet fólk endilega til þess að kíkja á heimasíðu borgarinnar og nálgast alla þessa samninga, en markverðust þó blaðsíða 3 í þessu langa skjali sem birtist þar. Nú, það nú þannig að í dag eru skráðar 46 bensínstöðvar innan marka Reykjavíkurborgar og eru þó meðtaldar smærri sjálfsafgreiðslustöðvar. Heildarflatarmál lóðanna eru 141.000 fermetrar eða 14 hektarar samtals. Nú á fundi borgarráðs í sumar þá lagði borgarstjóri fram samninga sem hann hafði handsalið við olíufélögin að afhenda þeim endurgjaldslaust ásamt ákveðnum fjárfestingafélögum valdar lóðir sem undir bensínstöðunum eru og heildarflatarmál þeirra lóða 6,5 hektari. Þetta ekkert smá landflæmi, talandi hér grænar áherslur því að okkur var selt þessi hugmynd á sínu tíma að Reykjavíkurborg væri að taka þátt í orkuskiptunum vegna þess að það ætti að vera hér grænar áherslur í borginni. Nei, það sem við vitum næst það það að borgarstjóri var búinn að handsala þennan samning. En nú ætla ég að fara hér yfir 6 samninga nokkuð ítarlega. Ég búinn að fá lóðarleigu samningana sem eru hér í máli mínu og fólk getur fylgst með. Þeir eru eins misjafnir eins og þeir eru margir. Ég á eftir að nálgast 6 samninga af þeim 12 sem eru hér undir fasa 1 sem ég kalla það, sem eru akkurat þessi samningar sem að fara í vinnu fyrir olíufélögin, en svo eru allir hinir samningarnir eftir sem eru óundirritaðir, óuppfylltir og ekki komin samningur á, og það eru allt samningar sem snúa að bensínstöðvarlóðunum sem liggja meðfram hinni svokölluðu borgarlínu. Þar eru framtíðarverðmæti sem ómögulegt að leggja verðmat á nú. En það annar eins pakki og ef ekki stærri, þannig það ljóst að þessi bensínstöðvadíll borgarstjóra hleypur á tugum milljarða. Þannig að það sé sagt hér í upphafi. Nú, þeir samningar sem ég ætla að kynna hér fyrir borgarstjórn og tilheyrendum í dag, þá það í stuttumáli þannig að það eru engin uppkaupsákvæði í 2 samningum. Einn samningurinn runnin út og því ekki uppkaupsákvæði lengur til staðar. Aðrir samningar eru með ákvæði dómkvadda matsmenn og þá spyr ég, voru fengnir dómkvaddir matsmenn í þessa vinnu? Borgarstjóri einn getur svarað því ásamt samninganefndinni, þannig að það ýmsum spurningum ósvarað hér í dag. Þá förum við hér inn í þetta sem að kallast þessir samningar sem að ég var að vísa hér í áðan, blaðsíðu 3, ég bið ykkur að skoða það vel, það Olíufélag Íslands og Hagar, það Festi og Krónan, það Skeljungur, það Dælan og það Atlantsolía. En það eru þessi 2 síðarnefndu sem ekki búið að klára samningalotuna við, meðal annars vegna þess að það eru samkeppnissjónarmið sem liggja þar í baki og ekki búið að leyfa samruna þeirra félaga. Þá förum við hér í Hringbraut 12, Festi Landspítalinn. Leigusamningurinn rann út 31. desember 2016. Þið sjáuð hér hvar þessi bensínstöð liggur. Það nú þannig að leigutími Hringbrautar 12
er frá 1. mars 2006 til 31. desember 2016 og er því útrunnin nákvæmlega núna áramótin. Þannig að þarna eiga á þetta félag að fara af lóðinni og rífa hús og hreinsa lóð. Samanber Hæstaréttardómurinn sem ég nefndi hér varðandi Höfn í Hornafirði. Það sem merkilegasti hluturinn í þessu leigusamningi að þessi bensínstöð var stödd á þeim stað og það kemur hér fram í leigusamningnum að Landspítalinn átti að fá þessa lóð áramóti 2016-2017. Landspítalinn, þjóðarsjúkrahúsið. Það hefur ekki verið gert. Þið sjáu hvað lóðin liggur nálagt Landspítalanum? Nei. Það er búið að afhenda festi þessa lóð til uppbyggingar og til stórkostlegar innkomu á sölu byggingaréttar. Þetta er grafalvarlegur hlutur. Rennum okkur næst í Egilsgötu 5. Upphaf leigutíma þar var 2009. Þessi lóð er leigð til 50 ára frá 1. júní árið 2009 að telja og þá komum við að því að það eru 37 ár eftir að þessu leigusamning. Þarna ákvæði dómkvadda matsmenn. Þessi leigusamningur rennur ekki út fyrir 2059 og borgarstjóri hefur sagt í fjölmiðlum að allir leigusamningarnir við olíufélögin verður lausir eða þá að losna. Þarna fer borgarstjóri með rangt mál. Þá förum við í næstu lóð sem að ég er hér með akkurat leigusamning við líka. Það er lóðin Ægisíðu númer 102. Lóðin er leigð frá 1. janúar 1977 að telja. Þarna eru því 5 ár eftir. Þessi lóð hefur verið mikið í fjölmiðlum undanfarnar vekur og í 6. grein samningsins segir vilji borgarstjórn ekki að loka leigutímanum, framlengja leigusamningin, skal borgarstjórnin greiða leigutaka eftir mati dómkvaddra matsmanna, sannvirði þeirra mannvirkja á lóðinni standa og reist hafa verið með leyfi byggingar yfirvalda. Ég hef af því fregnir, borgarstjóri sagði að það myndi kosta 300 til 400 milljónir að koma húsin af þessari lóð, auk, niðurrifs og hreinsunar. Það er í öllu samningunum svo að það er þegjandi samkomulag það allt að fari olíufélag af lóð, þá sér það hreinsunina og fjarlægir olíumenga jarðveg. Þannig að þarna fór borgarstjóri með mikil ósannindi og mér sagt af fasteignasölum að virði þessa húsum og þessari lóð stendur sé ekki meira en fasteignamatið sem upp á 141 milljón því þessu húsnæði hefur ekki verið viðhaldið. Tek það fram, þarna ákvæði dómkvadda matsmenn. Voru dómkvaddi matsmenn fengnir að matinu að þessari lóð, því verður borgarstjóri að svara. Þá förum við næst hér á Birkimel 1. Það er Skeljungur sem hefur þá lóð, upphaf leigutíma er 1995. Þarna eru því 23 ár eftir að leigusamningnum og þarna er ákvæði líka dómkvadda matsmenn. Voru fengnir dómkvaddir matsmenn að þessum samningi, því verður borgarstjóri að svara. Þarna er ekki nærri runnin út lóðaleigutíminn eins og borgarstjóri hefur marg fullyrt. Álfheimar 49, þar komum við að því. Þarna er bara hreinlega engin leigusamningur í gildi því hann rann út 2008. Engin leigusamningur því engin uppkaupsákvæði og sjálfsögðu verður Ólís að rífa þessa stöð á sinn kostnað. Engin uppkaupsákvæði. Annar, 7. samningur sem ég er með hér, það er Skógarhlíð númer 16 og það er þannig, virðulegi forseti, þarna rann lóðalegu samningur nú 2003. Samningslausir í 19 ár, engin uppkaupsákvæði, þrátt fyrir það að borgarstjóri segir annað. Svo ætlum ég að rúlla hér að því tími minn að vera búin hér í fyrstu ræðu. Það er Álfabakki 7, Ólís, Skógarsel 10 festi. Þessa leigusamninga ég ekki komið með, það er Suðurfell 4, Rófaberg 39, ég ekki komið með þessa samninga og svo það Stóragerði 40 og Elliðabraut 2. Þannig ég ekki komið leigusamningana
Virðulegi forseti, ég óska eftir að taka aftur til máls því að hér af nóg að taka. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar, við stöndum frammi fyrir því að bensínstöðvar taka upp mikið pláss á borgarlandi. Reykjavíkurborg vill losna við bensínstöðvarnar. Ef við hugsum einhver ár fram í tímann, þá er ekki líklegt að þessar stöðvar verði áfram hér. Með við þróunina í samfélaginu þá eru þessar bensínstöðvar hverfandi. Þær eru ekkert að fara að lifa áfram. Og hvað gerir borgin til þess að fá þær til að fara? Leyfir þeim að hagnast af íbúðauppbyggingu. Í stað þess að leyfa samningum að renna út og að bensínstöðvarnar pakki saman og fari, þá þurfa þær að fá verðmæti, sárabætur. Borgin gæti tekið yfir landið fljótlega en lætur fjármagnseigendur fá meira fjármagn. Borgin sér til þess að olíufélögin hagnist af byggingaréttinum, fái hann. Borgin á ekki að vera að starfa fyrir fjármagnseigendur. Og svo ég tæki dæmi úr einum lóðarleigusamningi með leyfi forseta. Vilji borgarstjórnin ekki að loknum leigutímanum framlengja leigusamningi skal borgarstjórnin greiða leigutaka eftir mati dómkvaddra sannvirði þeirra mannverka. Er á lóðinni standa og reist hafa verið með leyfi byggingar yfirvalda, tilvitnun lýkur. Þegar samningar renna út þá gæti borgin fengið þetta til sín. Við eigum ekki vera að hleypa þessum aðilum að uppbyggingu í húsnæðiskerfinu okkar, þessum fyrirtækjum, þessum fjármagnseigendum og ég skil ekki hvernig þetta er verklagið. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúinn Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, hérna erum við að ræða tillögu frá borgarfulltrúa Miðflokksins. Þetta athyglisvert mál sem hefur verið að ræða og ég skal viðurkenna það að þetta mál hafði að miklu leyti farið fram hjá mér. Fór ekki hátt með alla þessa samninga. Örugglega einhverjir sem komu til með að ræða það hvernig að þeim var staðið og hvernig það var kynnt fyrir okkur borgarfulltrúum. Ég hef ekki fengið neina kynning á því, enda sit ég ekki í borgarráði og fæ ekki gögn sem að þar eru lögð fram eða aðganga þeim. Aðeins hvað varðar þessi samningsmarkmið eða tilgang þessara vegferðar að fækka bensínstöðvum, þá held ég að það sé mjög eðlilegt. Í rauninni bara eðlilegasti hlutur í heimi, þróun niður í þessa átt. Að þekkja það allir þeir sem eru að reka bíla í dag, hvernig heimsóknum á bensínstöðvum fækkar stöðugt. Margir eru komnir yfir á aðra orkugjafa og þetta er allt partur af þessum orkuskiptum sem eru nú þegar hafin og stefnir í þá átt að heimsóknum á bensínstöðvum á að fækka ennþá meira í framtíðinni. Þannig að það getur nú allavega verið góðu business fyrir fyrirtæki að starfrækja bensínstöðvar allan bæ allar aldir. Ég ætlaði hins vegar ekki að ræða nákvæmlega þetta mál. Ég ætlaði aðeins að staldra við ákveðan anga af þessu máli sem tengist ægisíðum, uppbyggingar áformum að loka bensínsölu á ægisíðu 102. Það kom á dagskrá fundar í
hafnarstjórn í haust erindi þar sem kom fram að samhliða þessum samningum sem að borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur verið að vísa í, að það hafi verið gert sérstakt samkomulag það að þessi lokun á æðisíðu 102 að leið yrði opnun í bensínstöð á Fiskislóð. Þetta vakti mína athygli og að þarna væri verið að gefa vilyrði fyrir því eða semja sérstaklega það. Og það er kannski það sem ég vil nefna í þessari tillögu, og það mætti endilega beina sjónum innri endurskoðanda að því máli, hvernig að þeirri ákvörðun eða þeim samningum var staðið. Nú mjög vandaða stjórnsýslu og að stjórnvaldsákvarðanir eigi að vera vel framkvæmdar. Mín upplifun svo og það eru fleiri sem eru á þeirri skoðun að þarna hafi borgarstjóri eða Reykjavíkurborg farið út fyrir sitt valdsvið að ráðstafa lóð sem innan hafnarsvæðis eða á landi Faxaflóahafnar. Það allavega kemur mér verulega á óvart að svo hafi verið gert. Ég hrökk frekar við af því að við erum nýbúin að fara í gegnum ágætis vegferð með færustu sérfræðingum á sviði góðra stjórnunar og stjórnendahátta, bæði í gegnum þessi B-hlutafélög okkar, þar sem að sérfræðingar utan bæ hafa verið að koma og segja okkur hvernig best sé að standa okkar valdsviði og ábyrgð. Þess vegna finnst mér ástæða til þess að skoða það sérstaklega hvernig að þessu staðið annars vegar að horfa á það hvernig hvaða umboð borgarstjóri eða Reykjavíkurborg hafði til þess að gera þennan viðaukasamning eða aukasamning við opnun bensínstöðvar út á Granda sem stjórnvaldsákvörðun og ekki síður hvernig þessi samningur horfir við okkur sem sitjum í Faxaflóahöfnum gagnvart ábyrgð okkar og valdsviði. Ég tel að það væri athyglisvert eða áhugavert að fá innri endurskoðanda til þess að skoða þennan þátt líka. Og ég segi að þetta komið svolítið á óvart að þetta hafi dúkkað upp á fundi þarna á þess að það hafi verið nokkuð tíman haft samráð eða samtal við Faxaflóahafnir í þessu máli. Það kom mér verulega á óvart, einfaldlega út af því að ég hefði haldið fyrirfram að það væri nokkuð auðvelt að eiga slíkt samtal og slíkt samráð. En eins og ég segi, ég sitt sjálfur í stjórn Faxaflóahafna og þekkti ekki til málsins. Þess vegna kom þetta mér verulega á óvart. Og ég held að það væri vel til fundið að innri endurskoðandi myndi skoða þessa hlið líka. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Ágæta borgarstjórn, ég vil þakka fyrir það að hér séu bensínstöðvarsamningar teknir til umræðu því að þetta er býsna stórt mál. Okkur hefur tekist með samningum að leggja drög á því að bensínstöðvum fækkjum alltaf þriðjung á mjög fáum árum í Reykjavík. Því rétt eins og ég á framsögumanni kom ágætlega fram að þá hefði það ekki gerst nema á áratugum ef ekki hefði komið til þessara samninga. Það er mjög mörgu að hyggja þegar þessi mál eru annars vegar, þannig að upphafsveiturum má segja að það eru kannski 10 ár síðan að Reykjavíkurborg markaði þá stefnu að fækka gjarnan bensínstöðvum í borgarlandinu en ekkert gerðist. Hvers vegna var það? Jú, vegna þess að jafnvel þó að olíufélögin væru kannski hvert sig jákvæð gagnvart því að fækka stöðvum, að þá máttu ekki til þess hugsa að það myndi bara fækka á sér en ekki á öðrum. Það er líka mjög ólíku saman að jafna þegar kemur að lóðalegu samningum bensínstöðvarnar
og þess vegna var lagst í sérstaka kortlagningu bæði á gildistíma, uppkaupsákvæðum og öðru. Og það sem meira var að þessi gögn voru öll saman lögð fyrir borgarráð í maí 2019 áður en gengið var til samninga við olíufélögin. Þannig að það var beinlínis lagt fyrir borgarráðsfulltrúa úr öllum flokkum hvaða stöðvar væru settar í forgang, hvenær var gerður lóðalegur samningur þær og hver væri gildistíminn og í sérstöku ítarefni þar sem fjallað var hverja lóð fyrir sig, að þá var fjallað hvort það væri uppkaupsákvæði eða ekki. Umræðan var nefnilega það hvort það ætti að hafa mismunandi vinnubrögð gagnvart mismunandi félögum eða mismunandi reitum eða mismunandi stöðvum eftir því hvaða ákvæði gilti eða hvort að borgarráð var tilbúið að samþykkja aðferðafræði þar sem tiltekið var hvað gert þegar ekki í gildi lóðalegur samningur, hvað gert ef í gildi lóðalegur samningur og hvort að borgarráð væri tilbúið að fallast á það að í einhverjum völdum tilvikum væru settur upp stakar dælur annar staðar í staðinn fyrir þær sem lagðar voru niður, eins og borgarfulltrúi Örn Þórðarson var að spyrja hér eftir. Og á þessum atriðum í stuttu máli öllum tekið í aðferðafræðinni sem lögð var fyrir borgarráð í maí 2019. Öllum tekið, það var lýst því hvaða markmið væru sett og hvaða viðmið í þeirri samningsgerð sem þá tæki við og borgarráð var beðið að staðfesta aðferðafræðina. Ég veit ég þarf ekki að rifja upp fyrir borgarstjórn hver afstaða borgarráðs var. Aðferðafræðin var samþykkt með öllum greiddum atkvæðum og meir en það, þeir sem ekki hafa atkvæðisrétt í borgarráði, sem eru oddvitar minnihlutans, lögðu lykli á leið sína aldrei þessu vant og bókuðu sérstaka ánægju með uppleggið. Og það dálítið sorglegt, ég veit að koma borgarstjórnarkosningar og allt það, að nákvæmlega sama fólk sem situr í þessum sal, sem sat í borgarráði á þessum fundi og bókaði ánægjuna, þykist núna að koma að fjöllum. Þykist núna ekkert hafa séð af þeim gögnum sem sannarlega voru lögð fyrir og þetta sama fólk bókaði sérstaka ánægju með. Það afskaplega erfitt að taka mark á þessu sem einhvers konar gagnrýni því að þarna var óvenju vel, held ég að megi segja, vanda til verka. Þarna var beinlínis kortlaður gildistími og dagsetningar á öllum samningum, tilgreint hvort í þeim væri uppkaupsákvæði eða ekki og lagt upp í samræmda aðferðafræði vegna þess að þarna var verið að leggja af stað í leiðangur gagnvart fjölmörgum ólíkum félögum. Það var ekki hægt að bera upplýsingar á milli þeirra, þau voru mörg hver skráð á markað, þannig að það lá fyrir í upphafi að það væri ekki hægt að vera með opinberar upplýsingar gangviðræðna eða deiluefni í hverju máli fyrir sig og raunar man ég ekki eftir því að veri kallað eftir upplýsingum hvernig gengi að semja við olíufélögin, heldur voru lagðir fyrir samningar þrjú þeirra stærstu og þeir bara mæltust býsna vel fyrir í borgarráði. Það eina sem var fundið var að það væri verið að semja við félögin áður en kæmi til deiliskipulagsgerðar og það var bókað af hálfu Sjálfstæðisflokksins að betra hefði verið að útkljá skipulagsmálin áður en samið yrði en það var ekki aðferðafræðin sem lagt var upp með. Það var lagt upp með aðferðafræði það að láta reyna á skipulag ef að ekki næst saman milli borgarinnar og viðkomandi lóðahafa eða lóðalegu samningshafa að þá eins var áskilur borgin sér rétt í þessum samningum að nýta sér ákvæði í lóðalegu samningunum og fara eftir ákvæðum þeirra.
En eins og borgarfulltrúar hafa vitnað hér úr ræðustóli, þá hefði þessi ferill geta tekið áratugi. Áratugi. Við erum að ná þessum árangri miklu hraðar, fá miklu betri borg, húsnæði, félagslegt húsnæði og uppbyggingu sem annars myndi ekki verða. Og við erum að tala að forgangslóðirnar hjá okkur voru þær sem eru inn í hverfum, þar sem við viljum sjá íbúðir og hverfistengda þjónustu, en við stofnbrautirnar geta stöðvarnar verið lengur og það var býsna gott sammæli það þegar lagt var upp í leiðangurinn. Fyrir fundinu liggur hins vegar þessi spurning borgarfulltrúa Miðflokksins Vigdísar Hauksdóttur, hvort að samningarnir hafa verið lögmætir. Fyrir mér augljósa svarið við því já, að sjálfsögðu. Að sjálfsögðu það löglegt að lóða landeigandi, í þessu tilviki Reykjavíkurborg, sem með einn lóðaleigusamning við ykkur, gerir annan lóðaleigusamning við sama aðila. Sjálfsögðu það löglegt. Og það meiri segja skynsamlegt með við stefnu borgarinnar og samningsmarkmiðin sem öll borgarstjórn sameinaðist í upphafi. Þetta hefur gengið ótrúlega vel með það sem lagt var upp með og samningafólkið okkar á hrós skilið fyrir árangurinn. Hér spurt sérstaklega því hvort að dómskvaddir matsmenn hafi verið kallaðir til, eins og gert ráð fyrir ef að sveitarfélag vill að einhver rými lóð að afloknum lóðaleigusamningi. Nei, það var samið annað á grundvelli samningsmarkmiðanna, þannig að dómskvaddir matsmenn voru ekki kallaðir til. Þeir yrðu kallaðir til ef að ekki næst saman sameiginleg sýn á skipulag á viðkomandi reit og Reykjavíkurborg þarf að bíða í árafjöld og síðan kalla til dómskvaddarmatsmenn, en það bara á þeim tímapunkti sem að það verður aktúelt. En ekki með þessa aðferðafræði sem lögð var upp með í mikilli sátt, samningar náðust í ágætri sátt, en núna korter í kosningar á greinilega að reyna að gera þetta eitthvað tortryggilegt. Þá geta borgarfulltrúar ekki hlaupið frá því að allar forsendur og öll gögn voru lögð fyrir borgarráð fyrirfram, áður en gengið var til samninga, fyrirfram. Og það hjákátlegt að hlusta hér á einhverja ræður þar sem verið að láta að því liggja að það sé einhver uppgötvun, hvar eru uppkaupsákvæði og hvar ekki, vegna þess að stendur í yfirlitinu sem lagt var fyrir borgarráð í upphafi, já, þar sem að eru uppkaupsákvæði og nei, þar sem þau eru ekki. Þetta voru allt saman opinber gögn. Við gerum stutt fundarhlé.
Þá fundið fram haldið. Borgarstjóri fær cirka 2 mínútur til að klára ræðu sína af því að það kom þessi óvænta truflun. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég þakka fyrir það. Ég skal nú alveg viðurkenna að hafi ég endað í miðri setningu þá misti ég aðeins þann þráð, en vildi kannski bara enda á því að segja að það sé alveg sjálfsagt að leita staðfestingar á því sem augljóst að samningarnir eru lögmætir og ég legg til að tillögunni sé vísað til borgarráðs, innri endurskoðun heyrir undir borgarráð eins og borgarstjórn og rétt að klára málið þar. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu. Þá hafa 5 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvör. Verður því andsvaratími styttur í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir. Já, virðulegi forseti, borgarstjórn tilheyrendur, þetta nú meira vitleysan sem að kemur hér fram. Ég fór vel yfir það í umræðum í fjárhagsáætlun fyrir 2022 hér í desember hvernig stóð á þessum tillögum. Þetta var kynnt fyrir okkur sem umhverfistillaga og úr því borgarstjóri að vísa hér í borgarráðsfundi frá 2019 þá stendur einungis það samninganefndina með leyfi forseta. Samninganefndinni verður veitt heimild til að leiða viðræður við lóðarhafa og rekstraraðila og gera drög að samningu við þá, þar á meðal endurnýjun lóðaleigusamninga en þó ekki lengur en til 2 ára. Punktur. Tilvitnun lýkur. Ekki að gefa þeim lóðirnar. Ekki að afhenda þeim byggingaréttin sem á heima inn í eignarsjóði og síðan inn í borgarsjóði. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar. Vill borgarstjóri svara andsvari? Þá svarar andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, nú verð ég bara beina því til borgarfulltrúans að lesa öll gögnin sem lögð voru fyrir borgarráð í maí 2019 vegna þess að þar kemur nákvæmlega fram að það sé verið að bjóða upp á viðræður að í stað bensínstöðva komi uppbygging og hverfistengd þjónusta og tilvitnuð orðin sem að borgarfulltrúin að vísa í hluti af þeim gögnum, fjallar sem það hvað gerist í þeim tilvikum sem að lóðaleigusamningar eru útrunnir, að þá heimilt að endurnýja þá til 2 ára og meðan það verið að láta reyna á það hvort aðilar nái saman skipulagsþáttinn og þessi gögn eru mjög ítarleg og mjög góð, voru það á þeim tíma, leiddi til þess að öll borgarstjórn stóð saman að þessu og ég bara hvet borgarfulltrúann til að lesa betur og gögnin í heild en ekki taka svona eina setningu út úr því heldur heildaruppleggið sem miðaðist að því að semja uppbyggingu. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari, veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir. Já, þetta nú skrítið andsvar, verði satt að segja að færa hér fram. Borgarstjóri hér á hraðahlaupum undan þessu öllu saman. Ég sagði það hér á fundi áður að þessi tillaga var kynnt okkur í minnihlutanum sem umhverfistillaga og á þeim grunni fór hún í gegn. Aldrei nokkuð tíman datt mér í hug að þarna ætti að gefa olíufélögunum og þarna ákveðum fjárfestingafélögum lóðir, byggingarétt og annað fyrir fleiri tugi milljarða. Borgarstjóri hér að reyna að bæta fyrir þessa samninga. Ég minni á það. Hvað svona mikið leyndamál í fundagerðunum 62 af samningafundunum? Akkur ég ekki búin að fá fundagerðinir í hendur og borgarráð allt? Ég bað þær eru afhentar okkar 16. desember. Hvað verið að fela, borgarstjóri? Og hvers vegna í ósköpunum þetta komið hér með þessum hætti að það sé búið að fórna hagsmunum Reykjavíkur og afhenda bensínstöðvunum þessi verðmæti og þessi gæði. Þá hefur borgarfulltrúin lokið við að veita andsvar öðru sinni, svarar ansvari öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, eins og skýrt kemur fram í samningsmarkmiðunum og gögnunum sem lögð voru fyrir borgarráð að þá beinlínis gert ráð fyrir því í þessum samningsmarkmiðum að aðilar vinni deiliskipulagstillögur og ef að næst sátt þær þá verði gerðar nýir lóðaleigusamningar þetta sem íbúðalóðir og þjónustulóðir í viðkomandi hverfum og þetta bara beinlínis rakið áður en gengið var til samningaviðræðna
Borgarfulltrúinn fagnaði sérstaklega þessu uppleggi með sérstakri bókun. Ég bara man ekki hvort að borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hafi yfir höfuð fagnað eins og borgarfulltrúinn gerði einmitt á þessum fundi. Þannig að það er sérstaklega meinlegt að borgarfulltrúinn vilji nú ekki kannast við þessi fagnaðarlæti eða uppleggi sjálft sem er mjög ítarlegt lagt fyrir alla kjörna fulltrúa og naut samþykkis allra í upphafi. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari öðru sinni afsakið. Næst veitir andsvar borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Bara svo það sé alveg á hreinu að við greiddum ekki atkvæði með þessum samningum sem voru afgreiddir í borgarráði í sumarfríi borgarstjórnar. Við samþykktum vissulega að það yrði rætt við olíufélögin, en það felur ekki í sér skuldbindingu samninga, hvað þá byggingamagn. Það er bara algjör útúrsnúningur. Við samþykktum ekkert byggingamagn. Við samþykktum enga samninga. Við samþykktum engar ívilnanir. Við bókuðum með málið og við greiddum ekki atkvæði með þessum samningum sem dagsett eru 22. júní síðastliðinn. En hvernig var málið kynnt árið 2019? Með leyfi forseta, hér er tilvitnun í það sem var samþykkt, á þessu og gefin út fréttilkynningum. Á þessum árum er hverjum lóðarleiguhafa heimilt að láta vinna tillögu að nýju deiliskipulagi í samráði við Reykjavíkurborg mögulega breytingu á notkun á lóðinni. Tilvitnun lýkur. Önnur tilvitnun. Lóðarhöfum þessara lóða verður heimilt að láta vinna hugmyndir að breyttu deiliskipulagi. Þetta er allt saman ansvar. Já, og ég ætla bara að segja að það er ekkert í þessu sem felur í þessu skuldbindingu. Ekki neitt. Svarar þá andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég get bara staðfest orð borgarfulltrúans. Þetta er rétt. Að uppleggi í samningum gerir ráð fyrir því að það er ekki fyrir að fyrirliggur tillaga deiliskipulagi sem er þó samþykkt með byggingamagni sem að liggur fyrir staðfest tala byggingamagn. Það hefur raun í ferlun ekki verið samþykkt neitt tiltekið byggingamagn, heldur einungis samningur það að viðkomandi lóðahafi megi setja fram hugmynd að deiliskipulagi sem síðan verður tekið til formulegar umfjöllunar ef aðilar ná saman gott deiliskipulag á viðkomandi reit, að þá er það samþykkt og gefnir út nýju lóðalegu samningar, annars taka bara við ákvæðin í gömlu lóðalegu samningunum. Þannig að það er alveg réttur skilningur á borgarfulltrúanum og þannig er uppleggið. Það er sem að vera að fara eftir uppleggi sem allir borgarfulltrúar samþykktu í maí 2019. Allir. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari, veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Já, ég þakka borgarstjóra fyrir svarið. Telur borgarstjóri þá að það sé hægt að ganga út úr þessum samningum með þessu orð, það er að segja að það er ekki búið að klára neitt deiliskipulag og við séum þó ekki bundin. Þegar ég les þessar samninga þá er talað ákveðið mikið byggingamagn og gætum við sem sveitarfélag þá hætt við þetta ef okkur sýndir svo án þess að skaðabætur kæmu. Takk. Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar öðru sinni, svarar andsvari öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, það er alveg skýrt í upplegginu og samningunum að ef ekki næst saman deiliskipulag á viðkomandi lóð, ef að til dæmis sjónarmið varðandi nágrennið og svo framvegis eru þannig að borgin og lóðahafi verða ekki ásáttir, þá breytist ekki deiliskipulagið og þá taka bara við ákvæði lóðalegu samningana gömlu og þetta er alveg skýrt í samningunum. En þá er óbreytt staða, þá sér borgin fram á óbreytta stöðu í sumum tilvikum í áratugi og þetta er alveg skýrt í samningunum, já. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næst veitir andsvar borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil fá svar frá borgarstjórn það hversu marga samningafundi hann hélt með olíufélögunum. Mér telst til og samkvæmt þeim heimildum sem ég hef að þeir hafi verið 60 talsins en þeir sem sitt í borgarráði og ég hef setið marga fundi þar fengu hins vegar ekkert að frétta af þessum samningum og voru ekki settir inn í gang samningaviðræðna og ég vil fá svar frá borgarstjóra hvers vegna borgarstjóri upplýsti ekki borgarráð gang samningaviðræðna og þessa fundi
og vel að merkja, borgarráð framkvæmdastjórn sveitarfélagsins og ef einhverjir ættu að hafa verið inn í þessum málum og inn í þessum samningaviðræðum, þá það borgarráð. Borgarfulltrúinn hefur lokið að veita andsvar. Svarar andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, í samræmi við samþykkt borgarráðs var skipuð sérstök 3 manna samninganefnd embættismanna sem átti samningafundi með lóðahöfum. Ég sem borgarstjóri sat ekki þessa samningafundi, heldur var það samninganefndarinnar. Mitt var eins og borgarráðs að aðgæta hvort að niðurstaða þeirra samninga væri ekki í samræmi við uppleggið sem það var. Forseti beinir þeim tilmælum til borgarfulltrúa að vera ekki með framíköll. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari. Næst veitir andsvar borgarfulltrúin næst veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, það nefnilega það. Það var skipaður hópur embættismanna sem fór fyrir þessum samningaviðræðum. Borgarstjóri hlýtur að hafa verið upplýstur gang samningaviðræðnanna og hefði því átt að taka málið inn í borgarstjórn og upplýsa borgarráð hvernig til tækist og hvernig þessa viðræður færu fram. En hann gerði það ekki og ég hef ekki fengið svar við spurningum minni hversu margir fundirnir voru og hvers vegna borgarráðsfulltrúar voru ekki upplýstir þessa samningaviðræður. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson svarar andsvari öðru sinni. Forseti ágæta borgarstjórn, samninganefndin gerði borgarráði grein fyrir í minnisblaðum áfangaskil samninga við 3 stærstu olíufélögin og ég held að ég muni það rétt að í þeim gögnum kemur bara skýrt fram að það hafi verið haldinn 61 samningafundur af hálfu nefndarinnar. Það var ekki óska eftir því í borgarráði að fá upplýsingar á samningstímanum á meðan á samningun stóð og nefndin fór algjörlega eftir því uppleggi sem lagt var upp með í upphafi og skilaði samningum algjörlega í samræmi við það sem að borgarráð samþykkti þverpólitískt sem upplegg fyrir þetta. Því við að bæta að sum þessara félaga eru skráð á markaði og ekki aðstöðu til þess að vera að gera grein fyrir gangi viðræðna nema eitthvað efnislegt liggi fyrir og það gerði það með þeim samningum sem síðan voru samþykktir. Mótatkvæðalaust. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næst veitir andsvar borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, þessi bókun sem mikið verið að vísa til, þetta væntanlega til að taka undir afgreiðsluna og þau sjónarmið sem þar koma fram eins og við verið að vísa í. Og það að þessar bensínstöðvar víki en ekki að fjármagnseigendur græði á þessari uppbyggingu. Það var mikið í þessum samningum til dæmis verið að tala flutningur og dælum myndi eiga sér stað varðandi umhverfisvænar og þær sem að ganga á efni sem ekki umhverfisvænt. En nú bara verð ég að lesa í það sem ég held að hafi átt sér stað þarna því að ég vek af þessum fundi og var ekki í þessari bókun. Þannig ég auðvitað bara að gera grein fyrir því sem að ég tel að fulltrúi sósíalista sem var þá starfandi oddviti á þessum fundi og í þessari bókun hafi ætlað að koma á framfæri þarna að stuðningur við sjónarmiðin náttúrulega að bensínstöðvar víki en ekki það að fjármagnseigendur græði. Það náttúrulega það sem var uppleggið í þessu eins og það var kynnt. Og við borgarfulltrúin lokið við að veita andsvar. Svarar andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, þessar bókanir engin tilviljun eða fjalla ekki hluta málsins, það eru bara lagðar fram við afgreiðslu á þessu samningsuppleggi sem var mjög ítarlegt og það skipti máli í upphafi þessa máls hversu breið samstaða var aðferðafræðina, að þetta eru flókin mál og alveg hægt að sjá fyrir sér að það væri hægt að reyna að gera þetta tortryggilegt. Þess vegna var þetta vandað og lagt svona algjörlega skýrt upp í upphafi. Þannig að ég get ekki sagt að það að einhverjir geri í sal borgarstjórnar eftir á einhvern tilraun til þess að þyrlubekkur moldviður í þessu komi algjörlega óvart. Það kannski takt við annað á þessu kjörtímabili en það afskaplega veikur málflutningur á grunni þess að það fögnuðu beinlínis allir þessu uppleggi í upphafi.
þó að sumir þeirra vilja ekki kannast við það núna. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari. Næst veitir andsvar borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir. Já, forseti ágæta borgarstjórn, mér finnst nú eiginlega ekki hægt að segja eða lýsa þessu þannig að árið 2019 í maí höfum við minnihlutafulltrúar öll samþykkt þessa samninga, þannig laga séð. Ég velti fyrir mér okkur var ekki sýnt þetta alveg fram á loka bara undirskrift, fram að undirskrift, bara deginum áður hefði þetta átt bara að setjast niður með okkur og við farið yfir þetta, betur sjá auga en auga. Og þá hefði mögulega verið hægt að koma í veg fyrir mistök, ef þetta eru mistök. En nú þetta bara búið að vera mikið umræðinni og alls konar raddir komnar að þessu og ekkert bara verið að tala um þetta hér. Þannig að það er ástæða til þess að fá á þetta skoðun ytri einstaklings eða óháðs einstaklings sem að við höfum þá bara innri endurskoðun í það. Einhver sem myndi þá bara skoða þetta og taka bara af skarið með af eða á, þetta sé löglegt og þetta sé yfir höfuð gott fyrir borgarbúa. Það er kannski bara það sem við erum að biðja um hér. En mér finnst ekki sanngjarnt alveg að segja já bara þið voru ánægð með þetta og samþykktu þetta. Það gerðum við vissulega ekki. Við heldum þetta væri samt eitthvað gott. Borgarfulltrúinn hefur lokið andsvaratíma. Kýs borgarstjóri að svara andsvari? Svarar andsvari borgarstjóri Dagur Bjarkjarðsson. Forseti ágæta borgarstjórn, í spurningu borgarfulltrúans virðist felast svo hugsun að það hefur verið skrifað undir samningana áður eða voru borðin undir borgarráð. Það var sjálfsögðu ekki. Það var lagt fyrir borgarráð fyrst og skrifað undir svo. Þannig að allar ábendingar hefðu verið vel þegnar á þeim fundi þar sem að þessi ítarlegu gögn voru lögð fyrir. Þær komu ekki. Þetta var afgreitt mótatkvæðalaust. Sjálfstæðisflokkurinn satt hjá. Bókaði fyrst og fremst athugasemdir við það að ekki væri búið að fara í gegnum skipulagsferlið. En eins og ég rakti á fundinum þá er uppleggið það að lóðahafar geta lagt fram hugmyndir eða tillögu að deiliskipulagi sem síðan fær sína umfjöllun og það er ekki búið að framselja neitt skipulagsvald í því. Og náist saman góða uppbygging á þessum reitum sem að ég hef fulla trú á í samræmi við samningsupplegginn, að þá eru gerðir nýju lóðalegu samningar fyrir íbúðar og atvinnuhúsnæði í takt við nýtt skipulag og við fáum betri borg. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari. Næst, þá hafa ekki fleiri boðið afsakið. Næst veitir andsvar borgarfulltrúinn Örn Þórðarson. Forseti ágæta borgarstjórn, takk fyrir þá að fá að veita ansvar. Skrítið þau verum að ræða svona stórt mál sem að svona mörg spurningamerki vakna upp í kring að okkur séu skammtað 60 sekúndur til þess að fara yfir það í ansvari. Og kannski bara óska eftir að fá að fara taka til máls á eftir. En ég veit að fagna því að að það er að samþykkja þessa tillögu og það verið gert. Ég er sem að fá bara að koma upp í þessu máli, bara taka til máls aftur. Takk. Þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi lokið að veita andsvari borgarstjóri Dagur Bjarkjarðsson. Forseti ágæta borgarstjórn, ekki það hafi falið spurning í andsvari borgarfulltrúans en tímans vegna og tjaldsins að þá kannski láðist mér að svara sérstaklega spurningans í fyrri ræðu. Það er að segja hvað bensíndælir út á fiskislóð á bílaplani þar og hvað varðar þetta samskipti við Faxaflóahafnir. Að þá er það minn skilningur að við erum sem að gera samningum að við munum ekki gera athugasemd við það í deiliskipulagi ef að dælur yrðu settar þar upp, ef að það kallar á samninga við Faxaflóahafnir eða eftir atvikum aðra lóðahafa að þá þurfa viðkomandi félög að eiga þau samskipti við viðkomandi. En þarna erum við sem að gefa grænt á það að samþykkja þetta í deiliskipulagi að því gefnu að stöðin sé lögð niður við ægir. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari. Þá hafa ekki fleiri... Ég ætla að taka til máls. Það er í gildi er mælendaskrá og það eru fleiri á henni. Nei, því miður. Ég skal lesa hann upp eins og hún stendur. Næst á mælendaskrá eru Björn Gíslason,
svo Eyþór Laxdal Arnalds, svo Vigdís Hauksdóttir, svo Örn Þórðarson. Ég komast aftur á mælendaskrá. Svo þá mælist forseti til þess að borgarfulltrúinn fari aftur á mælendaskrá þegar einhver annar borgarfulltrú hefur komið á mælendaskrá á eftir honum. En næst tekur til máls borgarfulltrúinn Björn Gíslason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta stórt og mikið mál og margar spurningar. Það alveg tímabært að bensínstöðvum sé fækka. Ég má segja það, við erum í miklum orkuskiptum þessa tímana og rafbílar aldrei selst betur en núna. Helmingur nýrra bíla sem selst eru rafbílar eða svo kallaðir tengiltvinnbílar líka. Nú það svo sem margt komið fram og Vigdís fór mjög vel yfir þetta mál og eins og ég segi, þetta ákaflega stórt mál. Það sem ég vil kannski bara nefna, ég held að við ættum að hafa það náttúrulega gæta jafnræðis á milli aðila sem vilja ráðast í uppbyggingu á þessum stöðum. Og það það sem að kannski mér finnst einboðið í rauninni að innri endurskoðun skoði hvort gætt hafi verið jafnræðis. Ég held að það sé styðji þessa tillögu að innri endurskoðun skoði þetta og það náttúrulega eins og komið fram búið ákveða að vísa þessu náttúrulega til borgarráðs. Þannig að ef það verður fellt þar þá held ég sé jafnræðis, þá held ég að innri endurskoðun ætti að hefja frumkvæðisathugun í þessu máli. Og ég held ég hafi þetta sem mín lokaorð að sinni. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Bensín á undanhaldi. Ég hef sjálfur ekið rafbíl núna í 9 ár. Bensínstöðvar á undanhaldi. Og núna borgarstjóri á undanhaldi sjálfur, undan sinni eigin gjörð og vísar á aðra embættismenn. Þeir hafi samið en ekki hann. Lóðir undir bensínstöðar heimila eingöngu starfsemi undir bensínstöðar. Starfsemi sem að verða úrelt og það því algjör óþarfi að borga yfirverð fyrir slíkar lóðir. Og það ekki bara óþarfi. Heldur vekur slíkt spurningar jafnræði aðila sem hafa stundað rekstur í borginni. Fá þeir sömu ívilnanir milljarða virði. Það vissulega jákvætt að borgin ræddi við olíufélögin að fækka bensínstöðum. Sjálfsagt mál og sjálfsagt mál að við styddum það að það væri talað við olíufélögin. Það var sjálfsagt mál að það væri skoðað hvort það væri þetta að fækka. En það var aldrei lagt upp með það að gefa byggingarétt fyrir milljarða króna. Aldrei rætt, hvað þá samþykkt. Þegar lagt var að stað var talað að fækka óþarfa bensínstöðum í borginni í tengslum við orkuskiptin. Það var hvergi talað 1000 fermetra blokkaríbúðum. Og hvar eru leikskólarnir? Af hverju ekkert verið að nýta þessar lóður undir eitthvað slíkt? Eða græn opin svæði sem oft verið að tala hérna í þessum sal, sem getur verið á þessum reitum. Og hvar eru innviðirnir sem alltaf verið að tala með að koma fyrst? Við kvörtuðum yfir því að ekki var farið yfir málið skipulagslega þegar að samningarnir voru birtir okkur sem trúnaðarmál í sumarfríi. Við fengum ekki að sjá samningana fyrir fund, heldur fengum þá á lokuðum afgreiðslufundi borgarráðs, merkt sem trúnaðarmál á fundi borgarráðs í sumarfríi borgarstjórnar. Og það hefur mikið farið fyrir fréttaflutningi og fréttatilkynningum að fasteigna þætti olíufyrirtækjanna síðan að þessar fréttir komu af þessum samningum. Og að því ég trú nú á markaðinn að hann segi okkur alltaf ýmislegt, að þá ljóst að markaðurinn horfi mjög til þess að olíufélögin sé að breytast í fasteignafélög. Skulum þess að skoða aðeins hvernig markaðurinn horfir á þessi félög og hvernig markaðurinn horfir á þessi félög miðað við önnur
félög á markaði. Hérna erum við að sjá 17% hækkun hérna á Festi sem blandað félag sem með N1 og annan rekstur. Og síðan erum við að sjá hér Skeljung sem hreinræktað olíufélag að breytast í fasteignafélag og það hefur hækkað 54% frá því að þessari samningar voru afgreiddir. Og þetta svona eins og gengur gerist? Það spurning. Allavega þá, ef ég fæ næstu gleru, þá sjáum við að markaðurinn hefur breyst 6%. Og hérna svipað að segja olíufélagi sem hluti af Högum, sem blandað. Það svipað á Festi. Þannig að við sjáum það að blönduðu félögin að þau eru að hækka einhver 2 stafatölu. Hlutabréfavísitalan að hækka 6%, en hreinræktað olíufélag að hækka mest. Það kann að vera þessi tilviljun. En þetta merkileg tilviljun. Þetta taflan. Og það kann að vera að þetta hittist bara þannig á að hérna menn hafi mikla trú á því að olíufélögin sem að fyrir kannski 2 árum áttu ekkert mikla framtíð voru að reyna að selja samlokur og búst og skýr í stæðan fyrir bensín og olíu eru núna miklu meira í vexti heldur en önnur félög á markaðnum. Og má meira að segja efast að vísitalan hafi hreyfst mjög mikið ef olíufélögin hefði ekki verið þarna, því að þau eru hluti af þessum 6%. En þau eru búin að fara í samninga við Reykjavíkurborg að breyta bensínstöðunum sem voru á undanhaldi, sem voru að vera verðlausar stöðvar, verðlausar lóðir í mjög mikil verðmæti upp á milljarða, ef ekki 20 milljarða. Það miklu meiri business að selja íbúðir á skortmarkaði í Reykjavík heldur en búst og samlokur. Og þess vegna held ég að markaðurinn hafi bara kveikt á því að þetta svakalega góður díll. En svo spurningin hvort að hann sé til eilíðar. Miðað það sem að borgarstjóri sagði hérna fyrir í ræðu, þá þetta ekki endanlegt. Og ef að svo þá náttúrulega verður þetta kosningamál. Þá aftur snúið. En síðan vil ég bara segja það að við styðjum að sjálfsögðu þessa tillögum að innri endurskoðun skoðumálið, bæði aðdraganda þess og ekki síður hvort að jafnræðis hafi verið gætt. Það var ekkert í því sem við samþykktum í byrjun 2019 byggingarétt. Og ég skora á Pírata að styðja þessa tillögu og aðra sem að tala mikið gagnsæi, heiðarleika og annað fallegt. Takk. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu. Það einn borgarfulltrú óskar eftir að veita andsvar, Vigdís Hauksdóttir. Já, virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég þakka borgarfulltrúanum Eyþóri Laxdal Arnalds fyrir mjög skilmerkilega og afhjúpandi ræðu fyrir borgarstjóra. Þarna sést glöggt, þetta ekki tilviljun að mínu mati, að þarna sé hækkun yfir 50% hjá einu olíufélagana bara við það eitt að varan að hverfa markaði. Það hefur verið gaman að vera hérna þegar vídeókynslóðin var að alast upp og þegar vídeóleigurnar urðu verðlausar á einni nóttu, hvort að borgarstjórið gengið inn í þá díla og gefið þeim húsnæði sem þeir ráku litlu vídeósjoppunar sinnar í. Það óskiljanlegt að Reykjavíkurborg skuli taka þátt í því að fullum þunga að umbreyta olíufélögunum í fjárfestinga og fasteignafélög. Það hreint með ólíkindum. Enda hér þegar ég var að flytja ræðu mína hér í seinni umræðu fjárhagsáætlunar fyrir 2022, þá las ég hérna upp fréttir sem birtust þarna strax eftir borgarráðsfundin þegar þetta var samþykkt, að þá var talað að meira segja olíufélögin hefðu farið strax í lóðasölu og ætluðu sér svo að leigja lóðirnar svo lengi sem þær mættu vera opnar á lóðunum að fyrirskipan meirihlutas og borgarstjóra. Þannig að þetta var farið á fulla ferð þarna strax eftir borgarráðsfundin, borgarstjóri og samninganefndir olíufélöguna vissu nefnilega langt meira en við kjörnir fulltrúar á þessum tíma. En það eftirtektarvert að rifja þetta mál upp og skoða fréttaflutningin. Á þessu ber borgarstjórinn í Reykjavík fulla ábyrgð. Hann ekki að hugsa hag borgarbúa,
Hann er ekki að hugsa hag borgarsjóðs, hann er að hugsa fjármagnseigendur. Afsakið, forseti minnir á að andsvör eiga að vera til þess sem að flutti ræðuna en ekki ígildi ræðu eða beint til annara fulltrúa heldur en þess sem flutti ræðuna. Fyrirgefðu, ég hlýta mig að vísa í borgarstjóra þegar ég er hér í ansvari, í þriðju persónu, eða hvað? Forseti metur ekki sem svo að þetta hafi verið ansvar sem að Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi gæti gert nokkuð skapaðan hlut við. Ég bara, er fundaofbeldi mætt inn í borgarstjórnarsal líka eins og í borgarráði eða? Herðu, ég má tala hann í þriðju persónu, hvaða rugl er ykkur? Já, forseti mælist til þess að þegar að farið í andsvör sé ekki verið að vísa til annara en þeirra sem að geta svarað andsvarinu. Forseti skal nú bara lesa andsvör. Það er 24. grein í samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Þrátt fyrir ákvæði 23. greinar getur forseti leyft borgarfulltrúum að veita stutt andsvar við einstökum ræðum strax að það verið fluttar. Skal þá sá vill svara bera fram óskum það við forseta. Andsvarið má einungis beina að máli ræðumanns en ekki annarri ræðu eða öðru andsvari. Gott að hafa farfunda í kringum þessu ansvari lokið, vill borgarfulltrúin svara ansvari? Svarar ansvari borgarfulltrúin Eyþór Laxdal Arnalds? Já, ég vil þakka borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttur fyrir ansvarið og það er alveg rétt að minna á einmitt þessar fréttilkynningar og fréttir sem að hafa verið látlaust frá því að þessi samningar voru undirritaðir og einmitt eins og borgarfulltrúin bendir á samningar sölu og mögulega sölu, bæði viljayfirlýsingar og fleira, þar sem að þessar eignir eru seldar með einum eða hreima hætti á grundvelli þessara samninga. Og þegar að það var fullyrt hérna áðan af borgarstjóra að þetta verði ekki endanlegt þráttur þessar samninga, þá er ég bara ekki viss. Og það er eitt af því sem ég hefði viljað að innri endurskoðandi skoðaði, er aftur snúið án þess að skaðabætur verða af þessu úr því að menn eru farnir að selja þennan rétt, þennan byggingarkvóta, því að vissulega hefur núna Reykjavíkurborg komið af stað byggingarkvótakerfi á grundvelli bensínstöða, takmarkaðar auðlindir og heimildir, svona veiðiheimildir í raun og veru á húsnæðismarkaðinn. Borgarfulltrúin lokið við að svara ansvari, veitir ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Vigdísi Hauksdóttir. Já, forseti, ég minna á það að forseti er forseti okkar allra hér í borgarstjórn. Forseti er ekki varðhundur fyrir borgarstjóra sem situr hans á hægri hönd, svo bara það sé sagt. En ég ætla þá að svara ansvari hér, akkurat nákvæmlega sem að borgarfulltrúin Eyþór Laxdal Arnalds var að fara yfir, að það er verið að gefa hér út byggingarkvóta. Vinstrimenn hafa nú allir fordæmt kvótakerfið í sjávarútvegi, látum það vera, en þetta er alveg sambarilegt því að í öllum þessum samningum er hvergi að finna áætlað byggingabagn. Þannig að þetta er algjörlega blindir samningar, svo fólk átti sig á því hvað þessir svokölluðu samningar innihalda. Þetta eru verið að gefa blindandi gæði út í loftið til fjármagns- og fasteignafélaga sem olíufélögin eiga núna. Þetta er grafalvarlegt mál og þess vegna er ég sammála borgarfulltrúanum með það sem borgarstjóri sagði hér áðan, að samningarnir myndu falla niður dauðir og ómerkir ef að ekki myndi ná samkomulag það að skipuleggja þessa lóðir. Þá náttúrulega eru olíufélögin og þessi fjárfestingafélög að vaða í villu og svima vegna þess að þeir hafa nú þegar tekið inn gríðarlega hækkun eins og borgarfulltrúum benti hér á, alveg upp í 54% á meðan önnur fyrirtækja meðaltali voru að hækku 6%. Þannig að þetta eru bara stór tíðindi hér í þessum borgarstjórnarsal í dag, hér undir kvöld, að borgarstjóri líti svo á að þetta séu ekki bindandi samningar. Og þetta er líka skiptir miklu máli að það komi hér nýr meirihluti og borgarstjóri sem nú situr verði ekki borgarstjóri næsta kjörtímabili. Því hans markmið eru uppfylla þessa samninga, en það er ekki markmið okkar borgarfulltrúans Eyþórs Laxdal Arnalds greinilega. Við erum sammála um það. Þá er borgarfulltrúin lokið við að veita ansvar öðru sinni. Forseti ætlar að ítreka það
að andsvör eru ekki til þess að tveir fulltrúar sem eru sammála eitthvað ákveðið mál geti skipst á að hrósa hver öðrum fyrir að hafa rétt fyrir sér og það hvað þriðji aðili sem getur ekki komið inn í samtalið hafi rangt fyrir sér. Andsvör eru til þess að gera athugasemdir við það sem að ræðuflytjandi að segja og til að svara þeim athugasemdum. Og forseti frábiður sér aðdróttanir það að hér sé fundarstjórn ómálefnaleg, en það myndi forseti líka beita sig gegn því að fulltrúar meirihlutans myndu fara í andsvör hver gegn öðrum til þess að vera sammála það hvað tillaga frá minnihlutanum væri heimskuleg eða eitthvað svoleiðis. Og forseti ætlar að bara árétta það að borgarfulltrúar gæti orða sinna, sé ekki með uppnefni eða aðdróttanir hver annan og þá sérstaklega ekki sitjandi forseta. Þá hefur borgarfulltrúi lokið við að veita ansvari öðru sinni, vill borgarfulltrúi svara ansvari. Það svarar þá ansvari borgarfulltrúin Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti, ágæta borgarstjórn tilheyrendur, það ágætt að fá að svara andsvörum þó að það sé borgarfulltrúi sem ekki í meirihlutanum sem að spyrja mig. En við erum hér 4 flokkar sem ekki erum í meirihluta og við höfum ólíka skoðanir margt. En í þessu máli þá erum við merkilega sammála þó við séum með ólíkar pólitískar áherslur. Því við viljum bara að jafnræðis sé gætt og það sé ekki verið að útdeila verðmætum nema það sé hafið yfir allan vafa. Og einmitt vegna þess að menn hafa greinilega lagt ólíkan skilning. Markaðurinn vetur þetta mjög mikils að mér sýnist. En borgarstjóri hefur fullyrt að það sé að hætta við þetta mál og þá held ég einmitt að við hljótum öll að sammælast það að innri endurskoðandi fá að fara rækilega yfir þetta mál og kynna það fyrir okkur í borgarráði svo fljótt sem verða má. Þá hefur borgarfulltrúin lokið við að svara andsvari öðru sinni. Þá hefur óskað eftir að koma inn á mælendaskrá sem honum heimilt samkvæmt samþykktum borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég oft hrifinn af borgarfulltrúa Eyþóri Laxdal Arnalds þegar hann velur svona staðreyndir og hendir inn í umræðuna og í þessu tilviki féll borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir kylliflöt í hana þegar borgarfulltrúin kynnti hérna þróun hlutabréfa í 3 olíufélögum sem fram kemur að þróuðust á mjög misjafnan hátt, en gleymdi að geta þess að árið 2021 og sérstaklega ef það skoðar 12 mánuði frá september á síðasta ári og árið þar á undan, hækkuðu hlutabréf í Kauphöllinni langmest af kauphöllum víða heim og í samantekt Landsbankans kemur fram að það hafi verið að meðaltali 65%. 65% og þið munið það að olíufélagið sem hækkaði langmest hækkaði 54% í tölunum sem borgarfulltrúin var með. Á síðasta ári í heild sinni var helmingur félaga í Kauphöllinni sem hækkaði meira en þetta tiltekna olíufélag og þegar skoðað frá september til september ársins og undan að þá voru þau öll fyrir neðan miðjan hóp. Þannig að það hefði verið miklu heiðarlegra að borgarfulltrúnum að segja að öll félögin í Kauphöllinni hækkuðu gríðarlega mikið í COVID, olíufélögin ekki eins og hinn, nema eitt sem var svona miðjanhóp, önnur mun minna, en bíðið nú við, hvaða mynd þó uppi að þessi kenning það að þessir samningar væru að græða gull í skó hjá olíufélögunum úr lausu lofti gripin. Allir eignamarkaðir hafa hækkað gríðarlega í COVID. Hlutabréf mjög mikið. Eigum við ekki bara að spara okkur að vera með einhverja svona slá, einhverja svona fram ef það ekki hægt að færa betri rök fyrir því en þetta? Ef það ekki hægt að færa betri rök fyrir því en þetta? Vegna þess að mér finnst þetta satt best segja ekki boðlegt. Og það satt best segja ennþá kostulegra að heyra það að borgarfulltrúar sem kveða sig hljóðs yfir því hneyksli að verið sé að lofa tilteknu byggingamagni komið síðan að því að það beinlínis ekki kveðið á endanlegt byggingamagn í samningunum heldur bara rétt manna til þess að leggja fram hugmyndir eða tillögur að deiliskipulagi og hvað segja borgarfulltrúarnir þá? Hér verið að lofa einhverju sem enginn veit hvað
Það einfaldlega ekki búið að lofa neinu. Það er búið að gera samning það að viðkomandi megi leggja fram tillögu að skipulagi og hljóti það samþykki að þá eru gerðir nýir lóðaleigusamningar íbúðir og hverfistengda þjónustu í stað bensínstöðva. Í samræmi við stefnu borgarstjórnar og í fullkomnu samræmi við uppleggið sem allir voru ánægðir með. Ef ekki bara vera svolítið hreinskilin í þessu. Það eina sem gerist í millitíðinni var að Morgunblaðið snerist og minnihlutinn elti. Það var það sem gerist í millitíðinni. Því að borgarfulltrúarnir samþykktu uppleggið, þeir gerðu ekki athugasemdir við samningana en svo þegar bara einhver fann að þeim að þá hlupu þeir á eftir því. Vegna þess að í aðdraganda borgarstjórnarkosninga hafa þeir bara ekki neitt fram að færa, ekkert til þess að láta kjósa sig út á nema einhvers konar neikvæðni og núna sita þeir því miður upp með það að upplegg sem þeir samþykktu sjálfir sem var fyllt til enda það eina sem þeim dettur í hug. Sorglegt það. Þá hefur borgarstjóri lokið ræðu sinni. Forseti ætlar að ítreka að borgarfulltrúar ættu ekki að vera með framíköll meðan að ræður fara fram, munu frekari framíköll á þessum fundi verða til ávítu af hálfu forseta. Ef enginn hefur óskað eftir að einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar, borgarfulltrúi 1 á Laxdal Arnalds, gjörðu svo vel. Já, forseti ágæta borgarstjóri. Það ágætt að fá svona ræðu það að ég sem nafngreindur borgarfulltrúi geti glatt borgarstjóra. Tölurnar eru bara nákvæmlega eins og ég birti þær og það er ekki neitt hægt að hafna því. Vissulega hækkuðu hlutabréf og eignir út allan heim við vaxtalækkunina, allan heim. En það er líka ljóst að í mörg ár hefur verið umræðan það að olíufélögin séu á fallandi fæti vegna orkuskipta á Íslandi, vegna sem við erum fremst í heiminum í orkuskiptunum. Og við vita það allir að þau hafa verið að leita eftir að selja matvöru og skyr og fleira. Og það er bara þessi tilviljun sem ég bendi á að þegar að það eru gerðir samningar við öll olíufélögin hér við Reykjavíkurborg að þá hækka olíufélögin langt umfram markaðinn. Það kann að vera tilviljun en það er staðreynd. Síðan fæ ég alltaf fleiri spurningar í hugan því meira sem að borgarstjóri talar. Þegar borgarstjóri segir að málið hafi verið frá upphafi til enda klárað, þá er það í algjöri þversögn við það sem sami borgarstjóri segir hér á sama fundi undir sama lið að málinu sé ekki lokið. Hvort er málinu lokið eða ekki lokið, borgarstjóri? Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar, svarar andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, já, það var ekki mikill matur í þessu svari enda staðreyndirnar þróun hlutabréfamarkaðarins eins og ég fór hér yfir og á þeirra vitorði sem hafa fylgst með hlutabréfamarkaðnum. Borgarfulltrúinn spyr hvað ég átti við með að málið hafi ekki breyst frá upphafi til enda, þá er ég að tala frá því samningsmarkmiðin voru lögð fyrir og nutu stuðnings allra flokka í borgarráði, þangað til samningarnir voru samþykktir í borgarráði að þá var fylgt nákvæmlega sama uppleggi. Ef að borgarfulltrúinn er að fiska eftir því hvort að sá hluti þessa mál sem deiliskipulagið sé ekki eftir eins og ég rakti hérna áðan, þá er hann sannarlega eftir. Þá eftir að leggja fram hugmyndir að deiliskipulagi, þá eftir að taka það til formulegar afgreiðslu og borgin afsagði sér í engu skipulagsvaldi í þessum samningum. Þannig að það er sannarlega angi málsins sem er eftir, en samningarnir liggja fyrir og það þarf ekki að gera neina viðbóta samninga í tengslu við deiliskipulagsferlið eða það. Það ræðst bara í því hvort ekki náist saman og gefnir séu það út nýjir lóðaleigusamningar. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari eftir andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn 1 á Laxdal Arnalds. Já, forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, það má þá súmmera þetta upp svona að málið er sem sagt búið að fara frá upphafi til enda en síðan er laus endi eftir. Og það er þessi lausi endi sem er deiliskipulagið.
og hann mun ábyggilega skipta öllu máli. Miðað við orð borgarstjóra þá borgin ekki bundin af samningunum hvað varðar endanlegt byggingamagn og þar af leiðandi hafa þeir ekki bindandi gildi fyrir borgina. Ég óttast að þetta sé ekki rétt hjá borgarstjóra. En sem betur fyrir erum við hér að tala það að fá innri endurskoðanda til að fara í málið og þá fáum við úr því skorið hvort að borgin sé frjáls þrátt fyrir hún hafi samið og ekki þurfa að breyta samningunum eins og borgarstjóri sagði. Og þessi samningar hafi verið gerðir að ítrekuðu fréttaefni síðustu 12 mánuði. Og á þeim tíma hafa hlutabréf í olíufélögunum vissulega hækkað, gríðarlega og eins og maðurinn sagði, hún snýst samt jörðin. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að veita ansvar öðru sinni, svarar ansvar öðru sinni Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, það alveg skýrt í samningunum hvernig þetta að lóðahafar geta lagt fram hugmyndir og tillögur að deiliskipulagi, það tekið fyrir. Það ekki kveðið á endanlegt byggingamagn í samningunum. Sums staðar talað viðmiðun hæðir eins og 2 til 4 hæðir eins og við þekkjum á Ægisíðunni. En það reynir á það í deiliskipulagsferlinu hvort það ekki náði saman skipulag á viðkomandi reitum og þá eru gefnir út nýjir lóðaleigusamningar ekki fyrr. Þetta hefur legið fyrir alveg frá upphafi og verið alveg kýrskýrt. Þetta var í upplegginu og þetta var í samningunum og ætti ekki að koma nokkrum manna á óvart. Hafi áhyggjur minnihlutans verið að því að þetta væri einhvern veginn allt öðruvísi, þá hlýtur minnihlutinn að sofa vært í nótt eins og fyrr. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara ansvari öðru sinni og ekki eru fleiri ansvör við þessum lið. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Það ekki víst að olíufélögin og fjárfestingafélögin sofi vært í nótt eins og borgarstjóri að óska okkur borgarfulltrúum. Því hér hefur borgarstjóri farið í hring eftir hring og hring eftir hring í málinu. Ég minna á það að hann satt borgarstjórnarfundin hér í desember seinni umræðu fjárhagsáætlunar þar sem opnaði málið. Morgunblaðið var ekki til í salnum og Morgunblaðið flutti ekki eina einustu frétt af þessu þá. Þetta mál búið að vera hér að gerjast alveg síðan fyrir áramót og þetta að springa út núna. Þessi bensínstöðabíll ekki Morgunblaðinu kenna, svo það sé sagt. En þarna komið í rökþrot og þá grípur borgarstjóri alltaf í svona málflutning. Ekki kveðið á byggingamagn í samningnum. Það akkurat það sem ég óttast vegna þess að þetta eru opnir samningar og við vitum það, við sem sitjum í skipulaginu, að það verktakarnir og fjárfestarnir koma alltaf tilbaka inn í skipulagsráð og væla út meira byggingamagn, fjölga íbúðum til þess að hafa meiri ágóða af sölu íbúðuna. Það það sem ég óttast í þessu samningum, en nú borgarstjóri búin að upplýsa það, að það bara víst ekkert að marka þessa samninga, því þeir verða jafnvel ekki uppfylltir að hálfu borgarinnar, ef ekki næst það eitthvað framhaldssamkomulag. Það eru fréttir dagsins og þá förum við aftur inn í það að olíufélögin hafa nú þegar tekið inn mikinn hagnað á þessum bensínstöðvadíl sem að borgarstjóri búin að gera við þau. Þau eru líklega í góðri trú því að þegar stjórnvald eins og heil höfuðborg kemur að samningaborðinu þá líklega verða nú aðilar að trúa því að það eitthvað að marka. En það ekki bara það að borgarstjóri hér að afhenda olíufélögunum bensínstöðvalóðarnar þar sem að bensínstöðvarnar standa á, heldur í samningunum líka ákvæðum það að fyrir það að víkja af lóðunum þar sem borgarlínan á að koma og jafnframt inn í þessum samningum að þá ætla borgin bara líka jafnframt að gefa þeim nýjar lóðir undir nýjar bensínstöðvar sem að verða þá eitthvað í varðandi blandað orkugjaf og þar með talið rafmagn. Þannig að ég veit nú ekki alveg hvernig maður á að snúa sér í málinu því að borgarstjóri búin að fara hér svo margar hringi. En úr því að borgarstjóri hefur hér klifað á því að ég meðal annars hafi bókað sérstaklega og lagt á mig lykkju, eins og borgarstjóri segir, í það að bóka á fundinum í borgarráði 2019, þá vil ég með leyfi forseta lesa þetta.
Borgarráð samþykkir að herða á því markmiði að fækka bensínstöðum í borginni helming. Á grundvelli þeirrar aðferðafræði og samningsmarkmiða sem liggja fyrir verði stefnt að því að markmiði náist fyrir árið 2025 en ekki árið 2030 eins og segir í aðgerðaráætlun Reykjavíkur í loftslagsmálum. Samhliða verði teknar upp viðræður að umfang olíubirgðastöðvarinnar í Örfirisey minnki með tímanum og markmiði verði að umfang hennar verði helmingi minna en nú eigi síðar en árið 2025. Áheyrnarfulltrúar Sósíalistaflokks Íslands, Miðflokksins og Fólksflokksins taka undir afgreiðsluna og þau sjónarmið sem þarna koma fram. Það var fyrst og fremst verið að fagna því að fækka bensínstöðum á grunni umhverfisins og jafnframt að olíubirgðastöðin færi úr Örfirisey. Síðan segir, með leyfi forseta, borgarráðsfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og áheyrnarfulltrúi Miðflokksins leggja fram svohljóðandi bókun. Sjálfstæðismenn í borgarráði og áheyrnarfulltrúi Miðflokksins fagna því að borgarráð taki hér undir sjónarmið og áherslur okkar að olíubirgðastöð í Örfirisey sé víkjandi og farið verði hraðar í breytingar á bensínstöðum í borginni. Tilvitnun lýkur. Ekkert einasta aukatekið orð það að við höfum verið að fagna því að borgarstjóri ætlaði að afhenda olíufélögunum og fjárfestingafélögum lóðirnar í Reykjavík. Ekki eitt orð það. Ekki eitt orð það. Borgarstjóri eyddi löngum tíma sínu hér á fundi borgarstjórnar þegar fjárhagsumræðan var til umræðu hér að svara því og draga upp úr hatti sínum einhverja bókanir sem hann var að vísa í og aftur í dag. Nú ég búin að hrekja það í eitt skipti fyrir öll borgarstjóri, því miður fyrir þig. En ég ætla að segja þetta að lokum. Það ekki borgarstjórans í Reykjavík að umbreyta olíufélögunum í fjárfestinga og eða fasteignafélög. Reykjavíkurborg sveitafélög sem á að standa vörð eigu borgarinnar en það ekki, Reykjavíkurborg ekki ráðgjafafyrirtæki á sviði fjármálagjörninga. Borgarfulltrúar búin með ræðutímann sinn. Það hefur einn borgarfulltrúi, reyndar einn borgarstjóri áskað eftir að veita andsvör, Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, það út af fyrir sig gleðilegt að þessi umræða hafi orðið til þess að hér hefur verið hægt að fara yfir ákvæði í þessum samningum sem greinilega var ekki ennþá ljóst jafnvel þeim sem að biðja þetta mál á dagskrá og hafi borgarfulltrúar ekki lesið samningana fyrir umræðuna þá beini ég til þeirra að lesa þá eftir það. Hér ítrekað nota orðalagið afhenda lóðir. Að ræða lóðir eða landsvæði sem viðkomandi félög hafa verið með samninga og verið með bensínstöðvar á til þessa. Það ekki verið að afhenda það, heldur gera breytta samninga á grundvelli nýs deiliskipulags þegar og ef það verður samþykkt. Þannig að það ekki verið að afhenda aðra lóðir en þær sem að nú þegar á hendi viðkomandi. Í staðinn fyrir að þær verði bensínstöðvar, þá verða þær íbúðir og hverfistengt þjónusta. Síðan vil ég þakka borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttur alveg hjartanlega fyrir að lesa upp fagnbókun sína sem nokkuð einsdæmi á kjörtímabilinu vegna þess að eins og klárlega kom og vel fram í máli borgarfulltrúans þá var sérstaklega tekið fram að verið að taka undir aðferðafræði og samningsmarkmið í málinu. Aðferðafræði og samningsmarkmið og það nákvæmlega það sem við erum að ræða hér. Að það var fylgt þeirri aðferðafræði og þeim samningsmarkmiðum sem skýr voru lögð fram á þessum fundi í maí 2019. Allir voru sammála og samningarnir í samræmi við. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvari borgarfulltrúi Vigdísi Hauksdóttur. Forseti, geta borgarstjórn tilheyrendur, já, borgarstjóri heldur áfram að fara hér í hring eftir hring. Ég skal bara nota annað orð sem langt meira lýsandi fyrst að borgarstjóri fer fram á það. Úr því ég sagði ræðu minn áðan að ég talaði að afhenda lóðir. Við skulum bara hafa rétt orð á því. Borgarstjóri var að gefa lóðir. Þetta gjafagjörningur, fyrst og síðast. Og talandi það að olíufélögin hafi skapað sér einhvern rétt til þess að sitja áfram á þessum lóðum vegna þess að þær hafa lóðasamningu við borgina, þá það rangt hjá borgarstjóra.
samanber Hæstaréttardómurinn sem liggur hér fyrir í þessu máli, þar sem að Skeljungi var gert að yfirgefa lóðina og Höfn í Hornafirði með útburði og héraðsdómur og Hæstiréttur var sammála það atriði. Og Skeljungur þurfti að borga upp bæði rif og hreinsun á lóðinni, ekki sveitafélagið Hornafjörður. Þannig að það sé á hreinu og nákvæmleg speglun á Hæstaréttardómnum sem fylgir hér með þessu máli hér lóðin upp á Eiríksgötu því að lóðaleigusamningur var framlengdur og hann útrunninn, þannig að samkvæmt Hæstaréttardómi þá ber olíufélaginu sem þar að taka allt sitt hafutask á lóðinni. Það dóma fordæmi fyrir þessum málum, virðulega borgarstjórn. Þetta ekki bara eitthvað út í loftið, þessi tillaga. Þess vegna segi ég það alveg einsýnt að innri endurskoðandi verði að fara yfir þessi mál öll sömul og ég bara spyr, voru einhverjir lögmenn fengnir hér að þessari samningagerð fyrir hönd borgarinnar? Var borgarlögmaður fenginn til þess að segja álit sitt á málinu? Þetta eins og Davíð og Góliat. Þetta eins og Icesave-samningarnir. Þetta martröð fyrir Reykvíkinga. Þetta svona svipað þegar Svavar Gestsson og Indri Þorláksson fóru til Bretlands og nefndi sig ekki lengur og kom með handónýtan samning heim. Þetta svipað. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari, veitir þá ansvar öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það nú orðin býsna þunnu grautur inn á borgarfulltrúnum þegar hún farin að grípa til þess að tala um Icesave, til þess að ná einhverjum hita upp í umræðunni. Hálfa ári eftir að samningarnir voru samþykktir, 1,5 ári eftir að samningarnefndin var sett á laggirnar, spyr borgarfulltrúinn hvort að skrifstofa borgarlögmanns hafi átt aðild að samningarnefndinni. Já, það hefur legið fyrir í meira en ár að það voru fulltrúar af umhverfis- og skipulagssviði, skrifstofu borgarlögmanns og eignaskrifstofu sem voru í samningarnefndinni og stóðu sig vel. Fylgdu eftir upplegginu sem að allir flokkar í borgarstjórn lýstu ánægju með og lönduðu tímamótasamningum sem munu stuðla umbreytingu bensínstöðvarlóða í lóðir fyrir íbúðir og hverfistengda þjónustu inn í hverfum borgarinnar. Það stendur í raun lítið eftir af upphaflegu innleggi borgarfulltrúans hér í upphafi þessa fundar nema það að ef við komum á daginn að borgarfulltrúinn hafi ekki lesið samningana vegna þess að skýr ákvæði þar voru greinilega á huldu, byggingarmagnið liggur ekki fyrir, það mun ráðast í deiliskipulagi, en uppleggi var alveg skýrt og það var skynsamlegt og það var í þágu almannahagsmuna. Að sjálfsögðu var lögmætt að gera samningana eins og hverja aðra samninga fasteignir og lóðaréttindi. Það að sjálfsögðu löglegt að atvinnusvæði breytist í íbúðasvæði ef að sveitarfélagið telur það sér í hag og skynsamlegt og það verið að gera það í þessu máli en í býsna stórum stíl. En það eru jákvæða fréttir fyrir hverfin í Reykjavík. Það er lykilatriði. Borgarstjóri hefur lokið að veita ansvar öðru sinni, svarar ansvari öðru sinni borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Forseti ágætt borgarstjórn, já, það enn verið að snúa út úr og það náttúrulega háttur borgarstjóra að gera það. Ég var að vísa í Icesave vegna þess að þetta verðist arfaslakir samningar fyrir borgarbúa, fyrir þá sem eru hér að greiða útsvar og greiða hér himinhá fasteignagjöld. Því hér verið að gefa olíufélögunum lóðir á þéttingarreitum. Þetta eru heitustu reitirnir í hverfunum og þessir 5 samningar sem að ég upplýst hér í upphafi máli mínu, þar sem að ég var búin að verða mér út lóðalegu samninga á þessum 6 lóðum sýndu það, hvar þeir eru stattir. Og meira segja olíufélögin fá lóðina sem að var áætluð undir Landspítalann. Meira að segja. Ósvífnin slík og græðgin í þessa lóðir. Því við veitum alveg hvað það þýðir fyrir fjárfesta að byggja á þrengingarreitum. Ég ætla ekki að fara neitt meira yfir það. En hér segir borgarstjóri það hef ekki verið fengnir dómskvaddir matsmenn til þess að leggja verðmat á lóðin út af því að það var komið nokkurs konar samningur á milli borgarinnar og þessar aðila. Ég hef óskað eftir því að fá þessar
fundagerðir og hef ekki fengið þar. Hvað verið að fela ef þetta allt svona gegnsætt, opinbert og löngu upplýst, ef ég má spyrja borgarstjóra með leyfi forseta. Það rannsóknarefni út af hverju borgarráð fær ekki þær fundagerðir. Og því spyr ég í þessu andsvari, hver ástæða fyrir því að borgarráð fær ekki þessar fundagerðir til sín, eins og ég óskaði eftir að við myndum fá þann 16. desember síðastliðinn. Þá borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari öðru sinni. Forseti minnir á að vera ekki með spurningar í svörum við seinna andsvari, þar sem að sá sem að veitir andsvarið getur ekki komið upp í 3. andsvar. En næstur hefur óskað eftir að fara á mælendaskrá borgarfulltrúinn Örn Þórðarson. Getur borgarstjóri ekki farið á mælendaskrá fyrir mig? Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, takk fyrir að fá að taka aftur til máls hérna. Ég held við séum að ræða mjög mikilvægt mál hér og skal viðurkenna það eins og ég sagði rétt áðan að furðulegt hversu mikill hraði þarf að ríkja á umræðum þetta mál, og þá ég ekki bara að tala styttan ræðutíma heldur líka hversu nefndan skammtaður að við fáum að tjá okkur. Ég að reyna að komast til botns í þessu stórfurðulega máli. Borgarstjóri búinn að koma hér upp hvað eftir annað og halda því fram að minnihlutinn, fulltrúar minnihlutans í borgarráði hafi fagnað þessum samningum ógurlega, samþykkt á og allir verið saman um það. Ég finnst það líka heyrt hvern fulltrúar minnihlutans í borgarráði koma upp og segja svo sé ekki, þannig að ég veit svo sem ekki nákvæmlega í hvern fótinn er að stiga. Auðvitað í svona máli, þá skiptir það öllu að hún sé umræðan málefnaleg og fókuseruð. Það skiptir máli. Ég hér fyrst og fremst að hugsa þessa ágætistillögu sem að ég kem til með að styðja hér á eftir og svo sem borgarstjóri búinn að lýsa yfir sjálfur að hann ætla að styðja það þetta fari til skoðunar hjá innri endurskoðanda. Því það gríðarlega mikilvægt að það sé fenginn einhver botn í þetta mál. Í hvers skipti sem að borgarstjóri hefur komið upp til að svara spurningum eða farið við máli, þá hafa fleiri spurningar í mínum kolli vaknað frekar heldur en svör. Mér finnst þetta allt skringilegt mál. Það hefur verið nefnt að borgin sé ekki bundið þessum samningum og það sé rauninni verið að bíða eftir einhverjum tillögum frá þessum lóðahöfum. Og það var nefnt að það gæti vel verið að þarna væri verið að mætti setja upp einhvers konar hverfistengda þjónustu. Nú þekki ég það, ég segi ekki manna best, en þekki það þó nokkuð vel, að þarna akkurat nákvæmlega þessu stað sem að umræðir og hefur verið nefndur á ægisviðinni vantar ákveðna hverfistengda þjónustu. Ég ekki einn það að vita þennan skort og þessa eftirspurn. Það vantar leikskóla í Vesturbæinn og við sem sitjum í þeirri nefnd sem hefur verið að skoða þau mál og ég ekki einn það í þessum sal og þeir geta staðfestað sem að sitja með mér í þeim stýruhópi að það mikil leit að úrræðum. Og ég velti fyrir mér hvort það sé verið að bíða til því eins og ég held að hugsanlega væri að fyrst að bensinstöðum væri að víkja, en það engin business í sölu bensin í nútíð eða framtíð, en þá minni framtíð. Að hvort að þarna mætti ekki setja niður viðbót við þann leikskóla sem þar í næsta nágrenni. Ég veit að íbúarnir, nágrannir, foreldrarnir í Vesturbænum að bíða nákvæmlega eftir því svörum að þessu tagi hvort að þarna gæti risið hverfist tengd þjónusta sem hjálpaði þeim að koma börnunum sínum fyrr á leikskóla. Og það verkefni sem við erum að takast á hérna og ég hefði viljað sjá fjármagn sem að fengist í svona hlutum sölu verðmæta einmitt notað í akkurat slík verkefni. Það aðeins að nefna hérna tillöguna beint eins og hún blasir við. Ég svo sem alveg get tekið undir það að það kann vel að vera hérna það þurfa að skoða lögmætið, það kann vel að það sé fyllilega lögmætir þessi samningar, veit það ekki. Ég dreg það ef að þessu skynsamlegir
bara hef verulega reyðusundur að þessu skynsalir. Borgarstjóri hefur reyndar að listi yfir sjálfur að þessi samningar séu skynsalir. Ég ágætt að fá bara skoðun innri endurskoðanda því að hann hefur ákveðin frumkvæðis rétt að útvíkka sitt mat eða sína skoðun á þessu máli. Ég hef líka haft ákveðnar efasemdir að málsmeðferðin hafi verið fyllilega rétt og vönduð. Það hefur verið þetta standa betur að henni. En auðvitað skiptir að máli að fá einhvern botn í þetta mál og við skiljum það. Fólk sem hefur ekki haft aðgang að þessum gögnum sem hér eru oft nefnd að allir hafa haft aðgang að og þessum kynningum og annað. Ég hef ekki haft það og það hafa heldur ekki borgarbúar haft. Þannig að það er ágætt að kalla eftir því og þess vegna skora ég á innri endurskoðanda eftir að tillagan hefur verið samþykkt að hann hraði málsmeðferðinni þannig að borgarbúar geti fengið niðurstöðu sem allra fyrst. Þannig að þeir þurfi ekki að hafa uppi efasemdir eða tortryggni í þessu máli, heldur vitið það að í þessu máli hafi verið almannahagsmunir teknir fram yfir sérhagsmuni. Einhver stjórnmálaflokkur boðar það nákvæmlega. Takk. Og borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, inn á vef Viðreisnar sem er hluti af þessum borgarstjórnarmeirihluta og reisti reyndar við þennan meirihluta, stendur með leyfi forseta: Viðreisn vill skapa réttlátt samfélag þar sem almannahagsmunir ganga framar sérhagsmunum og allir einstaklingar, heimili og fyrirtæki njóta jafnræðis. Þetta er nú ekki beinlínis í samræmi við þann gjafagjörning sem við erum að ræða hérna, því að hér er verið að gefa tilteknum aðilum byggingarétt fyrir milljarða. Og það er eins og okkur borgarfulltrúum komið það bara hreint ekkert við. Hvað þá borgarbúum? Borgarstjóri hefur staðfest að haldnir hafi verið 61 samningafundur með olíufélögunum án þess að borgarráð hafi verið upplýst gang þessara viðræðna. Og borgarstjóri felur sig á bak við það að það hafi verið embættismannahópur sem hafi leitt þessar samningaviðræður og afsaka sig síðan með því að borgarráð hafi ekki kallað eftir upplýsingum. Bar ekki borgarstjóra sem framkvæmdastjóra sveitarfélagsins að upplýsa borgarfulltrúa og borgarráðsfulltrúa þessar viðræður? Ég hefði haldið það. Hann situr hér í æðsta embætti borgarstjórnar sem hann er kosinn af okkur öllum. Og við verðum að geta treyst því að borgarstjóri í svona stóru máli upplýsi borgarstjórn málin. Annað, ef að borgarstjóri telur ekkert athugavert við þessa samninga, af hverju samþykkir hann þá ekki þessa tillögu hér að innri endurskoðandi kanni lögmæti þessara samninga? Af hverju ætlar hann að vísa þeim til borgarráðs? Er eitthvað að fela eða á að tefja málið í borgarráði? Eða á kannski að fella tillöguna þar vegna þess að það gerist fyrir luktum dyrum þegar almenningur heyrir ekki til? Ég skora á borgarstjóra að endurmeta afstöðu sína og samþykkja þessa tillögu núna, því að bæði við borgarfulltrúar og borgarbúar allir eiga rétt á því að innri endurskoðandi kanni lögmæti þessara samninga, því að hér er verið að gefa milljarða sem borgarbúar eiga. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir til að ljúka málinu og er mælendaskrá fyrir þessu máli lokað. Forseta, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, já, nú er ég að fara að loka hér þessar umræðu. Hún hefur verið afskaplega gagnleg og afhjúpandi fyrir borgarstjórinn Reykjavík. Hér hefur hann sífellt talað að það væru bara hreinlega ekki komnir neinir samningar á. En ég vísaði hér í blaðsíðu 3 í samningunum sem að liggja hér fyrir fundinum. Þar stendur með leyfi forseta.
Viðræður við einstaka rekstraraðila. Olíuverslun Íslands hagar. Er að ræða uppbyggingarsamninga og eftirtöldum lóðum og þær eru taldar upp. Festi og Krónan. Samninganefndin og Festa var gengið frá drögum að samkomulagi uppbyggingu á nokkru lóðum, auk drögum að samkomulagi vegna uppbyggingar á lóðinu Rofabæ 39 við Krónuna. Er að ræða uppbyggingarsamninga. Skeljungur. Samninganefndin og Skeljungur hafa gengið frá drögum að samkomulagi uppbyggingu á nokkrum lóðum. Er að ræða Birkimel 1, Skógahlíð 16 og Suðurfell, auk breytinga á skilmálum nokkur annara lóða. Tilvitnun lýkur. Hvernig á að skilja þetta? Ég veit að borgarstjóri er ekki lögfræðimenntaður, en hann virðist vera að lesa eitthvað allt annað úr þessum samningum heldur en ég og olíufélögin. Því þau eru nú þegar búin að selja eignasöfnin sín. Allavega Skeljungur. Ég vísaði hér í frétt innherja hér eða viðskipta fréttablaðsins í umræðinu fyrir jól og þá fagnaði framkvæmdastjórinn því ákaflega að fasteignasafnið var allt saman selt og svo ætlaði félagið að leigja lóðirnar af tilbaka fyrir bennstöðunar, svo lengi sem þar mættu vera á lóðunum. Hér meiri háttar mistúlkun eða misskilning að ræða. En úr því að það var verið að tala hér að fólk ætti að sofa rótt í nótt út af þessum gjafagjörningi, þá geri ég það ekki. Og ég veit það að eigendur þessara félaga gera það ekki heldur ef að þær hafa hort á þessu umræðu. Því að hér birtist bara allt annað borgarstjóri heldur en fór fyrir samningagerðinni á 62 fundum. Það er alveg augljóst mál. Alveg augljóst mál. Þess vegna er svo nauðsynlegt að innri endurskoðandi taki þessa samninga til skoðunar sérstaklega í ljósi þess að borgarstjóri sagði það í andsvari sínu til mín að borgarlögmaður hefði verið með í öllu ferlinu. Það er nefnilega samningarétturinn getur nefnilega líka jafnframt verið takmarkandi þegar er farið á svig eða þegar er verið að dansa á línunni með lögmæta samninga. Því að ég ítreka það aftur að olíufélögin hafi ekki myndað frekar en aðrir nokkurn einasta eignar eða hefðarétt gagnvart þessum lóðum. Þetta er alfarið ákvörðun borgarstjórans í Reykjavík vegna þess að hann þarf að sýna í kosningabaráttunni í vor nýjar glærur með nýjum þéttingarreitum og nýjum íbúðum sem skipta þúsundum til þess að maskínan gangi áfram. Það er það sem er hér í gangi. Bæta við í glæru kynningarna sínar að svo og svo margar íbúðir séu á döfinni. Ég bið spennt eftir nýju glærusjóu hjá borgarstjóra til að sjá hvað hann áætlar að það eigi að koma margar íbúðir á þessa lóðir og hversu þéttleiki byggðarinnar verður. En að fela olíufélögunum það að skipuleggja lóðirnar og gera tillögur að uppbyggingu og afsala sér byggingarréttunum sem stjórnvald, sem höfuðborg Íslands, þetta hefur bara ekki nokkuð tíman komið jafn stórt mál hér inn í borgarstjórn að mínu mati fyrir tugi milljarða. Á meðan er borgin algjörlega fjárvana, skuldsett upp í topp og er að taka í lán á þessu ári, árun 2022, 25 milljarða að láni. Takk fyrir pakkan. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Það hefur borist ein málsmeðferðartillaga sem er sú að tillögunni sé vísað til borgarráðs. Ég ætla að biðja borgarfulltrúa að kveikja á myndavélum og vera í mynd og vera tilbúnir að greiða atkvæði.
Mætti ég biðja Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúa já, fyrirgefðu. Þá bið ég engan, það allir konur í mynd, og þau ykkar sem eru samþykk þeirri málsmeðferðartillögu að vísa í borgarráð, gefið þess merki. Sjá, Björn, Hjálmar, Ellen og Jórunn Pála, kjósið þið með eða á móti? Já, er það? Jórunn og Björn voru ekki með hendin uppi. Nei, við erum á móti. Ok. Og þau sem á móti kunna vera? Ok. Þarna þá er tillagan samþykkt með 24 atkvæðum gegn 3. Var það ekki? Fyrirgefðu. Við erum bara 23. Það er rétt. Afsakið, ég mistaldi. Endurtökum bara kosninguna. Ekki fleiri borgarfulltrúa í bili, það er góð hugmynd. Ok, þau ykkar sem eru samþykk, gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Þau sem á móti kunna vera. 22 og 1 situr hjá. 22 með og 1 borgarfulltrúi situr hjá. Það með er málsmeðferðartillagan samþykkt og förum við þá til kvöldverðar. Það verður tekið hálftíma matarhlé. Nei, síður en svo. Það verður, tökum stutt hádegishlé, nei, afsakið kvöldverðarhlé, ég er alveg komin í keng hérna. Við komum aftur klukkan 7.
Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, já, ég ætla að fá að lesa hér bókun. Afsakið, ég ætla að afklæða mig, það er svo kalt hérna. Meirihlutinn, með leyfi forseta, meirihlutinn í borgarstjórn vísaði tillögu minni að innri endurskoðandi verði falið að skoða og leggja mat á lögmæti samninga Reykjavíkurborgar við olíufélögin í borgarráð. Það er kjarkleysi. Borgarráð er lægra sett stjórnvald en borgarstjórn. Ég sem tillöguflytjandi er búin að fá 6 leigusamninga af 12 sem nú er búið að semja og er að fara í vinnu fyrir olíufélögin ásamt högum, fest og krónunni. Á fundinum upplýsti borgarstjóri að engir samningar væru komnir á því enn væri ekki samkomulag skipulag á lóðunum. Olíufélögin hafa því verið heldur fljóta á sér að selja fasteignasöfn sín en eru jafnframt búin að auka verðmæti sín margfalt fyrir samning sem í raun ekki komin á ef marka má orð borgarstjóra. Hann segir eitt í borgarstjórnarsalnum og annað utan hans. Það er ekki borgarstjóris í Reykjavík að umbreyta olíufélögunum í fjárfestinga og fasteignafélög. Borgarfulltrúin er lokið við að lesa bókun. Næstu við óska eftir að lesa bókun borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta er bókunum við lið 4. Það er hagur borgarinnar að þær lóðir þar sem nú fer fram eldsneytisala verði nýttar undir íbúðar húsnæði, en það er að sama skapi ekki gott að með slíkari breytingu hagnist núverandi lóðarhafur milljarða. Samningsstaða borgarinnar er ágætt því að lóðir muni renna til hennar að leigutíma loknum og borgin þarf ekki að bæta fyrir það. Þess vegna hefði átt að bíða þar til þessar lóðir losni og á þeim verði íbúðarhúsnæði byggt í fyllingu tímans. Fulltrúi Flokks fólksins getur ekki séð að Reykjavík sé skuldbundin að því að endurnýja lóðarleigusamninginn en þó veltur það að endingu á nákvæmu orðalagi í samningana. Fulltrúi Flokks fólksins styður það að máli verði rannsakað að innri endurskoðun, þá fæst úr því skorið hvort að Reykjavík hefur samið undan sér að ósekju. Ef allt reynist rétt sem meirihlutinn hefur fullyrt þessa samninga þá ætti úttekt innri endurskoðanda einungis að renna stoðum undir þann málflutning og draga úr efasemdum almennings gagnvart þessum samningum. Því er það allra hagur að þegar samningar borgarinnar eru jafn umdeildir og þessir þá verður þeir teknir til nánari skoðunar. Það er mikilvægt að koma í ljós hvort hér er að ræða stór mistök eða góðan gjörning. Ekki núna, nei. Okay. Næst les bókun borgarfulltrúin Eyþór Laxdal Arnalds fyrir Sjálfstæðisflokkinn. Borgarráð afgreiddi samninga við olíufélögin í sumarfríi borgarstjórnar. Fulltrúar minnihlutans höfðu mjög takmarkaða möguleika á að kynna sér málið þegar það var lagt fyrir borgarráð sem trúnaðarmál. Er að ræða fjölda lóða sem nú eru bensínstöðvar og því víkjandi en áform eru uppi stórfellda uppbyggingu á þessum lóðum sem er mjög umdeilt með íbúa. Sjálfsagt og eðlilegt er að innri endurskoðun fari yfir þessa samninga til að tryggja jafnræðis í gætt meðal aðila sem hafa hug á uppbyggingu í borginni. Er að ræða milljarða verðmæti sem úthlutað er með framseljanlegum byggingukvóta. Þá hafa ekki fleiri óska eftir að lesa bókanir að svo stöddu og göngum við þá til atkvæðagreiðslu reyndar. Það var einn borgarfulltrúi óska eftir að atkvæðagreiðsla verði endurtekin en í ljósi þess að við fórum tvisvar sinnum gegnum hana þá ætla ég að bjóða honum bara að breyta sínu atkvæði þennan lið Björn Gíslason. Vildur þú breyta atkvæðinu undir þessum lið? Já, ég er bara samþykki. Allt í lagi. Þá er flutningstillagan samþykkt einróma. Og þá getum við undið okkur í næsta lið. Það er tillaga 5, það er tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að efla strætótengingar. Og þegar það til máls borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarbúar, það þarf að laga margt varðandi strætó. Það þarf að hlusta á raddir þeirra sem að nota strætó. Fólki sem notar strætó ætti að vera stjórn strætó. Stjórnin ætti að vera samansett af fólki sem hefur ekki aðgang að bíl, sem hefur engan kost á því að komast í bíl, fólki sem treystir algjörlega á strætó sem þekkir ekkert annað. Ég ætla að vitna í raddir íbúa sem svara því hvaða leiðir þurfi og hvað þurfi að laga með leyfi forseta.
Það rosalega léleg strætóumferð inn í Árbæ, borga sig mikið betur að labba, til dæmis frá Efra-Brjóti inn í Árbæ, lenda alltaf í svakalegu vesinni að komast inn og út úr þessu hverfi, sama hvaðan ég að koma. Suðurhlíðarnar eru með skelfilegar strætótengingar, myndi bæta mjög mikið ef það væri stoppustöðvar á Kringlumýrabrautinni á milli Kringlu og Hamraborgar. Einkona nefnir að strætóskýli séu oft það smá, einn maður afsakið nefnir að strætóskýli séu oft það smá að varla komist allir inn í þau. Hér vil ég bæta við að það ekki einu sinni alls staðar strætóskýli. Einkona segir hér með leyfi forseta, þá vantar tilfinnanlega innan hverfi strætó í Vesturbæ Seltjarnarnes sem ekur á milli verslunarkjarna á svæðinu. Það eru innantóm orð að kalla eftir aukinni notkun á strætó þegar ekki einn einasti vagn sem fer að öllum stórmörkuðum á Grandanum þar sem langflestir vesturbæingar versla. Spáði alla mengunina sem hægt var að koma í veg fyrir ef slíkar samgöngur væru í boði. En það er líkast því að stjórn Strætó BS geta ekki hugsað út fyrir kassan, ferðir allra vagna eru borgarendana á milli. Tilvitnun lýkur. Annar tekur undir og nefnir að það sé engin tenging á milli Nýja Vesturbæjar og Granda. Einn íbúi bendir á að leið 13 mætti líka fara í báðar áttir, eins og sé hægt að komast frá Seltjarnarnesi út á Granda, en ekki tilbaka með innkaupapokana. Einkona segir hún myndi vilja fá vagn til að koma í Bryggjukörfið og svo mætti laga strætóleiðir í Grafavogi sem var breytt síðast. Það komi illa fyrir fólk þegar vagnar fari ekki lengur í gegnum hverfin, eins og núna með Engjahverfi. Ég held áfram með leyfi forseta að nefnir ein, það þarf að bæta samgöngur milli Grafarholts, Grafarvogs og Breiðholts. Það vantar tengingu frá 107 að Granda, tekur klukkustund að taka strætó frá búðunum við fiskislóð að Meistaravöllum. Að minnst þó kosti einn af þeim 4 sem fer á Suðurlandsbraut á að fara í gegnum Laugardal. Grandinn er mjög illa tengdur strætókerfinu, kemur enn annar íbúi hér með. Einn íbúi nefnir, það vantar tengingu á milli Árbæjar og Breiðholts. Ég hef líka hugsað hvers vegna það er engin strætó frá 107 Reykjavík út á Granda. Hélt að verslanir þar ættu að nýtast Vesturbænum. Einn íbúi fjallar Gufunes, þar sé verið að byggja vistþorp og borgin hafi haft að minnsta kosti 2 ár til að undirbúa samgönguleiðir þangað. Loforð voru að þangað til stoppistöð yrði fyndinn staður, yrði boðið upp á akstursþjónustu frá hverfinu upp að næstu stoppistöð. Það hefur ekki reynst raunin. Hverfið er mjög einangrað og bíllausa fólkið sem hefur búið þar í hálft ár núna eru það þar með líka. Þangað liggur ein gata og meðfram henni er ekki gangstétt. Það er ekki einu sinni göngustígar eða út úr þessu nýja hverfi og það kostar langa, erfiða og hættulega göngu til að komast á næstu stoppstöð og þetta er fullkomlega óásættanlegt ástand. Svo þegar ég spurði og þá komið fram svör að gera strætó ókeypis, bæta aðstöðu í kringum strætó og að bæta tíðni og leiðir út úr höfuðborgarsvæðinu. Og þetta er það sem kemur fram með að spyrja. Þetta kom bara á skömmum tíma, þannig að það væri athyglisvert að sjá hvað myndi koma fram á einni viku. Og þá kemur tillagan að efla strætótengingar. Borgarstjórn Reykjavíkur samþykkir að beina því til stjórnar Strætó BS að bæta strætótengingar milli hverfa og innan hverfa. Slíkt verið gert í samvinnu við farþega. Mikilvægt að bæta tengingar fyrir fólk sem reiðir sig á strætó í sínu daglegu lífi. Til að byggja upp almenningssamgöngur sem áreiðanlegan kost sem fleiri vilja nota í framtíðinni er mikilvægt að það verið gert út frá röddum og þörfum notanda. Með tengingum er átt við leiðarnar sem vagnarnir fara í núverandi leiðakerfi strætó, sem á staðsetningu og fjölda þeirra strætó stoppistöða sem eru í boði á þeirri leið. Þetta er tillagan og svo er ég með
greinargerð sem fylgir með þessu og oft vísað til borgarlínu þegar fjallað þær úrbætur sem þurfa að eiga sér stað á almenningssamgöngum. Langt í að það verða veruleika og fólk sem treystir á strætó í dag þarf betri lausnir núna. Það því mikilvægt að efla og styrkja strætó út frá þörfum notenda. Með því að byggja almenningssamgöngur út frá röddum farþega þá aukast líkur á að fleiri kjósi sér þann kost þar sem áreiðanlegan valmöguleika að ræða. Að búa í nálægð við stoppistöð þýðir ekki endilega að það sé stöð sem komi fólki á leiðarenda. Huga þarf sérstaklega tengingum á milli hverfa og hægt sé að ferðast innan hverfis, til dæmis til og frá verslunarkjörnum. Þegar ný hverfi verða til, þarf að tryggja að samgöngur séu til staðar inn í hverfið og út úr því. Þá þarf einnig að skoða fjölda biðstöðva á hverju leið og tryggja að þær séu nógu margar. Við viljum væntanlega hafa gott kerfi og að fleiri nýti þetta góða kerfi og komi með að líta á þetta sem áreiðanlega kost í framtíðinni. Og hvernig gerum við það? Nú með því að spyrja fólkið, hlusta fólkið sem í strætó alla daga og gera þetta að einhverju sem hægt að treysta á. Við erum með þessi ákall, við erum með þessi svör, við erum með það sem að fólk í strætó að kalla á að verði lagað, að verði breytt, að verði bætt og við þurfum að hlusta, við þurfum að bregðast við. Það margt sem við getum gert miklu betra og eigum að gera það. Alls konar tengingar, alls konar svona til að koma í veg fyrir að fólk sé að ganga langt á næstu stoppistöð. Það talað að stór hluti heimila hér sé í nálægð við stoppistöð eða 400 metra, en það sé svona fjarlægðin, en þó að það sé næsta stopp sé svona tiltölulega nálægt, þá það ekkert endilega stoppistöðin þar sem að strætóan kemur, þar sem ég get einhvern veginn komist auðveldlega á þann stað sem ég ætla mér. Þannig við þurfum að skoða þetta allt saman og tryggja að við séum með gott kerfi sem að fólk getur treyst á, sem þarna alla daga og líka við séum með það gott kerfi að fólk sjáu bara já, vá, almenningssamgöngur, vá hvað ég vil nota þetta, því það hlýtur að vera markmið okkar að byggja upp gott kerfi sem að fólk getur reitt sig á. Þannig hérna erum við með svörin, við erum með lausnirnar, við þurfum bara að laga, hlusta á fólkið og framkvæma. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Forseti og ágæta borgarstjórn, ég þakka frummælanda fyrir sína tillögu og sína framsögu og það ekki fyrsta skipti sem að borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir talar hér málefni strætó í borgarstjórn og þakka ég henni fyrir þann mikla áhuga sem hún sýnir á almenningssamgöngum, strætósamgöngum á höfuðborgarsvæðinu. Og ég tek heilshugar undir margt sem hún sagði eins og nauðsyn þess að efla og styrkja strætó og fara sem sagt eftir þörfum neytenda. Það markmið strætó að flytja fólk og gera á þann hátt að það sem sé skilvirkast og þægilegast og það þarf ekki að fara mörgum orðum það að það nú einmitt ein ástæðan fyrir því að öll sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu hafa komið sér saman að setja af stað hér skilvirkt strætókerfi eða hraðvagnakerfi sem að gengur stundum undir nafninu borgarlína. Og allt þetta til þess að efla þjónustuna og fá sem flesta til að nota strætó. Nú, það þarf svo sem ekki að orðlengja það að auðvitað fær strætó eða færi fyrirtæki strætó nánast á hverjum degi ábendingar ýmislegt sem að betur mætti fara. Aðrar leiðir, stoppa á tilteknum stöðum og svo framvegis
og auðvitað reynir strætó svona að megni að koma til móts við það. En að mínu mati þetta ekkert eiginlega, nákvæmlega þetta sem að borgarfulltrúinn taldi upp. Markmið strætó í dag að þjóna sem best og mest og þess vegna má geta þess að aðgengi íbúa höfuðborgarsvæðinu almennt sem sagt almenningssamgöngum, vildi ég sagt hafa, í alþjóðlegum samanburði mjög há. Og hér hefur nefnilega verið leiðarkerfið skipulagt út frá því sem kallað þekjandi aðferðafræði og það þýðir að strætókerfið, það þekur eiginlega allt höfuðborgarsvæðið sem ekkert alveg auðvelt af því að tiltölulega mjög dreift og nákvæmlega þess vegna hefur verið erfitt að halda uppi tíðum samgöngum út alla króka hinna mörgu hverfa sem hafa dreifst mjög mikið eins og ég kom inn á. En engu að síður hefur tekist að það það bil 95% íbúa höfuðborgarsvæðisins hafa aðgengi að stoppustöðum á 400 metra frá heimili. Og það út af fyrir sig afrek. Og í leiðakerfinu, til að skýra það aðeins út, í leiðakerfinu eru síðan stórar skiptistöðvar þar sem að margar leiðir mætast og það reynt að skipuleggja kerfið þannig að þar mætist sem flestir eða flestar leiðir, það kallað púlsakerfi til þess að fólk geti á einni skiptistöð gengið rakleiðis upp í næsta vagn og þarf ekki að bíða. Og það gerir þá þeim strætófarþegunum auðveldara að skipta og komast sem fyrst á leiðarenda. Og þannig í raun tryggt að viðskiptavinir komast í langflestum tilvikum ekki bara úr einhverju hverfi niður í miðbæ að því leið margra liggur þannig, heldur líka einnig frá hverfi í hverfi. Og núverandi kerfi því skipt upp í annars vegar stofnleiðir, það sem að hafa betri tíðni og meiri þjónustutíma og síðan það sem kallað almenna leiðir sem að mæta stofnleiðum á stærri skiptistöðum þar sem að viðskiptavinir geta skipt í almenna hverfisleið eða öfugt í stofnleið. Nú, í framtíðarstefnumótun fyrir strætó gert ráð fyrir að stofnleiðir sem að eru í raun tilvonandi borgarlínuleiðir verði styrktar enn frekar með aukinni tíðni, fjölgun sérakreina og frekari forgangs- og umferðarljósum, þannig að hægt verði að stytta ferðatíma enn frekar. Og í þeirri vinnu frekar horft til þátttöku aðferðafræðinnar, aðferðafræðin sem hefur verið notuð hér í áratugi eins og ég sagði áðan þekjandi aðferðafræði að komast yfir sem stærstan flöt en í framtíðarstefnumótun strætó meiningin að leggja meiri áherslu á stofnleiðir sem að geta þá keyrt mjög títt og flutt mjög mikinn fjölda af fólki. Og með því að þá eykst hlutfall þeirra sem að hafa aðgengi að stoppustöð þar sem að leiðir hafa miklu betri tíðni heldur en áður. Nú, að því að talandi samráð við íbúa, þá verið að skipuleggja og endurhugsa leiðakerfið og það stöðu vinna í því. Og dæmi það að þegar var verið undirbúa nýtt leiðarkerfi, ég kem aðeins inn á það eftir að þá voru haldnir opnir samráðsfundir, það var fundað með íbúaráðum og kallað eftir ábendingum og vefsíðu þar sem að hugmyndir að nýju leiðarneti voru kynntar. Þannig að ég tel nú að strætó hafi staðið sig ágætlega í því að kynna vinnu og fá íbúa til þátttöku í mótun þessa nýja kerfis.
og það fyrirhugað að hafa enn meira samráð í vinnu við nýtt leiðarnet þegar að fyrstu drög liggja fyrir og jafnframt, og það rétt að geta þess, hefur Strætó haldið úti ábendingakerfi þar sem að viðskiptavinir geta komið með ábendingar hvað betur megi fara til að mynda í leiðakerfinu og það hefur verið tekið tillit til þeirra ábendinga séu þær að mati sérfræðinga Strætó skynsamlegar fyrir framþróun í leiðakerfinu. En mér langar rétt að fara örfáum orðum á þessum tæpu 3 mínútum sem ég á eftir borgarlínuna og nýja leiðakerfið af því að þetta eins og kannski vonir hefur svona aðeins margir pínuldur ruglaður á þessum 2 orðum, nýtt leiðakerfi og borgarlína, það eitthvað bara tvennt ólíkt eða hvað það eiginlega? Og þá sko, það auðvitað þannig að nú verið að vinna að hönnun innviða borgarlínunar en á sama tíma Strætó að þróa nýtt leiðarnet, framtíða leiðarnet almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu, þar sem að borgarlínuleiðir eru hluti af. Það að segja nýja leiðakerfið svona regnhlífahugtakið og borgarlínukerfið svona hlutmengi í því. Því að það mun almennt strætókerfi mun eftir að borgarlínan komin í gagnið þjónusta eða fæða borgarlínuleiðirnar, stoppleiðirnar. Nú það stefnt að því að innleiða nýja leiðakerfið í stað núverandi leiðakerfis þegar fyrstu lotu borgarlínu framkvæmda lýkur en það áætlað að það verði 2025 og við þurfum bara að sjá til hvenær það verður. En mín niðurstaða sú að það sé stöðugt verið að vinna að því að bæta kerfið, það stöðugt verið að taka við ábendingum það sem að betur mætti fara, stundum hægt að verða við því, stundum ekki og ég minni á það að Strætó eða almenningssamgöngukerfið það þarf að fjárfesta alveg gríðarlega mikið af því svo að það geti þjónað sem flestum en peningar eru takmörkuð auðlind þannig að Strætó eru settar ákveðnar skorður það hvað langt hægt að ganga í þessum málum. En mín tillaga svo að vegna þess hvernig mál standa að Strætó virkar í stórum dráttum með þeim hætti sem að óskað eftir í tillögunni, þá legg ég til að tillögunni verði vísað frá. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu og hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar. Fyrst veitir andsvar borgarfulltrúin Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil nú koma með ábendingu og það kannski til borgarfulltrúa Hjálmar Sveinssonar. Nú varðandi Árbæinn, það sem kom fram áðan hjá Sönnu Magdalenu Mördudóttur borgarfulltrúa og að það engar tengingar þarna milli hverfa í austurhverfum, það alveg hárrétt hjá henni og svo jafnframt og sem hefur komið fram í íbúðaráði, vissulega var fundur með Strætó í íbúðaráðinu upp í Árbæ en til að mynda þurfa börn að taka 2 vagna til að komast enda á milli í Árbænum. Það eitt atriði. Síðan annað að það á að fara að fækka stoppustöðum í Norðlingaholti. Það 1 stoppustöð sem á að vera þar í staðinn fyrir keyrt upp á skólanum í staðinn fyrir að nú keyrt svona hring í hverfinu. Og íbúar eru mjög óhressir með þetta og ég verð nú bara að segja það, ég eiginlega hálf hissa á að hlusta á hann Hjálmar, því sko það útilokað að það sé verið að búa til farþega framtíðarinnar með þessum hætti eins og Strætó gerir. Takk. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar. Vill borgarfulltrúin svara andsvari? Svarar andsvari borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson. Jú, ég byrja nú á því að segja að það vissulega stefna Strætó að fjölga strætisvagna farþegum framtíðarinnar
og það eru ýmsar leiðir til þess auðvitað. Það búið að taka eitt skref núna áramótin og það var gert með því að núna og framvegis fá öll börn undir 12 ára aldri frítt í strætó. Og svo segi ég bara líka það sem að borgarfulltrúi Björn Gíslason nefndi á í sambandi við samgöngur milli hverfa, að þá okkur hjá Strætó vel kunnugt það. Höfum fengið ótal ábendingar og það sem sagt stöðugt verið að skoða hvað hægt að gera í þeim efnum. Og þannig að ég, sem sagt, aðalatriðið það að Strætó hefur margoft fengið ábendingar og framkvæmir það sem hægt hverju sinni. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari, veitir andsvar öðru sinni, borgarfulltrúinn Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég held að bara niðurstaðan úr þessu að það verður að gera betur ef þetta á að ganga upp. Það mikil óánægja með strætisvagnakerfið eins og ég þekki til hann upp í Árbæ og eins sem getur sagt við formann stjórnar Strætó að þetta ekki hægt og það verður að gera betur. Og borgarfulltrúinn lokið að veita andsvar öðru sinni, svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Skoðanakannanir sýna reyndar að svona stórnotendur Strætó eru tiltölulega ánægðir með þjónustuna, þeir sem að nota Strætó mest, og svo ég hinu sammála og að það þarf að gera betur. Strætó þannig þjónustufyrirtæki að það þarf alltaf að gera betur og betur og ein leið til þess eins og ég nefndi áðan nýtt hraðvagnakerfi sem heitir Borgarlína. Borgarfulltrúinn hefur lokið að veita svara andsvari öðru sinni. Næst veitir andsvar borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarbúar, Strætó virkar alls ekki eins og lýst með tillögunni og þess vegna tillagan lögð fram til þess að byrja með. Það mikið talað framtíðina og hvað að gera í framtíðinni og þessi tillaga snýst að laga kerfi núna þannig að henti þörfum þeirra sem að treysta algjörlega á Strætó. Hugmyndir framtíðina þær gagnast okkur ekki núna, þannig að ég ekki að heyra hvernig við ætlum að tryggja að það sé verið að laga kerfið núna og það talað þetta kosti allt saman. Það nýlega búið að hækka áskort á börn 12–17 ára, það nýlega búið að hækka áskort á eldri borgara, þannig að það verið að fá peninga frá fólkinu sem að nota Strætó en á sama tíma heyrum við þessar óánægju raddir, þannig að það þarf að bæta þetta kerfi, það þarf að hlusta meira fólk og það þarf að gera þetta í samvinnu við fólkið. Framtíðin ekki hér nú. Við þurfum eitthvað sem núna vera að bæta miklu meira. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svarar andsvari borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, staðan núna sú, eins og ég las áðan, að aðgengi íbúa höfuðborgarsvæðisins að almenningssamgöngum mjög há í alþjóðlegum samanburði og hún þannig, svo ég endurtaki það sem kom fram áðan, að 95% íbúa höfuðborgarsvæðisins hafa aðgengi að stoppustöðum í 400 metra fjarlægð og þetta óvenju mikið og það eru fáar borgir sem að bjóða upp á þetta. Gallinn við þetta kerfi hins vegar að ferðir mjög strálar að því að borgin svo dreifð og ég gleymdi að geta þess áðan að því að frumælandi myndist á Gufunesið að það var núna áramótin, þá var þetta hlustað á íbúa í Gufunesi og það frá áramótum komin pöntunarþjónusta sem að íbúar í nýja hverfinu þar geta notað, þeir nota sem sagt þjónustu Strætó. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari, veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarbúar, eins og ég nefndi í ræðu minni áðan að þó þú búir nálægt stoppistöð, þó hún sé 400 metra fjarlægð frá heimiliðinu, þá þýðir það ekki endilega að þar getur náð Strætó sem að
fari með þig á áfangastað. Þú vilt kannski komast í ráðhúsið og þetta einhver strætó sem verður ekkert nálægt ráðhúsinu. Þannig þá þarf líka að skoða þessar tengingar. Þessi pöntunarþjónusta, hún nú ekki einhver þar sem að íbúar voru endilega að biðja Þau voru vissulega að biðja samgöngutengingar en þetta eitthvað sem á ákveðnum tíma, þarf að pönta með fyrirvara. Þannig það vantar bara strætó sem að fer inn í hverfið og út úr því. Bara að það sé strætó inn í öll hverfi. Að það sé bara algjörlega eitthvað sem að virki. Það hafa komið fram óánægjur raddir varðandi þessa pöntunarþjónustu. Þetta þarf að vera eitthvað betra. Borgarfulltrúinn lokið að veita andsvar öðru sinni, svarar ansvari öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, mig langar að geta þess úr þegar við erum að tala Gufunesið og þá sem sagt voru þarna 2-3 íbúar sem að voru í miklu sambandi við mig og skrifuðu mér mörg skeyti og það átti sinn þátt í því að það var ákveðið að veita þessa pöntunarþjónustu. Og auðvitað verður strætó þjónusta þarna með tíð og tíma. En í þorpinu sem að þarna nýresið, þá eru að ég held örugglega innan við 100 manns sem að búa þar og það einfaldlega of lítið fyrir þessa venjulegu strætósamgöngur og þess vegna fer strætó að eins og í sumum, hvað við kallað, úthverfum bæði í Hafnarfirði og Garðabæ að veita þessa pöntunarþjónustu og að því að frumælandi kom áðan inn á skort og stígum og þá einmitt byrjað að setja þarna betri lýsingu og þá að setja nýjan stíg sem þarna upp á Strandveginn. Þá við borgarfulltrúinn lokið við að svara ansvari öðru sinni. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilreyndur. Ég fagna því að það sé verið að ræða strætó hérna. Það að segja strætó eins og hann í dag. Við höfum upplifað þá þessu kjörtímabili að það sé verið að tala framtíðina, borgarlínu og annað. En borgarlínan hefur verið að fjarlægast en ekki að færast nær því að borgarlínan átti að taka hann í notkun á þessu kjörtímabili einhverju leyti og það að tefjast. Framkvæmdir í borgarlínu átti að hefjast 2019, sem sagt árið eftir kosningar og þær ekki ennþá farnar í útboð hvað það meira. Þannig að tímalínan hefur raun og veru lengst og sama tíma hefur þjónustastrætó verið skert þó að það sé komin einstaka pöntunarþjónusta, þá það bara ekki almenningssamgöngur eins og menn telja að þær að vera í þéttbýli. Pöntunarþjónusta í raun og veru svona undantekningaþjónusta sem væri hægt að fela leigubílum eða hvernig sem en strætisvagnaþjónusta eru reglubundna ferðir og í byrjun kjörtímabilsins þá vorum við hérna 22 okkar sem að greiddum atkvæði með því að auka tíðnina á helstu leiðum, leið 1 og annarri leið í 7,5 mínútu og það hefur ekki verið gert. Í staðinn þá hefur næturstrætó verið aflagður, það hefur verið fækkað stoppstöðum í Austurborginni og þrátt fyrir þessar skerðingar að þá hefur verðskráin verið hækkuð. Þannig að maður spyr sig hvert raunsæið því að fólk, við tökum bara ungt fólk, það getur ekki beðið í mörg kjörtímabil eftir borgarlínu sem síðan mun bara þjónusta hluta af leiðinni og ég held að sé alveg rétt sem að borgarfulltrúi Sanna Maddalena sagði hérna fyrr í dag að þetta er hérna þetta tekur allt of langa tíma að komast á milli og við erum ekki að ala upp nýja notendur. Þannig að ef við ætlum að ná til nýra notenda þá ekki nóg að hafa bara ókeypis fyrir börn. Það verður að vera raunsætt að nota strætó fyrir ungt fólk og aðra og komast á milli staða. Ég man eftir því þegar ég bjó sem strákur í Árbænum, átti marga vini í Breiðholtinu og síðan því ég bjó í Vesturbænum og átti áfram vini í Árbænum og Breiðholtinu, þá notaði ég mikið hraðferðirnar sem voru aðalega 13 og 14 til þess að komast á milli hverfa. Og það ekkert svoleiðis í gangi í dag.
og samar að segja með mikilvægt svæði eins og Grandland sem að var líka komið inn á hérna að tengingarnar af Grandanum og bara í nærumhverfið er ekkert sérstaklega góðar. Við höfum komið ýmsar tillögur hérna á kjörtímabilinu og lögðum til svona einhverjar litlar einingar sem getur farið tilraunaverkefni sjálfkerandi til þess að lækka kostnað líka. Mögulega tengingar í miðbænum, bætingar við Austurborginu og fleira, en það hefur ekkert af þessu gerst. Og ég auðvitað finnir til með formanni Strætó og öðrum sem er í stjórninni með takmarkaða fjármuni. En á sama tíma eru milljarðar að fara í hönnun eða hugmyndavinnu varðandi borgarlínu. Og eitt sem ég glemdi að nefna er að það hafi ekki verið keyptir vagnar eins og þarf. Það þarf fjármagn til að kaupa vagna því að eins og staðan er þá held ég að vanti svona 20 til 25 vagna bara til þess að standa undir eðlilegri endurnýjun. Og þegar vagnarnir bila og fólk sem er á leið í vinnu upplifir það að það þarf að fara út úr vagninum eða er á leið í skóla, þá verður það fyrir ákveðnu höggi. Því að það er kannski ekki til annar vagn til þess að taka við. Þannig að kerfið það hefur versnað. Það verður ekki batnað. Og ég held að við verðum að horfa bara á svona þróunarverkefni eins og borgarlínuverkefnið, þannig að það taki ekki fjármagn burt úr rekstri almenningssamgangna. Og ég óttast það að Strætó sé núna rekinn með lánum og það þurfi síðan að koma til frekari niðurskurður. Og það verður kannski bara gott að heyra það frá stjórnarmanni Strætó, hvort að við höfum von á því núna á þessu ári, hvort sem er fyrir eða eftir kosningar, að það verði frekari skerðing á þjónustunni eða ekki, vegna þess að þetta stendur okkur miklu næri tíma heldur en borgarlínan. Og auk þess með borgarlínan eins og hún er plönuð bara þjónusta ákveðnu leiðum og dekkurinn er ekki mikil. Þannig að ég minnist vel á þessu tillögu og ég held að við þurfum að gera betur eins og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson sagði, og það gerum við með því að samþykkja þessu tillögu. Þá setjum við það í farveg. Sýnum okkur alvara. Takk. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúin Örn Þórðarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Byrja því að þakka tillögu flytjanda fyrir ágæta tillögu. Ég alltaf styð hana og mér finnst hún vera fín að því leytinu til að hún er lögð hér fram inn í þessum sal, borgarstjórnarsalnum, einmitt til þess að kalla eftir því sem ég segi pólitíska afstöðu okkar sem hér setjum inni til þessara máls, hvort það sé ástæða til þess að bæta Strætó þjónustuna og tengingar. Ég finnst að vera ágætlega unnin til það, hún er í rauninni ekkert annað heldur en bara vinsamleg tilmæli sem að okkur rætlaði þessum sal að nesta eða senda yfir til stjórnar Strætó. Þess vegna voru það ákveðin vonbrigði að í stað þess að eiga hreinskipta og opinská umræðu hvort að þetta sé eitthvað sem við þurfum að skilaboð sem við þurfum að senda til Strætó, að ég hefði viljað sjá borgarfulltrúan Hjálmar Sveinsson taka frekar á málinu, taka við þessari tillögu hér í þessum sal, þessari afbragðs góðu tillögu að ég tel, og síðan að vinna með hana þegar komið er inn í stjórn Strætó. Við höfum ekki þann lúxus og í rauninni aldrei þann lúxus að hafa innan dyra stjórnarmenn í bélhlutafyrirtækjum sem er að svara beint fyrir þá hluti sem það er að gerast innan dyra. En það er fínt að fá samt þessa innsýn inn í áhuga Strætó. Ég heyri það að það er vilji til þess og Strætóurinn á þessara vegferð sem akkurat nákvæmlega þessi tillaga tekur til. Þannig að ég myndi vilja sjá þessa tillögu samþykkta og í staðinn fyrir að henni er vísað frá eins
eins og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson er búinn að leggja til. Við höfum að samþykkja hana og við höfum auðvitað að biðja að henni sé vel tekið inn í strætó því að hún er skynsum og hún er góð. Það er ekkert í henni sem ætti að raska stórkostlega því sem er að gerast hjá strætó. Hins vegar erum við með samþykkt þessara tillögu svolítið að senda strætó þau skilaboð að við viljum auðvitað bæta þjónustuna fyrir farþegana og ég held að strætó sé á sömu stað og við að við þurfum auðvitað að bæta þjónustuna. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir og borgarfulltrúi Björn Gíslason eru búin að fara ágætlega yfir það að það er ekki allir ánægðir með þjónustu strætó og það sé kallað eftir betri lausnum og það er kallað eftir betri lausnum núna. Það er einmitt í greinargerðinni sem fylgir tillögu flytjanda að það sé vera kallað eftir betri lausnum núna. Og þá er það svona vont fyrir þá sem eru óánægðir eða að þurfa að treysta á strætó og finnst þjónustan ekki vera að uppfylla þær væntingar sem þeir hafa eða óskýr að það sé vera að benda á einhverja lausnir inn í framtíðina. Réttilega búið að benda á það að borgarlínan er ekkert að fara aka af stað og það er ástæða til þess að fara að skoða leiðir miklu fyrr og helst bara núna, allavega skoða þær. Og það er búið að nefna það að það er auðvitað hægt að skoða einhverja fjölbreytta leiðir, það er verið að tala um tengingar út í hverfin, það má líka skoða það hvort það séu einhver önnur samgöngutæki sem eru notaðir heldur en stórir vagnar og það hefur komið fram í máli meðal annars borgarfulltrúa Hjálmar Sveinssonar að það sé verið að nota aðrar leiðir varðandi pöntunarþjónustu út í Guðunnishverfið. Þannig að það er auðvitað eitthvað sem skiptir máli að hafa opinn huga og skoða fjölbreyttar leiðir og útfærslur á því hvernig er þetta að mæta þessum þörf. Og mér finnst líka sérstaklega áhugavert með það sem er í þessari tillögu, það er einmitt verið að kalla eftir notenda samráð. Því að það er svolítið vont fyrir okkur sem að kannski að ég segja fyrir mig, ég nota svo sem ekki strætó mikið og hef ekki margir gefið sér að tala við mig og kvartað undan þjónustu strætó, en ég gerir mig grein fyrir því að það eru einhverjir sem eru með ágætis upplýsingar og það hefur komið fram. Það eru bæði borgarfulltrúarnir sem ég nefndi, Sanna Magdalena Mörtudóttir og Björn Gíslason sem einmitt þekkja það að það er eitthvað sem að mætti betur fara. Og við þurfum auðvitað að kalla eða óska eftir þessu samtali og fá fólk í samstarf að finna betri leiðir. Og það er líka rétt sem að þarna er nefnt í tillögunni eða greinargerðinni sem fylgir með að það eru auðvitað þessir áfangastæðir sem fólk er að fara á, það getur verið erfitt að komast nákvæmlega á þá og þetta er erfitt að uppfylla það nákvæmlega og hér er ég að vísa í það sem ég þekki nú kannski frekar á erlendu tungumáli, það sem heitir first mile og last mile, þar sem fólki þarf að sækja inn á stoppstöð og geta að vita það að 95% borgarbúa hafa aðgang að stoppstöð í 400 metra fjarlægð, en það kannski kemur þá meira óvart hvers vegna þetta er ekki meira notað. Það er þá einhvað annað sem virðist vera að. Þetta er hvað maður að segja, framúrskarandi á allan mælikvarða yfir heiminn, þannig að það kannski frekar að við þurfum að skoða einhverjar aðra leiðir til þess að auka þjónustu og auka notkun á strætó. Það er það sem okkur öllum vakir fyrir okkur öllum hér inni. Þannig að ég ætla bara að hvetja til þess að við hér í þessum sal tökum okkur saman og segjum okkar pólitísku meiningu í þessu máli hvort það sé ástæða til þess að fara í það núna að skoða leiðir til þess að bæta þjónustu við notendur strætó eins og tillöguflytjandi og fleiri hafa verið að benda á að er alls ekki nægilega góð. Þannig að ég hvet alla borgarfulltrúa til þess að samþykkja þessa alveg hreint ágætu tillögu og vænti þess að þegar hún verður samþykkt að hún fái góða móttökur inn í stjórnstætt og óska svo verði. Takk. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, ég ætlaði að styðja þessa tillögu. Hún er mjög góð og þörf
og akkurat til þess fallin að bæta þjónustuna hjá Strætó, sérstaklega þegar verið að byggja hér ný hverfi, þar sem að eiginlega í miðjunni á engu í Reykjavík, eins og sagt sko. Stundum tekur meirihlutin ákvörðun það að fara á stað og brjóta nýtt land fyrir fáa útvalda og þar við situr, en það má ekki heyrast á það minnst í öðrum hverfum eins og Keldnalandið og Geldinganes og þéttingu upp í Úlfarsárdal og fleira. En þá allt í einu var rokið upp í möguengar með það að brjóta land í gufunni sem fara að byggja þar. Í miðjunni og engu, eins og ég segi. Kílómetri næstu stoppistöð hjá Strætó í gegnum og þarna upp í Spöng og í þjónustu þar. Ég hef fengið nokkra pósta það sem fólk miður sín og í öngum sínum að því það keypti þarna íbúðir á fölskum forsendum að því leyti að því var lofað við kaupin að þarna eru greiðar almenningssamgöngur. Ekkert hefur gerst og nú búið að taka upp einhverja pöntunarþjónustu hjá Strætó. Sko, bara ekki betra að þetta fólk fái bara hreinlega leigubíl greidda borginni út af forsendubresti í þessu máli hjá meirihlutanum? Ég bara spyr. Og það heldur áfram að rísa hverfið og það bara gerist ekki neitt. Þessi tillaga gengur út á það, ef að meirihlutin hefur ekki lesið hana, eins og virðist vera, að beina því til stjórnar Strætó að bæta strætótengingar milli hverfa og innan hverfa. Hvað hættulegt í þessari tillögu sem verðskuldar það að henni sé vísa frá? Ég bara spyr. Reykjavíkurborg á stærstan meirihlutan í Strætó og ef að borgarstjórn getur ekki samþykkt tillögu hér í þessum sal að beina tilmælum til stjórnar Strætó í miklum óbóðslegum bergmálshelli situr þá stjórn Strætó. Hér erum við með stjórnarformanninn inni og hann hefur tjáð sig. Þannig að hvað að þessari tillögu? Hvað það sem veldur því að hér lagt til að þessari tillögu sé vísa frá? Ég bara spyr mig. Mér finnst að vera til marks hroka fyrir þeim sem að nota Strætó. Borgarfulltrúinn Björn Gíslason sagði hérna einmitt í sinni ræðu að það væri svo sannarlega ekki verið að búa til farþega framtíðarinnar í almenningssamgöngum þegar þetta væri með þessum hætti eins og hér í Reykjavík og Strætó og þá hvað við getum ímyndað okkur þegar hinn svokallaða borgarlína á að koma hér í notkun ef hún kemur þá nokkuð tíman. Það var einhvern tíðan talað ritvélar framtíðarinnar og þetta svona svipað. Ég legg til að borgarfulltrúinn Björn Gíslason fái einkaleyfi á þessu orðatiltæki farþega framtíðarinnar. Þetta gott kosningalofurð, sérstaklega fyrir þá sem að styðja borgarlínu. En eitt vil ég segja hér, að því að formaður stjórnar Strætó situr hér í salnum. Hvað með Kjalarnesið? Nú hvet ég alla borgarfulltrúa að fara inn á íbúasíðu Kjalnesinga sem á Facebook og sjá umræðunar þar. Þar var sett fram saklaus spurning, eitthvað þá veru, eru þið Kjalnesingar ánægðir með þjónustuna sem Strætó veiti hér í hverfinu? Farðu og lesið þetta. Ég hvet ykkur, allir sem 23 borgarfulltrúar. Það ekki fögur lesning sem birtist þar. Og svo bara þessari tillögu hér vísa frá þegar verið að beina þetta til stjórnar Strætó að bæta strætótengingar milli hverfa. Meirihlutin forseti nefnilega lítur þannig á að Kjalarnes sé ekki hlut Reykjavík. Það bara svona einhvern veginn bara svona óþægilegt, eitthvað svona langt í burtuskan og bara eitthvað staðar annar staðar og bara við skulum bara ekkert vera að sinna því neitt. Á Strætó og gangi Kjalarnes, hvað segið þið? Í alvörunni? Lesiði ummæli íbúana þar. Það liggur við að þeir lýsið því að þeir varu fljótari að ganga til Reykjavíkur heldur en taka Strætó og bíða eftir honum. Svo léleg þjónusta Strætó þar. Ég varð að koma þessu að því hér hefur búið að vera að tala Gufunes sem þó nær hér allri þjónustu og tengingu hér við stjórnsýsluhúsin heldur nokkuð tíðan Kjalarnes. Það nefnilega fólk upp á Kjalarnesi sem þarf að taka Strætó alveg eins og allstaðar annars staðar í Reykjavík.
fjölskyldur sem kannski jafnvel hafa ekki efni á því að eiga bíl og þurfa að stóla á þessa þjónustu. Þessu fólki er algjörlega bundið, það er alveg búið að binda hendurnar á þessu fólki, komast hvorki lönd né strönd. Þannig að það er svo mörgu ábótavant í rekstri strætó eins og í öðrum dótturfélögum borgarinnar og í rekstri borgarinnar að það er raunverulega alveg sama hvaða mál við breyttum hérna upp á í minnihlutanum. Það er alltaf sama sagan. Það er allt hér í myljandi steik, því miður. Ég ætla að greiða atkvæði á móti því að vísa þessari tillögu frá því þetta er góð tillaga, svo raunhæf og svo þörf, en úr því hún er það, þá fær hún ekki áheyrn á meiri hlutanum og þá að vísa henni frá. Hún er líklega og góð til þess að segja þetta samþykkjana. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Er það andsvar? Það þarf eiginlega að gera það með ræðan ennþá í gangi. Því miður. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Ragna Sigurðardóttir. Ágæta borgarstjórn, mig langar að fagna þessum áhuga líka eins og fleiri hafa gert í þessum sal á strætó og leiðakerfi þess. Mig langar að benda mitt á að með nýju leiðakerfi strætó sem hefur verið rækilega kynnt og ég satt meðal annars kynningu fyrir nokkrum árum síðan á fundi skipulags- og samgönguráðs og það hefur verið skrifað í blöðunum þetta og svo framvegis að þar er verið að auka tíðni strætó, markmið með nýju leiðakerfi og þetta borgarlínu er það og það er vissulega nokkur ári að nýtt leiðakerfi taki gildi og það tekur nokkur ára að undirbúa það. Þetta er 2025 ef mér skallast ekki að það verði sett af stað. Og það mun auka fjölda notenda og auka með leyfi forseta ridership eða í rauninni bara gera fleirum kleift að nota strætó sem er vel og mig langar að benda á það vegna þess að það kom fram bæði í máli borgarfulltrúans Sönnu Magdalenu Mörtudóttur og Eyþór Laxdal Arnalds að það vantaði að bæta tengingar á milli til dæmis Vesturbæjar og Granda að það verður gert með leið í Grandi HR sem er hægt að sjá í skýrslum fyrstu áfangaskýrslum nýtt leiðanet þar sem verður farið í gegnum Vesturbæ og niður Hringbraut og út á Ánanaust og Granda þannig að það mætti gjarnan koma þeim skilaboðum einmitt áleiðis og kannski þurfum við borgarfulltrúar að vera duglegri að kynna þessi áform, þó vissulega séu nokkur ár í þau en tiltölulega stutt kannski í stóra samhenginu. En ég bara vil fagna þessum áhuga á strætó og ég held að við stefnum öll að því og það er gleðilegt að heyra að það verður stóra svona samstöð það í borgarstjórn að bæta þjónustu strætó. En já, það verður spennandi að sjá nýtt leiðanet komast til framkvæmda. Ég held að það sé mjög vönduð vinna sem hefur farið fram við undirbúning nýja leiðakerfisins og mikið samráð haft við íbúa. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúr óskar eftir að veita andsvar, Örn Þórðarsson. Forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka fyrir jákvæðar undirtektir hjá borgarfulltrúi Rögnu Sigurðardóttir og ég lít svo á að með þeim hafa hún verið að lýsa yfir pólitískri afstöðu sinni gagnvart málinu og ég ætla bara að vona að hún hafi þetta sjónarmið í huga þegar kemur að því að ágreiða þessa málsmeðferð. Sjálfur ætla ég að greiða atkvæði gegn málsmeðferðina, vísinni frá og greiða atkvæði með tillögunni því að hún akkurat rímar svolítið við það sem að nákvæmlega borgarfulltrúinn var að lýsa í sínu málflutningi. Þannig að það er gott að heyra að það samhljómur í þessu, þannig að skilji ekki þessa tæknilegu útúrsnúninga sem er að koma frá flytjanda frávísunartillögunnar. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Vill borgarfulltrúinn svara andsvarinu? Já, takk. Borgarfulltrúinn svarar þá andsvari.
Já, ég mér finnst mér að það sé túlkunin, kannski á ég ekki vera alls svona jákvæð. Nei, en það og ég var að reyna að koma því að framfæra í svar mín að mín afstæða svo að það verið að vinna nákvæmlega það sem að í rauninni kemur fram í tillögunni, það að segja að bæta tengingar innan leiðakerfisins og það verið að gera það með nýju leiðakerfi og mér finnst þörf á að kannski við kynnum það ennþá betur og sérstaklega fyrir fólki sem að tala akkurat þær breytingar sem munu eiga sér stað með nýju leiðakerfi. Þannig að ég mun greiða atkvæði með frávísunartillögunni. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, mér finnst þetta mild tillaga. Það verið að tala að beina ákveðnum skilaboðum til stjórnar, bara ofskaplega saklaust. Og ég verð að segja að það alltaf þegar að vera að segja í svona sambandi við tillögur minnihlutaflokkana að fagna því að við höfum áhuga. Mér finnst það svo stórfurðulegt því að erum við ekki í borgarstjórn til þess að hafa áhrif? Erum við ekki, hverslega eiginlega borgarfulltrúar væri það sem hefði ekki áhuga á málefnum borgarbúanna? Sérstaklega málefnum eins og þessum brýnum þar sem að fólk að kvarta yfir að komast ekki leiða sinna með almenningssamgöngum. Og þá að vera að klappa fyrir borgarfulltrúa að hafa áhuga á málinu. Þetta hefur svolítið svona stundum komið frá meirihluta fulltrúum sem viðbragð og ég hugsa bara, jæja, nú þvílík þurrð, málefna þurrð þegar að komið út í svona tal. Þannig að þetta svona, hvað kallar maður svona, með leyfi forseta, svona patronizing einhver aðferð ef ég má sletta þessu aðeins því. En þetta fer bara hreinlega í taugarnar mér þetta sagt. Þakka þér fyrir að hafa áhuga eða bara ertu í borgarstjórna því að þú hefur ekki áhuga á málum hérna. Þetta stenst náttúrulega enga skoðun að tala svona fyrirgefið. Ég verð bara, þetta pirrar mig svo mjög að ég verð einhvern veginn að tjá mig þetta. En ég líka að upplifa að það sé eins og sé verið að verja og vernda strætó. Ég held að stjórn strætó og starfsmenn geti alveg fengið þau skilaboð án þess að fara í einhvern mínus að hér verið að beina ákveðnum tilmælum til þeirra. Það þarf ekkert að standa vörð þetta fólk. Þeir eru alveg fullfærum að meðtaka og myndi bara þakka fyrir það myndi ég halda svona eftir því sem ég hef kynst allavega einhverjum þar sem þar starfa og yfirstjórn. Þannig að það engin ástæða fyrir að vera eitthvað að verja þau fyrir einhverju pólitísku áreiti minnihlutaflokkana. Þeir geta alveg tekið þessum tilmælum og þetta er bara eðlilegt tilmæli. Hér verið að biðja að skoða ákveðið málefni og þetta er stórmál því að borgarlína ekki að rísa. Hún verður ekki, við erum að tala 2-3 ár í fyrsta áfanga eða hvað það er. Þannig að þangað til þarf auðvitað að leysa fullt af alls konar svona vandamálum sem eru hjá almenningssamgöngum sem strætó aðalega. Það verður að bara horfast í augu við það að það sé ekki hægt að svara þessu þannig, já, en borgarlína mun síðan bara græja þetta allt saman þegar hún kemur. Mér svolítið vanta metnað fyrir hönd strætó hérna í sal borgarstjórnar. Það hlýtur að vera svona meira einhvern veginn, búa einhvers stað meira innra með okkur hérna að vilja gera betur fyrir þetta fyrirtæki og hjálpa því þá bara til þess. En það víða virkilega vandamál og almenningssamgöngur strætó eru bara fyrir brot af borgarbúum fólki. Það svo ótrúlega stór hópur sem getur ekki nýtt sér þessar samgöngur. Það bara allt of mikið mál og tekur allt of langan tíma og allt of flókið og ábendingar og kvartanir sem að borist þarna inn eru með ólíkindu margar svona hlutfallslega séð. Og þetta verður ekki eins og almennilega verið flokkað. Ég hef spurt þetta og þá þetta svona bara ábendingar en kannski bara stór hluti af þessu alvarlega kvartanir. Maður veit það í rauninni aldrei.
Ég vil bara að við tökum þessi mál meira alvarlega og þeir sem eru hér fulltrúar fyrir hönd Strætó, í staðinn fyrir að taka niður umræðina og berja hana niður og vísa frá, að bara meðtaka þetta og koma þessu áleiðis og fara með það inn í stjórn og ræða það opinskátt við stjórnarmönnum og forstjórum. Hvað var sagt til borgarstjórnar? Þannig að þetta geta allir að hlusta hér og beina útsendingu ef hún þá er. Þannig að ég bara hvet ykkur í meirihlutanum sem eru með þessi mál á ykkar borði að taka betur í tillögur sem þessa. Og hætta að tala að þakka fyrir það að við höfum áhuga. Borgarfulltrúin hefur þá lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúður óskar eftir að veita andsvar. Ragnar Sigurðardóttir. Já, fyrst ágæta borgarstjórn, svolítið sérstakt að koma í andsvar hérna yfir netið, en hérna ég heldur bara beðast afskunar því ef að orð mín hafi verið túlkuð þannig að það átti að vera á einhvern hátt fela í sér einhver leiðindi. Það var alls ekki meiningin. Mér finnst einlægt áhuginn í pólitíkinni hafa aukist á Strætó og strætókerfinu, sérstaklega eftir að hugmyndin borgarlínu var kynnt. Og hérna þá finnst mér áhuginn hafa aukist svona þvert á flokka og hérna og jafnvel ennþá meira á hægri vægnum og hérna það kannski röng túlkun hjá mér, en hérna ég held að það sé bara jákvætt og ætla alls ekki að vera með nein leiðindi með þessum orðum. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar. Næst tekur til máls borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson. Ég tek nú undir með borgarfulltrúanum Rögnu Sigurðardóttur að það ánægilegt að áhuginn á almenningssamgöngum virðist fara vaxandi og það er engin ástæða önnur en eða til annars en að fagna því og það er alveg rétt að þessi umræða borgarlínuna hefur sett almenningssamgöngur aftur á dagskrá. Það eru skiptar meiningar það, líka hér innan borgarstjórnar. En ég bara fagna þessari umræðu málefni Strætó, mætti alveg vera oftar. Hún hefur stundum verið, finnst mér, á þá nokkuð neikvæðum nótum þegar eru fullyrðingar að tóma Strætóa sem að keyra dag eftir hinum á þessum götum í borginni. Meðan tölur gáfu til kynna að árið 2019 jókst notkun Strætó umtalsvert og það leit mjög vel út fyrstu mánuði ársins 2020 þangað til að COVID kom og það setti Strætó mjög alvarlegar skorður og vegna þess að samgöngubannið leiddi til þess að tekjum af farþegum þær lækkuðu verulega. Og að því það var spurt mér langaði að koma því að auðvitað verður vagnakostur Strætó endurnýjaður þó í heldur smærri skrefum en við hefðum helst viljað. Og síðan að því að hér eru ýmsir borgarfulltrúar að kalla eftir öflugri þjónustu Strætó að þá verða þeir líka að vera reiðubúnir til þess að láta miklu meira fé rakna til Strætó. Það var samþykkt á eigendavettvangi fyrir nokkrum árum að farþegatekjur ættu að dekka 40% af kostnaði Strætó. En það hefur aldrei verið nálægt því, það miklu nær 30% og tæplega það, sem að þýðir það að þetta fyrirtæki mjög háð, ég kýs að kalla það fjárfestingu sveitarfélagana, því að það hefur svona tíðkast svo umræða að tala niðurgreiðslur til Strætó en fjárfestingu í gerð mislægra gatnamóta og hraðbrauta og svo framvegis, en auðvitað eru þessi peningar sem að sveitarfélögin láta af hendi rakna, það eru fjárfestingar í almenningssamgöngum.
Ég endurtek það einu sinni enn að því að verið að tala strætókerfi núna. Það þekkist varla svo borg þar sem að strætókerfi þekur jafn stórt svæði. Þar sem að 95% íbúana eiga þess kost að það séu hámark eða meðaltæli ekki meir en 400 metrar í næstu stoppustöð og frá heimili. Og mér langaði aðeins að koma inn á það hér að því að Gufunesið hefur svo lítið verið til umræðu að borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir spurði hvort að ekki mætti bara nota þá leigubíla, en það bara nákvæmlega það sem gert. Pöntunarþjónusta einmitt gerð með samningi við leigubílastöðvar. Þannig að það rétt og svo verður ég að leiðrétta, það hefur leiðrétt áður en það einhvern veginn þýðir í sumum tilvikum voða lítið að leiðrétta hlutina. Orðið vistþorp í Gufunesi, það var ekki orð sem kom frá borginni, heldur var það byggingaraðilinn sem kaus að kalla þetta vistþorp. Og það var aldrei lofað því að það kæmu strax leið og fyrstu íbúar væru fluttir inn, kæmu almenningssamgöngur eða strætósamgöngur. Því var aldrei lofað, það rangt að fullyrða það. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Það var 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar. Fyrst veitir andsvar borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það nokkur atriði sem ég langar að nefna hérna sem andsvar við ræðu borgarfulltrúans Hjálmars Sveinssonar. Ég vil bara minna hann á að þetta BS fyrirtæki sem Strætó og það getur vel verið að hann vilji gagnrýna það kerfi í ljósi þess að hann að tala að ætti að streyma meira fé til fyrirtækisins frá eigendunum. Einnig vil ég benda honum á að það þarf verið að fjárfesta í rafmagnsvögnum á meðan að við erum náttúrulega bara að brenna metan á báli eins og enginn sé morgundagurinn og þar hefur margsins komið fram að forstjórinn hefur ekki áhuga á að skoða metanmagn og ber það fyrir sig að það sé óþarfa háað í þeim. En hér kannski ekki verið að hugsa mikið hagkvæmni og hagræðingu. Og þó svo það hafi fjölgað farþegum Strætó þá eru ennþá vagnar á vissum hluta dags að aka borgina tómir. Ég sé það sjálf daglega þegar ég gerir mikið að fara út að hlaupa og þá bara fara þeir framhjá með 1 eða 2 einstaklingum innanborðs stundum, svona eftir því sem best sést. Þannig að það bara ákveðin staðreynd. Og síðan vil ég benda að lokum hérna á bókun sem að íbúar á Grafarvogsgerði á þá leið að þar sem að gagnrýnt vegtengingar á Gufunessvæðinu og talaður að þar sé nauðsynlegt að eiga bíl því að það til þess að ná í vagnin þarf að ganga heilan kílómetr sem veg sem auk þess dimmur og grýttur. Þannig að svona nú þjónustan víða hvar. Þannig að þetta ekki bara spurning að hafa þetta nógu dreift ef að síðan ekki hægt að nota samgöngurnar vegna þess bæði að langt að fara í þær, ganga dimma og grýta vegaleið og síðan taka kannski mann 2 tíma að komast á áfangastað. Þannig að svona nú raunveruleikinn í þessum málum. Ég ekki að segja sé allstaðar og þetta virkar vissulega fyrir nemendur sem eru mögulega á leið sinni í skólan, virkar misvel en virkar, en síðan bara meiri hlutin ekki geta nýtt sér þessar samgöngur. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Það eru yfirleitt andsvör úr sæti en ekki þegar að menn sitja á borðið þar sem ekki mikrofón. Já, ég ætlaði bara að ég ætla nú helst ekki fara í mjög mikið að svörum og andsvörum en ég verð þó að nefna það að því að ég endurtaka það út af því sem að borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir nefndi að ég gat þess áðan að það einmitt verið að bregðast við þessum ábendingum úr Gufunesinu og það búið að ákveða og það einhverjum byrjað að stórbæta lýsingu í kringum hverfið og leggja malbikaðan stíg þarna upp á veginn þar sem það nær í betri samgöngur. Og ég gat þetta áðan
en borgarfulltrúinn hefur greinilega ekki heyrt það. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari, veitir andsvar öðru sinni, borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir. Þá myndi ég gjarnan vilja vita hvort að borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson veit hversu langan tíma það tók að fá hlustun á þessar athugasemdir, hvað þá að eitthvað verði gert, því að eftir því sem ég heyrði, þar sem ég sat sem varamaður í íbúðaráði þarna, þá var það alltaf 2 ár sem búið var að tala um þetta og kvarta. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svarar andsvari öðru sinni, borgarfulltrúinn Já, Hjálmar Sveinsson. forseti, við erum bara kannski alls ekki að tala um sama hlutin. Ég er að tala um byggðina í Gufunesi sem er nú bara splungun í. Það bjóðar enginn fyrir 2 árum og það var enginn að óska eftir einhverjum stíg og lýsingu þarna upp á Strandveginn. En sem sagt, en ég þekki það mál mjög vel að því ég hefur verið miklu sambandi við fáeina íbúa þar og það er það sem að ég er að tala um, Gufunesið. Þar sem að við komum á pöntunarþjónustu nú áramótin. Þá er borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næst veitir andsvar borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ég þakka ræðuna. Borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson kýs að misskilja orð mín þegar ég sagði að það myndi jafnvel bara borga sig að kaupa leigubíl fyrir aðila sem þurfa að taka strætó á daginn og þar á meðal talið Gufunes frá A til B, frá A heimili, B áfangastaður, en ekki vera að kaupa einhverja leigubíla sem er að skottast með eitthvað fólk upp á næstu stoppistöð. Það er náttúrulega bara sóun á peningum. Sko eins og borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir sagði hér að þá horfum við öll á það sem erum allavega með opin augun á daginn að strætó flengist hér tómur göturnar, allan liðlanga daginn, en svo þegar kemur álagspunktuð þá fer að fjölga í strætó. Og það veri fróðlegt að reikna það út hvað hreinlega myndi kosta að gera samninga við leigubílastöðvar að taka bara hreinlega þess að þjónustu að sér. Það var lofað hér okkur fundi á strætó að fara að minnka bílana. Ég er búin að kalla eftir því sem settist í borgarstjórn að væri það okkur að litla skutlur á daginn og drekarnir, olíuspúandi drekar væri þá hvíldir yfir miðjan daginn en að sjálfsögðu hefur ekki orðið af því. Já, það er akkurat þetta með þorpið vistfélag. Hér er því haldið fram enn einu sinni að það hefur verið byggingaaðilinn, verktakinn, þorpið vistfélag sem hafi bara allt í einu bara dottið að himnum ofan og bara ákveðið þau upp úr sitt einstæmi að hafa þetta vistvænt þorp. Einmitt, Reykjavíkurborg fer með skipulagsmálinu Reykjavík. Og ætlar borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson að segja mig það að þetta hafi eitthvað komið borginu óvart. Meiri hlutinn og borgarstjóri samþykktu þetta sem eitthvað vistfélag. Og þið hljótið að hafa gert ykkur grein fyrir því hvað var verið að samþykja í skipulagsráði. Eða hvað? Kom þetta bara óvart þegar voru komnar þarna ykkur að blokkir upp að það vantaði almenningssamgöngur. Þetta er svo mikið rökleysa og þetta er svo mikið hálfsannleikur að það hálfa væri nóg. Og borgarfulltrúinn lokið að veita andsvar. Þá hafa ekki fleiri óskað eftir að taka til máls undir þessum lið. Eða vill borgarfulltrúinn svara andsvari? Nei. Og verður þá gengið til atkvæðagreiðslu málið. Borist hefur málsmeðferðartillaga, borist hefur frávísunartillaga og ætlar forseti þá að biðja alla borgarfulltrúa að vera í mynd og vera tilbúnir að greiða atkvæði. Allt í lagi. Þau ykkar sem eruð samþykk frávísunartillögu gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna að vera. Þá er frávísunartillagan samþykkt. Það er nóg. Og göngum við þá til næsta liðar, en forseta hefur borist ósk að taka inn mál með afbrigðum. Raunar bæði kosningar í ráð og nefndir og
Svo lausnarbeiðni, eða afsagnarbeiðni, hvort sem við köllum það. Sjá. Fyrst lögð fyrir fundinn lausnarbeiðni Daníels Arnar Arnarssonar og ætla ég að biðja alla borgarfulltrúa aftur að annaðhvort vera í salnum eða vera með kveikt á myndavélinni. Já, það er þetta rétt. Forseti þarf að byrja á að leita afbrigða við það að taka þessa tillögu inn á fundinn. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Þá er það samþykkt og göngum við þá til atkvæða sjálfa tillöguna, en það er lausnarbeiðni Daníels Arnar Arnarssonar varaborgarfulltrúa sósíalista. Þau ykkar sem eru því samþykk til út kjörtímabilið. Þetta er afsögn. Þau sem eru því samþykk, það virðast vera allir. Tillagan er samþykkt einróma. Næst leitust við að taka inn með afbrigðum, það þarf að gerast í þrennu lagi, þannig að það eru í rauninni 3 tillögur í viðbót. Það er kosning varamanns í barnaverndarnefnd og óskar forseti eftir að það verði tekið inn með afbrigðum. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Það er samþykkt. Lagt er til að Þóra Jónsdóttir taki sæti varamanns í barnaverndarnefnd Reykjavíkur í stað Harðar Oddfríðarssonar. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Það er samþykkt. Þá óskar forseti eftir að taka inn með afbrigðum og þá þarf forseti að biðja sérstakt leyfi til þess að bregða út af venjulegum fundarsköpum eða venjulegum, hvað segjum við, samþykktum fund borgarstjórnar, en það er óskað eftir að kjósa varaforseta og þar er lagt til að Ragna Sigurðardóttir verði kosin varaforseti borgarstjórnar í stað Arons Leví Beck. En til útskýringar þá er það þannig að Aron Leví Beck er ekki lengur kjörgengur sem forseti þar sem Ragna hefur tekið sæti í borgarstjórnar 9 og hann er þar með orðinn fyrsti varaborgarfulltrúi og eins og forseti þekkir persónulega þá gengur ekki að vera forseti meðan maður er fyrsti varaborgarfulltrúi. Þannig að þau ykkar sem eru því samþykkt að... Ok, hvar var það? Hérna. Eitthvað annað. Þetta er annað. Jú, hérna. Það er sem sagt, formlega séð ætlar forseti að leggja til að vikið verði frá ákvæðum 5. töluliðar 13. greinar sveitarstjórnarlaga hlutfallskosningu varaoddvita og fari kosningin þá fram með hefðbundinni handauppréttingu þar sem hluti borgarstjórnar er í fjarfundi. Þau ykkar sem eru samþykkt í að fara þessa leið gefið þess merki. Það er samþykkt. Þá er lagt til að Ragna Sigurðardóttir verði kosin varaforseti borgarstjórnar í stað Arons Leví Beck og þau ykkar sem eru því samþykkt gefið þess merki. Það er samþykkt. Þá leggur forseti til að tekið verði inn á dagskrá með afbrigðum kosningi skipulags- og samgönguráð. En þau ykkar sem eru því samþykkt gefið þess merki. Það er samþykkt. Þá er lagt til að Ragna Sigurðardóttir og Anna Wojtinska taki sæti í skipulags- og samgönguráði í stað Arons Leví Beck og Daníels Arnar Arnarssonar. Einnig er lagt til að Aron Leví Beck taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Heiðu Bjargar Hilmisdóttur. Þau ykkar sem eru því samþykkt gefið þess merki. Það er samþykkt. Þá er búið að taka fyrir þá liði sem þurfti að afgreiða með afbrigðum. Og göngum við þá til næsta hefðbundna eitthvað sem ég er að gleyma. Þá göngum við til næsta liðar á dagskrá, á reglulegri dagskrá. Og það er fundargerð borgarráðs frá 20. janúar. Vigdís Hauksdóttir, vildur ræða fundarsköp eða hvað er? Vildur ræða fundargerð borgarráðs? Já.
fundargerð borgarráðs á 20. janúar og 27. janúar og þar þurfum við að afgreiða sérstaklega 7. lið sem á fundargerð 7., 8. og 17. lið frá fundargerð borgarráðs á 20. janúar. Það eru samningsmarkmið Reykjavíkurborgar á uppbyggingarsvæðum, samkomulag vegna brottflutnings malbikunarstöðvarinnar Höfða og breytingar á innkaupareglum Reykjavíkurborgar. Og á fundargerð borgarráðs á 27. janúar þurfum við að samþykkja sérstaklega 2. lið sem leiðrétting á sjóðstreymi í fjárhagsáætlun samstæðu Reykjavíkurborgar og 4. lið sem viðaukar fjárhagsáætlun en óskað hefur verið eftir því að 2 liðir úr viðaukum í fjárhagsáætlun verið teknir út fyrir sviga og kosið sérstaklega og verður forseti við því. En er ykkur sem vil taka til máls undir þessum dagskrárlið? Eyþór Laxdal Arnalds, gjörðu svo vel. Fundargerð borgarráðs á 20. janúar og 27. janúar. Afsakið, það er rétt, en eins og kom fram þá spurði forseti hvort hún vildi taka til máls og hún sagðist að fara í jakkanum, en það hefur verið misskilningur. Það var misskilningur. Þá tekur til máls borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, hér ræðum við í einu lagi undir einu dagskrárlið fundargerðir borgarráðs frá 20. janúar og 27. janúar. Við fundargerð borgarráðs frá 20. janúar hef ég athugasemdir við 8. lið samkomulags vegna brottflutnings malbikunarstöðunar Höfða. Það nú orðið ansi dapurt ástand í Reykjavíkurborg ef að Reykjavíkurborg getur ekki haldið einu sinni sínum eigin fyrirtækjum innan borgarmarkanna. Þetta er svo mikið, þetta svo skrítið og þetta er svo mikið niðurbrot fyrir Reykjavíkurborg að flytja fyrirtæki sitt sem Reykjavíkurborg vill ekki leggja niður og loka þrátt fyrir allt sé ónýtt upp á Höfða. Og Reykjavíkurborg á ekki verið í samkeppnisrekstri. Það var verið að tala hér samkeppnissjónarmið vegna þess að ég er ekki búin að fá fundargerðir olíufélagana og borgarstjóra frá samningafundunum varðandi olíufélagin. Nei, Reykjavíkurborg á ekki að vera í samkeppnisrekstri. En það er ekkert að tala með hægri hendinni þegar það hentar og vinstri hendinni þegar það hentar ekki. Þannig að það eru engin verðmæti sem eru inn í malbikunarstöðunni í Höfða nema þessir undirboðssamningar sem að þeir hafa stundað í gegnum árin. Það eru þarna samningar sem að hafa leitt það af sér að þeir hafa alltaf verið lægstir, enda hlýtur það að gerast þannig að þegar dótturfélag skiptir við móðurfélag sitt, þá er alltaf hægt að líta í kringu fingur sér með það og jafnvel að gefa þá lægri tilboð. En það er alveg einkennilegt að oftar en ekki þá hefur malbikunarstöðin Höfði vinningin. Og meira og minna er það þannig að öll verk sem að malbikunarstöðin fær falla til hér í Reykjavík. Og svo skulum við nú ekki fara út í gæði malbiksins og annað, það kannski kemur til að því að það eru orðnar svo gamlar vélar þarna frá, en það eru engin verðmæti sem þarna eru. Þess vegna átti að loka malbikunarstöðinu Höfða þegar Reykjavíkurborg ákvað það sjálf undir stjórn borgarstjóra að fara ásælast lóðina sem að malbikunarstöðin stendur á, auðvitað að sjálfsögðu. Hér í fjárhagsáætlun fyrir árið 2022 þá var ég alveg rasandi bitt. Þá kemur það fram að þessi flutningur allur er tekinn að láni. Allur. Vaxtakjörin voru trúnaðarmál, en það sem ég get sagt, það er það að þetta eru hæstu vextir sem að ég hef séð í rekstri borgarinnar, sem að tilboðið hljóðað upp á. Þetta er grafalvarlegt mál. Og þess vegna spyr maður sig, með leyfi forseta, var bara samhugur það í stjórninni að þetta væri með þessum hætti? Ég bara spyr. Stjórnin er skipuð hér á meiri hlutanum í Reykjavík og þeir eru að leggja það til að leggja sig niður og færa sig yfir í Hafnarfjörð, hvorki meirinu minna. En með leyfi forseta, þá ætla ég að lesa hér upp bókunina
sem að ég bókaði við á borgarráðsfundi 20. janúar. Reykjavíkurborg er ekki í færum að halda sínum eigin fyrirtækjum innan borgarmarkana. Malbikunarstöðin Höfði Flýr í Hafnarfjörð og mengar þar bæjarbúum til armæðu. Eina rétt í stöðinni var að rífa stöðin og leggja hana niður, enda á samkeppnismarkaði og búnaður ónýtur. Flutningurinn og uppbyggingin í Hafnarfjörð verður lánadrifin og á mjög óhagstæðum vöxtum sem sýnir slakt lánshæfismat Reykjavíkur þar sem borgin er eini eigandi fyrirtækisins. Flutningurinn hlýtur að hlaupa á 100 milljóna, auk kaupa lóðarinnar í Hafnarfirði. Það er forkastanlegt að á sama tíma og niðurrif og flutningar stöðvarinnar á sér stað skuli vera veitt söluheimild malbikunarstöðvarinnar. Hvers vegna er Reykvíkingar að standa að 3–5 milljarða uppbyggingu á nýrri stöð í Hafnarfirði sem á svo að selja þegar hún er fullbúin og ný til einhverja vildar vina. Reykjavíkurborgar sveitarfélag en ekki steypustöð. Tilvitnun lýkur. Það er nefnilega málið. Hvers vegna eiga Reykvíkingar að borga fyrir það að byggja upp nýja malbikunarstöð í Hafnarfirði upp á fleiri eða nokkra milljarða skulum við segja og svo bara selja hana? Og hverjir eru gæðingarnir sem eru á hinum endanum sem að bíða eftir henni? Ég tel mig vita það. Svo ætla ég jafnframt að fara hér í fundargerð 27. janúar. Eru komna 10 mínútur? Þá verð ég að fá orðið aftur. Takk. Þá er borgarfulltrúinn lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi óskar eftir að veita andsvar. Það er borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér var verið að fjalla flutning malbikunarstöðvarinnar Höfða á nýja lóð í Hafnarfirði. Undirbúningur þess máls hefur staðið yfir í langan tíma og alltaf mér að vitandi verið skoðaðir allir kostir á höfuðborgarsvæðinu, þeir greindir með hagsmuni malbikunarstöðvarinnar Höfða í huga. Reykjavíkurborg skoðaði meðal annars staðsetningu á Hólmsheiði og á atvinnusvæðinu á Esjumelum og þar var veitt vilyrði. Kosturinn í Hafnarfirði kom hins vegar upp síðar og þar var til viðbótar við að vera ágætlega staðsett til staðar rekstrarleyfi fyrir malbikunarstöð. Tölur sem að borgarfulltrúinn nefnir hér að kosti 35 milljarða að flytja stöðuna eru algjör út í hött og fullkomlega laus í lofti gripnar og ég vísa þeim algjörlega á bug. En það er hins vegar alveg rétt að malbikunarstöðin Höfði mun standa sjálf undir þessari fjárfestingu og þarfnast engra meðgjafar frá eiganda sínum Reykjavíkurborg til að standa undir flutningnum og í samræmi við samstarfssáttmála núverandi flokka í meirihluta að þá er búið að samþykkja það eins og segir í samstarfsyfirlýsingunni að kanna kost og galla þess að selja malbikunarstöðina Höfða þegar hún er komin með lóð. Þannig að það ferli er núna að fara í gang undir forystu fjármála- og áhættustýringarsviðs og bara eðlilegt og ætti ekki að koma neinum á óvart enda hefur verið haldið á þessu af fagmennsku og festu af stjórnendum og stjórn malbikunarstöðvarinnar og vil ég bara færa þeim öllum bestu þakkir fyrir að koma þessu höfn. Þá er borgarstjóri lokið við að veita andsvar. Svarar andsvari borgarfulltrúnum Vigdís Hauksdóttir. Og forseti, ég þakka þetta andsvar. Þegar ég set fram tölur máli mínu til stuðnings, þá er ég ekki að grípa það í himnum og hann. Ég hef ráðfært mig við aðila sem að vit hafa á málunum í þessum bransa og það er fullyrt og það er vitað að þessi flutningur kemur til með að kosta 3–5 milljarða. Eigum við eitthvað að tala gæju? Þarna er ég ekki með ofmat inni vegna vanmats, heldur er þetta rauntölur. En þetta er svona eitt verkefni, eitt gæluverkefni í viðbót sem þarf að fara í. Það er að flytja þessa malbikunarstöð í stað þess að leggja hana niður og það er slengt fram með einhverju svona
byrjunarverði til þess að koma verkefninu á stað og svo bara framúrkeyrsla, bragginn, ergo, Gaia, ergo. Jú, það átti fyrst að fara með malbikunarstöðin på Esjumela. Þar fekk hún mikla andstöðu vegna þess að það hefði komið mengun og lagt mjög yfir Mosfellsbæ. Þannig að það var nú stoppað og hætt við það, en það var búið að sameina lóðir og taka lóðir í sundur og svo sameina 12 lóðir til þess að koma malbikunarstöðinni fyrir, en þar fyrir á fleti var bara splungun í malbikunarstöð, þannig að það var nú orðið svolítið þröngt samkeppnina þar og náttúrulega viðkomandi aðili örugglega mjög óánægður að fá akkurat samkeppnisaðilann bara í tónfúti hjá sér. Þannig að eftir þetta allt saman stendur að það bara orðið þannig að borgarstjóri ekki lengur óvinsæll í Reykjavík, heldur að hann farin að flytja út óvinsældir sínar í næstu bæjarfélög og nú bara hreinlega var Hafnarfjörður fyrir valinu. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar öðru sinni. Forseti ætlar að skjóta inn að borgarfulltrúar sem í fjarfundur beiðnir að varpa ekki skjárkvílunu sinni á allan fundin. Þá ætlar borgarstjóri að svara andsvar? Nei. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilnefnendur, ég að fjalla hér fundargerð borgarráðs frá 20. lið 7 og 8. Samningsmarkmið borgarinnar sem eru hérna upp fyrir fundinum hafa reynst mjög íþyngjandi markmið sem hafa leitt til hækkunar og húsnæðisverði. Það orðið til þess að þeir sem eru að byggja hús, þeir þurfa að selja borginni íbúðir á afslætti og þurfa að bæta sér upp það tap með því að hækka ennþá frekar húsnæðisverð. Og síðan það þannig að það aðrar kvaðir hérna í samningsmarkmiðunum sem að auka líka á kostnað þeirra sem byggja og þess vegna erum við ekki sammála þeim. Samningsmarkmið borgarinnar ættu náttúrulega að lúta því að auka framboð á húsnæði og auðvelda húsbyggjendum að byggja sem mest af húsnæði þannig að skorturinn búi ekki til óþarfa hækkun. Síðan það malbikunarstöðin Höfði. Það með ólíkindum að fylgjast með hvernig lóðamál Höfða hafa þróast. Í fyrsta lagi þá missir Höfði lóðina sína í nýja hverfinu og fær að því virðist ekkert endurgjald fyrir þessa lóð. Þrátt fyrir að við séum einmitt búin að vera að ræða hérna í dag það að olíufélögin hafi verið að fá byggingarétt fyrir milljarða króna. Þá félag borgarinnar, Malbikunarstöðin, hún fær ekkert í sinn hlut fyrir að afsala sér lóð sinni. Þannig að það ekkert samræmi. Og svo það hitt að Malbikunarstöðin, hún að flýja á náðir Hafnarfjarðar. Hún fékk lóðavilyrði við Esjumela, en það hentaði ekki. Sú staðsetning hentaði ekki. Í staðinni verið að kaupa lóð í Hafnarfirði. Og það talin skásti kosturinn fyrir Malbikunarstöðin. Ég ætla ekki að deilum það, en það eins og ótrúlegt ástand þegar að Malbikunarstöð borgarinnar sjálfrar getur ekki fundið hagstæðan stað í borginni. Þegar að borgin stærsti kaupandinn af malbygginu, sem náttúrulega hefur vakið furðu margra, en þá getur varla verið praktískt að vera með framleiðsluna í Hafnarfirði, en þetta niðurstaðan. Og síðan það þetta að það sérstaklega kveðið á það í þessum samningi að Höfði fær ekki til sín hlut og þarf að afsala sér meira segja eigum sínum. Það ekki uppkaup á húsnæði eins og var talað varðandi olíufélögin. Heldur Höfða gert að skila borginni húsnæði sem á lóðinni. Þannig að maður spyr sér hvar samræmið. Við erum á einum stað í fundargerðinni að samþykkja sem okkar samningsmarkmið og svo hérna var þetta Höfða að fara einhver allt aðra leið heldur að farin varðandi olíufélögin og þess vegna erum við mjög furðu lostin. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Það Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Gjörðu svo vel.
Forseti, ágæta borgarstjórn, hér spurt hver lóðaréttindi malbikunarstöðurinnar Höfða voru í Höfða þar sem að malbikunarstöðin hefur verið með starfsemi í áratugi. Svarið það að þau lóðaréttindi voru engin, lóðinni var aldrei úthlutað, það var aldrei til lóðaleigusamningur hann, heldur fekk stöðin að vera þarna. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar, svarar andsvari borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Já, nú það svo að lóðaréttindi eru með ýmsum hætti. Sum lóðaréttindi eru þinglýst, sum eru samningsbundin, sum eru runnin út og önnur ekki og var eitt látið yfir alla ganga varðandi olíufélögin, hvort sem þau voru útrunnin lóðaréttindi eða ekki. En oft það þannig að aðilar sem eru með jafnvel íbúðarhús eru ekki með lóðaleigusamning og í sömu tilfellum það hefðaréttur sem hefur verið jafnvel í hundruður ára á Íslandi. Þannig að lóðaréttindin geta verið með ýmsum hætti. Hefðin hefur eins og verið svo að þegar að aðili með fasteign á lóð að hann fá allavega einhverja bætur þegar hann með vikið burt. Og nýlega dæmi það eru til dæmis bara sumarbústaði bæði við Þingvelli og hérna í nágrenninu Reykjavíkur. Þannig að lóðaréttindi með ýmsum hætti og borgin hefur einmitt í máli olíufélagana ákveðið að láta eitt yfir alla ganga þar sem að sumir voru með útrunnan lóðaleigusamning og aðri voru með gildan í áratugi. Þannig að manni finnst þetta sérstakt þegar að einkaaðilar fá allir sem einn ívilnanir, hvort sem þeir eru með útrunnan eða óútrunnan lóðaleigusamning, en Höfði blessaður sem að þar og núna hlaupa í Hafnarfjörð, hann þurfi ekki bara að afhenda þetta bótalaust, heldur líka að afhenda fasteignir sínar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veitir andsvar öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég ítreka það að í engum tilvikum þegar bensínstöðvar inn í byggð að ræða var eins farið og lóðamál Höfða. Það var aldrei úthlutað lóð, það var aldrei gerður lóðaleigusamningur, heldur var malbikunarstöðin þarna. Þannig að þarna ekki, þessi ekki saman að líkja, en í máli olíufélagana að þá var heldur ekki farið í samningana þar fyrir en að búið var að leggja þetta upplegg fyrir borgarráð og alla flokki borgarstjórn sem sammæltust að þetta væri aðferðafræði til þess að fækka bensínstöðvum hratt. En það býsna ólíkur tónn í talsmanni Sjálfstæðisflokksins þegar kemur að lóðamálum malbikunarstöðurinn á Höfða en í umræðunni hérna rétt áðan. En samkvæmninni hins vegar í því hvernig við tökum á, en þarna hins vegar bara ólíkur saman í jafna vegna þess að lóðinni var ekki úthlutað og engin samningar voru til. Þá hefur borgarstjóri lokið að veita andsvar öðru sinni, svarar ansvari öðru sinni borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti ágæta borgarstjórn, tilheyrir að spyrja sig hvernig getur borgin verið að standa þannig að málum að fyrirtæki í eigu hennar fá ekki lóðaleigusamning. Var það handum hjá Höfða eða var það handum hjá borginni? Það kannski ein spurning. Hinn spurningin aðrir aðilar sem kunna að hafa engan lóðaleigusamning, eins og til dæmis kannski opinberir aðilar sem hafa verið lengi hér. Ég veit ekki hvernig lóðaleigusamningarnir eru hjá menntaskólanum í Reykjavík eða Alþingi. Eiga þeir von á því að fá sömu traktinningar ef að þeir reynast ekki vera með lóðaleigusamning? Forseti ætlar að ítreka það að borgarfulltrúar séu ekki að varpa fram fyrirspurnum á þann sem að setja fram andsvör þegar verið að svara síðara andsvari enda þá andsvörum lokið. Næst hefur bara fengið að fara á mælendaskrá bara allt upp. Já, þá hefur óskað eftir að fara á mælendaskrá beint á eftir borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Jú, en borgarstjóri má koma inn í mælendaskrá. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta auðvitað bara byggir á mjög gömlum tíma, mjög langt síðan að malbikunarstöðin hefði komið fyrir þarna.
Ég veit ekki til þess að standi til að færa hvorki Alþingishúsinu í hús Menntaskólans í Reykjavík, fyrsta spurtur það, og sum af þessum gömlu húsum merkilegt nokk með lóðaleigusamninga, þó ég kunni ekki að svara fyrir þessi 2 hús sem voru byggð í kringum 1850 hvort sig. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskar eftir að veita andsvar. Það Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Já, ég held að væri bara gott að fá yfirlit bara í borgarráði yfir hversu margar lóðir eða byggingar eru með lóðaleigusamninga og hverjir eru ekki með þær. Því að ef að fordæmið eins og með Höfða að aðilar geti átt von á því að þeir eru ekki með gildan lóðaleigusamninga, þeir þurfi ekki bara að afhenda lóðina bótalaust, þetta líka fasteignina eins og gert þarna, þá held ég að sé ágætt að skoða að þó vissulega sé það rétt að það standi ekki til að hnika við húsunum á þessum reitum, Alþingishúsinu og Menntaskólanum, enda njóta þau húsverndar sem betur fyrr, en þetta eins og umhugsunarefni þegar að einkaaðilar fá ívilnanir en aðrir aðilar sem eins og til dæmis þetta hlutafélag sem sveitarfélag á, færingabætur og þarf að kaupa þessa lóð sem mun kosta talsvert fé, þó ég veit ekki hvort það verði 1, 2 eða 3 milljarðar, en það kemur tíminn til að leiðljós. Takk. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar. Næst tekur til máls borgarfulltrúin Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla að ræða þetta mál áfram. Þetta fundagerð borgarráðs frá 20. janúar, 8. líður, svo það sé sagt. Flutningur, og varðar Malbikunarstöðina Höfða. Sem betur fyrir nú komin aðeins mál farin að skýrast, en þó samt ekki, varðandi lóðina sjálfa. Ég var á svipuðum slóðum og Eyþór Laxdal Arnalds velti fyrir mig hvort að þarna væri í boði sami díll eins og fyrir olíufélögin við flutningin. Nú kom í ljós að svo ekki og enda allt önnur réttarstaða þess þarna á milli, að Malbikunarstöðin hafði ekki undirritaðan og frágengin lóðaleigusamning, en ég ætla samt að minna á þennan hefðarétt sem að Eyþór Laxdal Arnalds benti á og spyr þá kannski í framhaldi hvort að þetta standist einhverja skoðun og þetta sé alveg fyllir rétt. Og auðvitað velti ég fyrir mig þá hvort að þarna hefði verið að ræða einhvers konar róleyfisframkvæmd eða starfsemi, vonandi ekki, en það auðvitað setur eftir þessi spurning var einhverja handvömm að ræða. Við þurfum auðvitað að treysta á eftirlitsaðila. Og kannski svara því hvers vegna það var látið átölulaust ef það kemur ljós að þetta hefur verið handvömm. Nú, það er auðvitað eitthvað sem við vitum ekki nákvæmlega hvort að Alþingi eða Menntaskólinn í Reykjavík sé að fara að flytja. Ólíklegt segi ég, en það eru kannski aðrir sem sita í svipuðum sporum og þessir ágætu aðilar eins og Malbikunarstöðin og fleiri sem að gætu hugsanlega orðið órólegir eftir þessar fréttir að það sé ekkert á neitt að treysta með staðsetningunum hjá sér eða lóðin og lóðasamninga og hefðarétt og annað. En það fæst vonandi skoðað í borgarræm. Ég heyri það að það verður væntanlega lögð fram fyrirspurn þar inni sem fást síðan svör við í framhaldinu hvort að þetta séu margir aðilar sem að búa við sömu óljósu aðstæður og Malbikunarstöðin Höfði. En ég með svona eina spurningu, ég verða að viðurkenna það að ofta er erfitt að nálgast upplýsingar Malbikunarstöðina Höfða, margt hulið og voru fyrir sér trúnað og viðskipta leyndarmál og samkeppnissjónarmið og annað. En einhver tíma voru lagðar fram, það mér fannst tiltölulega einfalt að blotta fram spurningar í borgarráði og svör hafa væntanlega borist og ég hef ekki sjálfsögðu séð þau, þannig að hafa ekki sætið þar eða hafa gangað gögnum sem þær eru. En mér langar aðeins að spyrja og kannski ágætt að spyrja því bara til eigandans eða handhafa eiganda bréfsins varðandi þennan kostnað við flutningi. Nú hafa verið landað tölur eins og 3 milljónir og jafnvel meir og þeim hefur verið svarað að borgarstjóra að eiganda
handhafa eiganda bréfsins að það sé alls ekki réttar tölur. Ég hef séð töluna 1,7 milljarður lántaka til flutnings og veit svo sem ekki hvað rétt. Ég get ekki ímyndað mér að þetta sé einhvers konar viðskiptaleyndarmál sem ekki má fara með eða upplýsa Og þess vegna langar mig til þess að spyrja hvort að það sé að mati eigandans okkar, ég get haft mér að skoðuna því og ég á því að það sé ekki, hvort það sé skynsamlegt að hafa tekið þetta lán til þess að flytja fyrirtækið þennan stað þar sem það ég get haft skoðuna því líka hvort það hafi verið skynsamlegt. En ég að velta fyrir mig hvort að þetta hafi verið gert til þess að gera fyrirtækið söluvænlegra og hvort þetta hafi verið skynsamlegt skref í þá átt. Ég bæði efins og tortrygginn að svo sé. Þannig að það var kannski ágætt að fá bara hrein skipt svör það. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu og hefur einn borgarstjóri óskað eftir að veita andsvar. Það er Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég ítrykka það sem ég sagði hérna áðan. Mér finnst það að vera vel leyst úr þessu á stjórnendum og stjórn Malbikunarstöðvarinnar. Það er rétt sem borgarfulltrúinn nefnir að það voru lagðar fram skýrar spurningar af hálfu fulltrúa Sjálfstæðisflokksins og lögð fram skýr svör við því í borgarráði en í trúnaði út af því samkeppnisumhverfi sem fyrirtækið er í. En borgarfulltrúar eiga að geta í gegnum sína flokka hópa fengið aðgang að þeim upplýsingum vænti ég og Sjálfstæðisflokkurinn á fulltrúa í stjórn fyrirtækisins sem ætti að tryggja upplýsingagjöf inn í hópinn. En auðvitað þarf að gæta trúnaður það sem trúnaði lítur í þessu rekstrarumhverfi. Malbikunarstöðin höfði þurft að víkja samkvæmt aðalskipulagi þannig að það hafði ekki með það að gera fyrirtækið söluvænlegra. Einhver myndi segja að væntanlega hefði verið hægt að gera það söluvænlegra með því að úthluta lóðinni til Malbikunarstöðin og selja það með þeirri lóð og þeim lóðaréttindum. En hitt var mikið eðlilegra fyrst hún þurfti að víkja að finna inn aðra lóð og meta síðan kost og galla þess að hún yrði seld og hvert samkeppnisumhverfið og þessu markaði því að það hefur áður verið skoðað af hálfu borgarstjórnar þverpólitískt með aðkomu Sjálfstæðisflokksins hvort það ætti að selja Malbikunarstöðin og þá var matið það að hún væri á fákeppnismarkaði og það væri óskynsamlegt að selja. Sama tíma var þó vélamiðstöðin svokallega seld og það var í ljósi þess að þar væri samkeppnismarkaður. Þannig að þetta er matsatriði á hverjum tíma en nú er það mat að fara aftur í gang. Borgarstjóri hefur lokið að veita andsvar, svarar andsvari borgarfulltrúinn Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn, þakka borgarstjóra ágætt svör en ég þó ekki alveg sammála því svari hans að ég hafi aðgang eftir einhverjum öðrum leiðum að gögnum borgarráðs. Ég hef margoft látið reyna á það að hafa meiri og frjálsari aðgang að þeim gögnum sem þar eru lögð fram og það er tilraunir hafa allar runnið út í sandinn. Ég hef átt fundið með bæði embættismönnum og forstöðum borgarstjórnar og borgarráðsformurum og annað. Það er tilraunir mínar að umleitanir að hafa víðari aðgang að þessum gögnum hafa ekki gengið eftir. Ennþá síður að trúnaðargögnum, þannig að það er ekki gott eða heppilegt að mínum mati að vísa mér á þá leið að fá upplýsingarnar úr öðrum áttum heldur en í gegnum formlegt ferli borgarkerfisins. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari. Næst tekur það til máls borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Það eru þessar tvær veigamiklu athugasemdir sem hef við fundargerðirnar. Nú er ég að vísa í fundargerð borgarráðs frá 27. janúar. Það sem að fjórðuliður þess fundar var viðaukar við fjárhagsáætlun. 27. janúar á nýju ári. 27 dagar liðnir af janúar. Þá var meirihlutinn kominn inn í borgarráð með ósk viðauka
við fjárhagsáætlun 2022 sem við samþykktum miðjan desember, 7. til 8. desember. Það liðu 3,5 til 4 vikur valla að þá var komin ósk meiri pening. Og þetta engir smá peningar, forseti. Þegar 27 dagar voru liðnir af janúarmánuði, þá kom ósk 600 milljón króna viðauka við fjárhagsáætlun 2022. 600 milljónir. Þetta segir okkur það að það var með galopin augu sem að fjárhagsáætlun Reykjavíkur var skilað með þeim hætti sem gert var hér inn í borgarstjórn til þess að blekkja, til þess að slá ryki í augu, til þess að fela raunverulega fjárþörf Reykjavíkurborgar árinu 2022. Að vísu þetta tekið af liðnum ófyrirséð, svokalluðu lið sem kallaður ófyrirséð, sem að var gert ráð fyrir að væri 3,8 milljarðar á árinu 2022 og þannig var það samþykkt hér. En þannig búið að éta 600 milljónir af ófyrirséða liðnum. Og það í janúar. Þá segi ég nú bara, hvernig haldið þið að árið eigi eftir að líta út? Það kosningaár, gerum við fulla grein fyrir því. Það þurfti að koma með eins svona hagstæða niðurstöðu og hægt var til að sýna fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar á árinu. En þá bara komið inn bakdyrnar á nýju ári með viðaukana. Þetta sko svo forkastalegt hvernig borgarstjóri og meirihlutinn hefur notað viðaukana til að bæta inn pening, inn í borgina, inn í sko raunverulega hluti sem að eru að mestu leyti grunnþjónusta og lögbundin þjónusta í þessu tilfelli sem að ég að tala núna. En það hefur líka komið í gegnum tíðina ansi margir viðaukar sem hafa farið beinustu leið í gæluverkefni. Þegar ég spurðist út í þetta á fundi borgarráðs, þá var svarið, jú sko, þetta eru svona nokkrir ótímabundnir samningar sem eru kannski bara svona átök og svona aðeins svona COVID-mál og svona sem bara svona einskiptis, tvískiptis, þrískiptis aðgerðir og hérna þá bara best að hafa þetta með þessum hætti. Nei, ég samþykki það ekki. Ég samþykki það ekki. Það mjög óeðlilegt að gera það þannig. En hvernig haldið það væri hjá ríkinu? Ef þetta væri rekið með þessum hætti, að vísu bara fjáraukalög þar sem eru afgreidd bara einu sinni á ári, en í borgarráði þá erum við sífellt að fá viðauka við fjárhagsáætlun. Já, svona lítur þetta út. Svona lítur þetta út. Þannig þið getið ímyndað ykkur hvernig borgin kemur til með að standa í árslok og ekki nóg með það, ég minni enn og aftur á það. Lántöku áætlun ársins 2022 eru 25 milljarðar, 25.000 milljónir. Það sjá allir að reksturinn í kalda kolum. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar. Það Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, takk fyrir þessar spurningar. Hér verið að spyrja hvernig standa á því að örfáum vikum eftir samþykkt fjárhagsáætlunar sé gerður viðauki varðandi liði sem eru tímabundnir eða einskiptis og voru til meðferðar milli umræðna í fjárhagsáætlun. Og það einmitt vegna þess að þeir eru tímabundnir eða einskiptis að mjög stórum hluta eða tengjast liðum sem eru núna verið að færa yfir á kostnaðarstaði í öllum tilvikum af því sem búið var að taka til hliðar á ófyrirséð. Þannig að það sem var rangt í uppleggi fyrirspyrjanda að þetta leiðir ekki til breyttrar rekstrarniðurstöðu ársins. Þetta einungis fyrir að samþykkja yfir á rétta kostnaðarstaði þessa liðið
en að því að sumir þeirra eru tímabundnir að þá var ákveðið að þeir færi ekki inn í svokallaða ramma málaflokkana heldur að málaflokkarnir fengju þá til ráðstöfunar með þessari ákvörðun í þetta skiptið á þessu ári. Þannig að þetta breytir ekki niðurstöðu ársins, þetta þvert á móti þar sem við gerðum ráð fyrir að yrði gert svona þegar við samþykktum fjárhagsáætlun í desember. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar, svarar andsvari borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég var bara ekki með nokkra einustu spurningu. Ég var að upplýsa borgarstjórn þessi mál og fór yfir þetta með þessum hætti eins og ég gerði. Þannig að þetta var nú bara fyrst og fremst upplýsingar hér, þannig að bæði borgarstjórnar menn og borgarbúar allir vita hvernig í pottinn er búið. Það var engar spurningar í þessari ræðumenni. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Næst tekur það til máls borgarfulltrúinn Pavel Bartósek. Virðulegi forseti, ég kem nú hingað til þess að fagna því sem framkemur í 9. lið fundargerðar borgarráðs frá 20. janúar, þar sem sett af stað skoðun á kostum galla þess að selja malbikunarstöðina Höfða. Þetta hefur verið hluti af stefnu míns flokks Viðreisnar og þetta hefur verið hluti, það sem skoða máli, hefur verið hluti af samstarfssáttmála þessa meirihluta og mér vitandi eru ekki fleiri flokkar sem hafa sett þetta mál á dagskrá í sinni kosningastefnu og gefum það loforð líkt og þessi flokkur hér. En það mætti kannski stundum halda umræðinni að einhvern veginn hafi einhverjir sósíalistar forðum stofnað malbikunadeildina borgarinnar síðan hafi Sjálfstæðisflokkurinn barist með öllum mætti alla tíð til þess að hún yrði seld. Að maður sannleikurinn sem sá ástæðan fyrir að ríki hefur borgin hefur malbikunarstöð að einhvern tímann fyrir langa löngu var ákveðið að svo myndi vera. Síðan var hún rekin þarna á þessum stað einhver 40-50 ár. Svo var ekki ákveðið að selja á þeim tíma, ekki frá 82 til 96 og hún var ekki gerð hlutafélaginu fyrir en eftir að Sjálfstæðisflokkurinn missti völdi hér í Reykjavík. Og hann sá ekki ástæðu til að selja þegar hann var við völd, en núna þegar að Viðreisn hefur sett mál á dagskrá, þá þetta alltaf komið á þetta stig og ég bara fagna því. Og ég satt að segja hefði búist við því að fleira vinum mínum í Sjálfstæðisflokknum, þar sem ég settist tímabundið hjá þegar að sæti annars staðar í salnum vantaði, hefðu komið hingað upp til þess að fagna þessum áfanga með mér. En nei, það hefur verið frekar við hafa áhuga á því að koma og finna einhverju part af nauðsynlegri part af þessari skoðun, allt til foráttu, sem eru lóðasamningar. Og það að greiður lóðmálum félagsins nauðsynlegur partur, ekki bara vegna þess að hann kemur fyrir í samstarfssátt meirihluta svo skuld gert, heldur það einfaldlega skynsamlegur hluti af þessu ferli. Vegna þess að þegar fólk kaupir fyrirtæki, þá leitar oftast ástand þess að segja nei við þeim kaupum. Og að eyða óvissu bara mjög skynsamleg ráðstöfun. Mjög skynsamleg ráðstöfun. Í þessu tilfelli þá vorum við þrenns konar óvissu að ræða. Þetta var félagið sjálft fyrir mikil óvissu verandi á lóða sem hefði ekki lóðarlegu samning og á stað sem átti farið íbúðabyggð. Þannig að það skapaði mikla óvissu í rekstri. Og það skapar þetta óvissu fyrir væntanlega kaupendur verði ákveðið að fara í sölu. Og það skapar þetta líka óvissu fyrir þá borgina sem væntanlega seljendur. Verðan sem við viljum ekkert endilega fara í það þegar einhver er búinn að kaupa þetta félag að við ráðumst í samninga lóðarréttindi sem mögulega er í óvissu. Þannig að allan hátt var það nauðsynlegt og skynsamlegt skref að ganga frá öllum lausum endum varðandi lóðina áður en til þess kæmi að skoða mögulega kost og galla þess að selja félagið. Þannig að ég fagna því sérstaklega úr því að hafi verið greitt og ég fagna því sérstaklega að við höfum ákveðið að setja skoðun á sölu í þann farveg að fjárhættu áhættu síðan verið falið að athuga þessa kost og galla og það veldur mér þetta vonbrigðum að Sjálfstæðismenn hafi ekki séð sér fært að kjósa með því, heldur að sitja hjá vegna þess einhvern veginn að menn hafi þá viljað selja strax. Ég get ekki séð að þessi trúverðugur málflutningur hjá flokki sem þetta margoft haft tækifæri til þess að losa eignarhald og ekki gert það alla tíð. Þannig að ég bara fagna því að við höfum stigið það skref bæði að greiða úr lóðamálum félagsins og að stíga það skref að skoða kost og galli sölu félagsins sem stefna míns flokks og þessi skoðun hluti af samstarfssáttmála meirihlutans sem sýnir að
hve gott okkar samstarf getur verið. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu og hafa 3 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar. Stytti ég þá ekki í 1 mínútu? Þá styttum við andsvaratíma í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Forseti, þetta var merkileg ræða. Það stendur nefnilega til að skoða að selja. Ég hef nú aldrei heyrt það fyrr, fyrst að rífa, svo að flytja, svo að byggja upp á ábyrgð Reykjavíkur búa og svo að kannski að selja. Þetta er skrítið forgangsröðun. En Pavel Bartósek borgarfulltrúi hlýtur að vita hvað hann er að tala vegna þess að hann satt nú í stjórn Höfða svo lengi hér á þessu kjörtímabili. Ég spyr því borgarfulltrúa, finnst honum réttlætanlegt að malbyggunarstöðin sé byggð upp á ábyrgð borgarbúa og selja hana svo? Og svo í öðru lagi, hvers vegna er ekki frekar búið að skoða það að selja goodwillið og láta nýja eigendur byggja stöðina upp á sinn kostnað? Málið dautt. Borgarfulltrúinn lokið að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Pavel Bartósek. Virðulegi forseti, ég veit ekki hvort svo mikið ætlast að borgarfulltrúar hafi skilning á því hvernig hlutafélagalög virka, en þannig er það með hlutafélög. Að hlutafélög eru hlutafélög með takmarkaða ábyrgð. Malbyggunarstöðin Höfði er hlutafélag með takmarkaða ábyrgð. Segir því það að ábyrgð Reykjavíkurborgar sem eigenda og þar með skattgreiðenda takmarkast við það hlutafé sem borgin hefur lagt í malbyggunarstöðina. Reykjavíkurborg ber ekki ábyrgð á skuldum félagsins, ekki fremur en aðrir eigendur bera ábyrgð á skuldum sína hlutafélaga umfram það hlutafé sem það hefur lagt. Og þetta er algjörlega skýrt. Og þá ekki að þæla málið að búa til væntingar eitthvað annað. Og hvers vegna það hafi ekki verið ákveðið að selja félagi einhverju óvissu á stað sem ekki er vitað hver lóðrétturinn væri nákvæmlega og láta nýja eigendur semja það fyrir borgina. Ég fór það mjög nákvæmlega. Það er bara betra þegar við göngum frá sölu, eða mögulegri sölu, að eyða allir óvissu sem mest. Og það höfum við gert. Borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari. Næst veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Forseti, já, það er mikill hroki sem felst í þessu andsvari borgarfulltrúans. Ég hitti greinilega mjög slæman punkt hjá honum. Það er nú svo að Malbyggunarstöðin Höfði er B-hluta fyrirtæki borgarinnar, eins og BS-félögin. Og Reykjavíkurborg ber in the end ábyrgð á rekstri félagsins. Enda hversu nægt að vera að koma hér inn með kynningunni í borgarráð og útskýra fyrir borgarfulltrúum eitthvað viðskiptaplan sem að felst í þessum flutningi sem að ég tel, samkvæmt sérfróðum aðilum, vera 3 til 5 milljarðar. Þannig að eins og borgarfulltrúin ætti að vita, það er nú alveg sama hvaða BS-félög Reykjavíkurborg kemur nálægt, hvort sem að það sé Sorpa BS eða Strætó BS, þá er það alltaf koma þessi félög á hnjánum til Reykjavíkurborgar og þá er alltaf lagt fram nýtt stofnfjárframlag eða að borgin gengst í ábyrgðar á lánum. Enda er Reykjavíkurborg eigandi að Malbyggunarstöðinni Höfða og vegna þess að lánin eru svo á óhagstöðum kjörum sem á að taka, það sýnir fyrst og fremst skuldastöðu borgarinnar. Borgarfulltrúinn við lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Pavel Bartósek. Virðulegi forseti, ef að borgarfulltrúinn trúir mér ekki, þá verður borgarfulltrúinn bara að leita til einhverja sérfróða aðila sem hún trúir í þessum málum. En það er mikill munur á BS-félagi og hlutafélagi. BS-félag er samlag sveitafélaga, þannig að sveitafélögum bera þá ábyrgð sem koma með inn að fullu. Það er að það er hægt að ganga inn að eignum og skattgreiðslum sveitafélaga inn í BS-félögum. Í hlutafélagum er það ekki þannig. Í hlutafélagum þá bera hlutafélög bara þá ábyrgð sem í takt við það hlutafélag sem er lagt. Og þetta er alveg skýrt og ég endurtek það. Borgarfulltrúinn getur leitað sér álits frá einhverjum sérfróðum aðilum hvernig þessi mál virka, ef hún treystir mér ekki, en það er bara með þessum hætti. Og ef menn velta þá fyrir sér, hvers vegna mögulega lánakjör hlutafélaga eru með öðrum hættir um lánakjör sveitafélag, það er það nákvæmlega út af þessu. Það er nákvæmlega út af þessu. Að lánveitendur til hlutafélaga get ekki treysta því að geta gengið að skattgreiðslum Reykvíkinga ef að það fellur á lánið. Og þess vegna er lánakjörin ekki þau sömu og það er sveitafélag tekur lán.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Veitir þá andsvar borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér langar til að spyrja borgarfulltrúann Pavel Bartósek að því sem fyrrverandi formaður malbikunarstöðvarinnar Höfða og hefur setið þar lengstan hluta af kjörtímabilinu. Af hverju var ekki byrjað á því að skoða kosti og galla þess að selja stöðina fyrir en núna og þá hefði kannski verið hægt að spara sér það að flytja með gríðarlegum kostnaði í annað sveitarfélag þessa starfsemi. Ég tek undir orð samtaka iðnaðarins sem segir það þarf ekki borg til að reka malbikunarstöð. Ég vil fá svör við þessu borgarfulltrúi Pavel Bartósek, hvort að þú sem formaður hafi beittir fyrir því að kostir og gallar þess að malbikunarstöðin verði seld, að sú vinna hafi farið fram í upphafi kjörtímabilsins eða hvort að þetta tillaga sem að koma núna upp rétt fyrir kosningar, svona til þess að villum fyrir kjósendum. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar. Svarar andsvari borgarfulltrúinn Pavel Bartósek. Virðulegur forseti, ég hef beitt mér fyrir því að kostur og gallar sölu malbikostar hafa að séu skoðir í hlutverki mínu sem eigandi. Það er alltaf þannig, það er alltaf þetta eigendur sem taka ákvörðun kost og galla þess að selja félög. Það er ekki endilega stjórnin sjálf sem á beita sér fyrir því nema hún fái þetta með skýr skilaboð það. Þannig að, og ég vil meina að við höfum nú náð þetta þeim árangri, að hér til umræðu það sem ætti að vera þá fagnaðarefni, að kostur og gallar þess að seljastöðuna séu skoðir og ég bara tek undir það, ég hef sagt það sjálf og ég tel ekki að sveitarfélagi eigi verið í þessum samkeppnisrekstri. Á því kunna vera að skipta skoðunir, það er alltaf mín skoðun. En ég sé ekki að við séum að gera neitt hér til þess að tefja fyrir því ferli, þvert á móti. Og ég held að sú leið sem hefur verið varið með þetta sáttmálum að greiða úr lóðamáli félagsins áður en gengið frá skoðunarsölu hafi verið skynsamleg og það verið engin samkvæmt minni og annað. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari, veitir andsvari öðru sinni, borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég fekk ekki skýr svör við mínum spurningum. Ég spurði hvort að það hefði komið alvarlega til greina að skoða kosti og galla að selja malbikunarstöðina í upphafi kjörtímabilsins til þess að koma í veg fyrir þennan gríðarlega kostnað sem felst í því að flytja hana og það í annað sveitarfélag. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvari öðru sinni. Svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Pavel Bartósek. Virðulegur forseti, það er ekkert hægt að svara þessu öðru sinni með þeim hætti að eins og öllum er kunnugt þá hefur auðvitað og má sjá á fundargerðum og þeim óskum sem var komið inn í borgarráð, þá hefur auðvitað stjórn félagsins í góðri sáttaldari sem þar vinna beitt sér fyrir því allan tíman að leysa á lóðamálum félagsins vegna þess að vitað var að félagið sem slíkt gæti ekki verið á sínum stað til lengri tíma. Þannig að það er auðvitað því að svara og eins og aftur þá er það kannski ekki höfuðmáli hver það er sem ber, þannig að það félagi í þessu tilfelli sem ber þennan kostnað en ekki sveitarfélagi sem það fellur. Þannig að það að mínum að kemur þetta eitt, nýr eigandi hefði þá þurft að bera þennan kostnað hvað sem og þá hefði það haft áhrif á hvað verkið til félagsins. En hlutverk stjórnarfélagsins hverju sinni er þetta bara að halda reksturum gangandi en það er auðvitað hlutverk eiganda að beita sér fyrir því og skoða eignarhaldi og það hef ég gert í hlutverkinu sem borgarfulltrúi. Þá er borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næst veitir andsvar borgarfulltrúinn Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn, gott að heyra að það sé auðvitað eigandinn sem þarf að passa það að það sé farið vel með eignir sínar. Stjórnin sér rekstur, daglega rekstur. Eða hefur með reksturinn að gera. Það er algjör óþarfi að halda því fram að við í Sjálfstæðisflokknum séum að finna þessu máli allt í fornu, langt í frá. Við höfum hins vegar að vera að velta upp hvort þetta sé skynsamlegra á stöðuna að fara þessa leið. Við viljum auðvitað að menn vandi sig í þessu máli og við erum tilbúin til þess að horfa á málið með gagnrænum augum og hvetjum alla til þess að gera það. Og allt tal það að þetta sé hlutafélag og það skiptir ekki máli hvað verður peningana. Ég er auðvitað ekki að gera borgarfulltrúa og Pavel Bartósek það upp að hann sé að meira það, en við verðum auðvitað átt okkur að því að það er ábyrgt að láta sem svo að það skiptir ekki máli fjármagn tapast út af óskynsamlegum ráðstöfunum.
þó að sé að ræða hlutafélag. Það óábyrgt gagnvart lánveitendum og það óábyrgt gagnvart borgarbúum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svarar andsvari borgarfulltrúi Páll Bartósek. Virðulegi forseti, ég kannast ekki við þá túlkun sem borgarfulltrúinn ræði þarna í orðin. Ég tek það endar fram að ég hef ekki innsýn inn í daglega rekstur félagsins undanfarna mánuði, enda hef ég ekki setið þar í stjórn frá því að snemma á síðasta ári, en mér sýnist allavega stjórnin núna en það nokkuð gott verk í því bæði að tryggja rekstur með skynsamlegum hætti og eyða þeirri þá óvissu sem nauðsynlegt til þess að það sé þá skynsamlegt að fara í það að ráðast í skoðun og kostum hvernig þess að selja félagið. Mér langar kannski bara að velta fyrir fyrst að við erum hérna að ræða, ég og borgarfulltrúinn, hvaða afstöðu hann hefur til þess að skoða kost og galli þess að selja félagið. Nokkuð því til fyrirstöðu að greiða því atkvæði? Heldur hann að það sé eitthvað sem slæmt sem geti komið út úr slíkri könnun? Þannig að sammála félögum sínum í borgarráði sem sá sér ekki fært að styðja þessa einföldu tillögu að skoða kost og galli þess að selja félagið. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Örn Þórðarson. Ágæta borgarstjórn, heyrist í mér? Já. Takk. Nei, það var greitt atkvæði það að það ætti að hafna þessari tillögu og ég kem til með að gera það hér og nú. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Næst hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúinn Ólafur K. Guðmundsson. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég hef svolítið hugsa yfir þessu mörgum ástæðum. Og í fyrsta lagi, þessi samningur brottnefning og það vitnað í einhvern ótímabundinn samning það að þeir mættu vera þarna, en þetta óskráð og nú Magnús búinn að vera þarna í, ég veit ekki hvað mörg áratugi sennilega. Og nú iðulega að tala það að þessi komin óvissa í það að þeir geti verið þar áfram. Og hvaðan kemur svo óvissa? Og hún kemur frá Reykjavíkurborg sjálfri með því að breyta aðalskipulaginu. Þaðan kemur óvissan. Þannig að það er borgin sjálf sem býr til þessa óvissu framtíð þessa félags. Í þessum samningi síðan talað það að það bara að fara, taka allt, en borgin ætlar að hirða byggingarnar í bili. En í bréfi 7. maí 2020 óskaði Malbyggjumstöðin formlega eftir viðræðum við borgina sanngjarnar bætur eða hvernig ætti að standa þessum flutningi. Og því var snarlega hafnað af borginni með bréfið 11. ágúst og þetta var endurtekið og beðið aftur það og það nú sest yfir málið og reynt að gera þetta þannig að einhver vit væri í og því var aftur hafnað. Þannig að óvissan fyrir þetta félag algjörlega heimatilbúin hjá Reykjavíkurborg. Og þá var ég með nokkur spurningar sem ég ekki fengið svara. Hvað kostaði lóðin í Hafnarfirði og hvað borgaði höfði yfir höfuð einhverja lóðarleigu? Allan þennan tíma sem var verið á þessari óskráðu lóð í Reykjavík. En ég þykist nú vita að Hafnarfjörðar hafa nú viljað fá eitthvað fyrir sinn snúð. Þannig að ein spurning mín sem ég hvergi fundið neitt svar við hvað kostaði lóðin í Hafnarfirði? Og ef maður horfir aðeins á ársreikning höfða, þá að mörguleyti þá þetta býsna bara stöndugt fyrirtæki. Ef maður kíkir á efnahagsreikninginn, reyndar var tap á félaginu í fyrra, en eignir félagsins nú hvorki meira en minna en 750 milljónir í formi tækja upp á 427 milljónir samkvæmt ársreikningnum. En skuldir, það bara engar, þetta félag skuldaði nánast ekki neitt. Þannig að þetta býsna stöndugt félag, þannig að þeir áttu bæði þessi tæki sem metin þarna 427 milljónir, sem voru 2 meðbyggjunastöðvar og skrifstofubyggingin. Önnur stöðin, henn hent, hún fer í Broddeigð, eldri stöðin, en nýja stöðin flutt til Hafnarfjarðar. En þegar maður horfir á veltufjármunina, skuldirnar, og þá kemur í ljós að félagið ákvarki meira en minna í handbæri fyrir nema einhverja 400 milljónir sem bara til á bankareikningum.
Þannig að partur af þessum flutningi upp á 400 milljóna hefði nú bara getur verið greitt fyrir með eigið fé og skuldir Höfða er ekkert nema viðskiptaskuldir og 81 milljón í skammtímaskuldir. Það eru engar langtímaskuldir. En nú er farið í það að taka lán til þess að flytja fyrirtækið upp á eftir þess sem ég kemst næst 1,5 milljarð til þess að flytja félagið fyrir 1,7 milljarða. Sem er miklu meira heldur en félagið virði. Þannig að setjum sem svo að þetta gangi nú allt eftir og það verði 1,7 milljarði í að flytja félagið og við setjum það svo á sölu, þá fáum við ekkert fyrir það. Það er enginn að fara að borga fyrir eina malbyggunastöð upp á nokkur hundruð milljónir, 1,5 milljarð. Þannig að félagið með þessum flutningi er gert ósöluhæft. Það var söluhæft eins og það var. Það hefði hver sem alveg eins og hefur verið gert með aðra malbyggunastöðvar, eins og þá sem var flutt núna nýlega upp og sett upp í Mosfellsbæ, tvær reyndar. Að sá sem kaupir, hann bara flytur stöðun og fer með hvað sem Malbyggunastöðin er einfalt apparat í sjálfu sér til þess að flytja. Þetta er ekkert annað en síló og færibönd og turnar sem sett inn og steypt á sökla og auðvelt að flytja. Þetta er ekki eins og sé verið að byggja heila höfn eða heilan flugvöll. Við erum að tala tiltölulega einfaldan flutning og ég skil ekki hvernig hægt að finna þessa tölu på 1,5 milljarð í að flytja þessu stöð og það er búið að taka lán og þá spyrir maður sig með þessu umræðu hér ef að borgin er ekki ábyrg fyrir þessu láni og félagið er 700 milljóna króna virði með peningum og tækjum hver er að lána þessu félagið þá upp á 1,5 milljarð með veði í hverju? Ég væri mjög spenntur að vita hvaða banki hefur gert þetta. Ég vildi gjarna fá svona lán út á húsið mitt að fá bara 2-falt eða 3-falt virði eignarinnar sem ég hef til þess að setja veði og svo þykist ég ætla að selja þetta með þessum lánapakka á bakinu. Þannig að ég get ómögulega að segja hvernig þetta á að ganga upp og það hefði verið miklu nær að selja þetta fyrirtæki áður en þetta var flutt og bara að pæla einhvern flutning og þannig að ég vildi gjarna fá einhver svör. Borgarfulltrúinn er búinn með ræðutíma. Já, takk. Næst hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Það er ég? Já, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég ætla að koma upp undir viðauka við fjárhagsáætlun sem er 4. liður fundargerðar borgarráðs 27. janúar. Það er ýmsar breytingar í þessum viðauka sem er lagður hérna fram af meirihlutanum en ég ætla að leggja fram breytingartillögu varðandi einn lið sem varðar samstæðu borgarinnar. Það er að segja að fjárhagsáætlunin fyrir árið 2022 er tvíþætt annars vegar fyrir A-hlutann og svo hins vegar fyrir samstæðuna. Og nú er það ljóst að Hæstiréttur ætlar ekki að dæma þriðja dóminn upp á 3,5 milljarð sem að Orkuveitan þarf að borga. Orkuveitan var búin að fá sér 2 dóma áður en að fjárhagsáætlun lauk hér í þessum sal og þó að þessi gerir fyrirvari í ársreikningum að það sé mögulegt að það falli þessi skuld á Orkuveituna, þá er öllum ljóst að skuld sem er dæmd að hún á að borga. Og núna hefur Hæstiréttur sagt að það verður ekki lengur frestað. Þetta er mjög gamalt mál. Það er orðið 13 ára gamalt og til upprýfunar þá er þetta 700 milljón króna krafa. Þetta var svona afleiðusamningur eða alveg afleiðusamningur sem var verið að veðja á gjaldmiðla og láta það nú vera en það var náttúrulega bara rugl út af fyrir sig en síðan er skuldin ekki borguð þó hún gjaldfalli þarna í kringu hrunið og dráttarvextirnir eru komnir upp í 3 milljarða fyrir utan lögfræðikostnað. Þannig að heildarskuldin fyrir afleiðu og dráttarvexti upp á nálægt 3 milljörðum 3 milljarða dráttarvextir að þeir eru bara staðfestir í 2 dómstigum og samt var þetta ekki sett inn í fjárhagsáætlun. Núna hefur Hæstiréttur kveðið upp lokaorðið og þessu verður ekki áfrýjað til Mannréttindadómstólsins eða annarra dómstiga
Og þá rættist það sem að við vörum við hérna í fjárhagsáætlanagerðinni að þetta myndi nú lenda á borginni, það er að segja samstæðinni. Og tillagan er einföld og hún er svona með leyfi forseta. Lagt er til að fjárhagsáætlun samstæðu borgarinnar verði endurskoðuð og taki mið af því að Orkuveita Reykjavíkur hefur verið dæmd til að greiða 3,5 milljarða króna. Hæstiréttur hefur... Þetta er breytingatillaga við viðaukann. Ok, en þetta er allavega því ráðu hvernig það þessu, en hérna Hæstiréttur hefur synjað Orkuveitu Reykjavíkur áfrýjunarleyfi á niðurstöðu Landsréttar í málsókn þrotabús Glitnis. Niðurstaða dómsins er því endanleg og ber því að endurskoða fjárhagsáætlun í samræmi við dóminn. Málið er það að hér er verið að leggja fram viðauka með fjárhagsáætlun borgarinnar og Orkuveitan er hluti af samstæðu Reykjavíkurborgar. Þetta hefur áhrif á ýmislegt í fjárhag borgarinnar. 3,5 milljarður, bara til að setja þetta í samhengi, er 1/4 hluti af öllum eignum Faxaflóahafnar. Það er fjárhæðin sem við erum að ræða hér. Og margur hefði nú endurskoðað einhver áætlun út af minni fjárhæð. Og ég veit að Orkuveitan mun taka þetta mál fyrir á stjórnarfundi og ég hvet borgarstjórn til þess að endurskoða fjárhagsáætlun fyrir árið því annars er nú skökk upp á 3,5 milljarð. Það viljum við ekki. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu, einn borgarfulltrúr óskar eftir að veita andsvar, það er Dagur Bjarkjardsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, já þetta kemur hér án fyrirvara en málið er auðvitað þekkt. Það var vitað að Orkuveita Reykjavíkur hafði beðið Hæstarétt áfrýjunarleyfi og það lá líka fyrir núna á föstudaginn síðastliðinn að Hæstiréttur hafnaði að synjaði þeirri beiðni. Það sem að mér sýnist tillöguflytjandi þó flaska á er að gefa sér það að þetta leiði til breytinga á fjárhagsáætlun ársins. Því í tilkynningu frá Orkuveitu Reykjavíkur frá því á föstudag að þá kemur eftirfarandi fram með leyfi forseta. Hæstiréttur Íslands hefur synjað Orkuveitu Reykjavíkur áfrýjunarleyfi á niðurstöðu Landsréttar í málsókn þrotabús Glitnis vegna ágreinings uppgjör á gjaldmiðlaskiptasamningum sem gerðir voru skömmu fyrir efnahagshrunið 2008. Við þetta ber Orkuveitu Reykjavíkur að greiða þrotabúinu 3,5 milljarða króna. Af fjárhæðinni hafa 740 milljónir króna þegar verið ferðað til gjalda í uppgjörum Orkuveitu Reykjavíkur eða OR. Lausafjárstaða Orkuveitu Reykjavíkur er mjög sterk en greiðslan hefur áhrif á niðurstöðu ársreiknings 2021 sem verður birtur snemma marsmánaðar, tilvitnun lýkur. Þannig að það eru mjög mikið álitamál hvort þetta hafa áhrif á fjárhagsáætlun ársins í ár. Við skulum bara bíða og sjá hvernig umfjöllun Orkuveitu Reykjavíkur máli verður og ég legg til að þessari tillögu sé vísað frá. Borgarstjóri lokið við að veita andsvar, svarar andsvar í borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Að sjálfsögðu hefur þessi breyta áhrif á bæði fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar, samstæða hennar fyrir árið 2022 og ársreikning 2022. Vegna þess að upphafstaðan fyrir þetta ár sem fjárhagsáætlunin lítur að og við erum hér að ræða viðauka við, tekur að sjálfsögðu mið af fjárhagsstöðunni í lok árs 2021. Og það var gert ráð fyrir því að það verið 3,4 milljörðum meira í sjóði í áætlun heldur en reyndin er. Þráttur er að það sé búið að gjaldfæra þetta upp á 700 milljónir höfuðstólinn, þá var ekki gert ráð fyrir því í sjóðstreymi Orkuveitunnar að greiða þetta út, ekki neitt að því. Og þegar að 3,5 milljarður eru farnir úr bókum áramótin, þá hlýtur það að hafa áhrif á stöðu borgarinnar í heild á þessu ári. Þetta hefur áhrif á margt. Í fyrsta lagi þá hefur þetta áhrif á það að handbært fé Orkuveitunar verður 3.500 milljón krónum minna heldur en ætlað var. Sama er að segja samstæðu Reykjavíkurborgar en fjárhagsáætlunin var líka samstæðu. Í öðru lagi þá er ekki víst að arðgreiðsluviðmiðin verði óbreytt þegar að 3,5 milljarður hverfi með þessum hætti og síðan er það kannski að lokum það að öll svona skuldaviðmið, varðandi nettóskuldir samstæðu og annað, breytast. Þannig að ef að borgarstjóri telur ekki tilefni til þess að skoða þetta upp á nýtt, þá
þurfum við bara að leggja tillöguna fram aftur, var í borgarráði. Borgarfulltrúin búinn með tímann til andsvara. Veitir andsvara öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég fullyrti svo sem ekkert það hvort það væri ástæða til þess að gera breytingar á áætlunum eða öðru slíku. Ég held að það sé bara algjörlega ótímabært að taka inn þessa tillögu með einhverjum afbrigðum á óskoðuðu máli, einkum vegna þess að eins og kemur fram í tilkynningu Orkuveitu Reykjavíkur þá mun þetta væntanlega hafa áhrif á ársreikning. Það ýmsar aðrar stærðir líka breytast í ytri umhverfi Orkuveitunar, margar hagfelldar. Þannig að við skulum bara sjá til hvaða stað verður uppi þegar við reynum að rýna fram í þetta ár. Ég held að liggi alls ekkert á í þessu. Sjóðstaða Orkuveitunar er sterk. Það eru til peningar fyrir þessu og við bara tökum á því þegar þessi mál skýrast og við hefðum auðvitað sannarlega vilja láta reyna á þetta fyrir Hæstarétti en það var vita að þetta geti farið svona og ég held að það sé þá bara staðreynd og sjálfsagt að fara við það en ekki í einhverju óðagoti á einhverju kvöldfundi en það ekkert tilefni til þess. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar öðru sinni, svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds. Já, nú vitnaði borgarstjóri réttilega í það að Orkuveitan sendi frá sér tilkynningu það að þetta hefði áhrif á ársreikning 2021. Er ekki fullt tilefni fyrir Reykjavíkurborg að gefa út sambærilega tilkynningu það að ársreikningur fyrir samstæðu Reykjavíkurborgar mun breytast að sama skapi? Og hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari öðru sinni og enn ítrekar forseti að spyrja ekki þann sem var að veita andsvar öðru sinni í svörum við síðara andsvari. Nei, förum ekki nánar út í það, punkturinn skildist. Þá hefur næst óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarbúar, þetta er hnitmiðað og skýrt hjá mér. Það er bókun fulltrúa við fulltrúa sósíalista við fundargerð borgarráðs frá 20. janúar. Fulltrúi sósíalista ítrekar mikilvægi þess að standa þar vörð fyrirtæki og félög í eigu sveitarfélaga og tryggja að þau verði ekki seld. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínum. Þá hefur ekki fleiri óskað eftir að taka til máls undir þessum lið og verður því gengið til kosninga þá liði sem þarf að afgreiða. Bókanir verða lesnar upp að afgreiðslu lokinni. En fyrst göngum við þá til atkvæða annan lið á fundargerð borgarráðs frá það er 7. liður á fundargerð borgarráðs frá 20. janúar. Það er samningsmarkmið Reykjavíkurborgar á uppbyggingarsvæðum. Og allir borgarfulltrúar í mynd og þau ykkar sem að samþykkið þann lið gefið þess merki. Það er samþykkt og þeir sem á móti kunna vera. Já, það er samþykkt. Þá er það næsti liður, það er 8. liður á fundargerð borgarráðs 20. janúar. Það er samkomulag vegna brottflutnings malbikunarstöðvarinnar Höfða. Þau ykkar sem eru því samþykkt gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera.
Tillagan er samþykkt. Og þá er það 17. liður, breytingar á innkaupareglum Reykjavíkurborgar, þau ykkar sem eru því samþykkt gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera, það er samþykkt með 22 atkvæðum, ef ég taldi rétt. Og þá er það næst annar liður á fundargerð borgarráðs frá 27. janúar, það er leiðrétting á sjóðstreymi í fjárhagsáætlun samstæðu Reykjavíkurborgar. Þau ykkar sem eru því Við komum með einhvers konar tillögu Já, sem er meiri málsmeðferðartími. það er rétt. Tökum hana bara fyrir fyrst. Já, forseta hefur borist málsmeðferðartillaga sem er í raun breytingartillaga Sjálfstæðisflokksins. Hún kom fram hérna áðan, þau ykkar sem eru þeirri breytingartillögu samþykkt gefið. Já, og svo var lögð fram frávísunartillaga á þá tillögu og þau sem eru samþykk þeirri frávísunartillögu á málsmeðferðartillöguna gefið þess merki. Og sú frávísun, ef þessum móti kunna vera, afsakið mig. Og frávísunartillaga á málsmeðferðartillöguna er samþykkt og þá er gengið til kosninga tillöguna óbreytta sem er aftur annar liður á fundargerð borgarráðs 27. janúar, leiðrétting á sjóðstreymi í fjárhagsáætlun samstæðu Reykjavíkurborgar, þau sem samþykki þann lið gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Það er samþykkt. Og þá göngum við til fjórða liðar sem er viðaukar við fjárhagsáætlun og forseta hefur borist beiðni að 2 liðir séu teknir út fyrir svega sérstaklega og kosið þá sér og byrjum við á að kjósa þá 8. lið, það er viðbótarframlag til Hörpu tónlistar- og ráðstefnuhús vegna COVID-19. Þau ykkar sem eru því samþykkt gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Það er samþykkt. Þá er það 13. liður, það er skipulagsbreytingar hjá umhverfis- og skipulagssviði. Þau ykkar sem eru því samþykkt gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Það er samþykkt og þá endurtökum kosninguna 13 skipulagsbreytingar hjá umhverfis- og skipulagssviði. Þau ykkar sem eru því samþykkt gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Hún er samþykkt. Takk fyrir. Ég hef verið sökuð að vera með ágætisrödd svona í ákveðnum kringumstæðum. Ekki þegar ég syng eða tala eða stundum. En þá förum við í fjórða liði viðaukar í fjárhagsáætlun þeir liðir sem eftir standa og þau ykkar sem eru þeim samþykkt gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Þá er því. Þá er það samþykkt. Þá er gengið til næsta liður á dagskrá, en það er fundargerð forsætisnefndar frá 28. janúar, fundargerð mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráðs frá 13. janúar, fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 24. janúar, fundargerð skipulags- og samgönguráðs frá 27. janúar, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 25. janúar, fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 19. janúar og fundargerð velferðarráðs líka frá 19. janúar. Og það tek fram að það er einn liður sem þarf að samþykkja með kosningu sérstaklega, það er 3. liður undir fundargerð forsætisnefndar frá 28. janúar, en er einhver sem ætlar að fara á mælendaskrá undir þessum fundarlið? Svo virðist ekki vera og göngum við þá atkvæðagreiðslu 3. lið af fundargerð forsætisnefndar frá 28. janúar. Það er lausnarbeiðni Alexander Witold Bogdanski til loka kjörtímabils. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Og það er samþykkt einróma svo ég spyr ekki hverju sé á móti. Og tillagan er samþykkt. Þá er þessum lið lokið
og opnar þá forseti á það að lesna verði upp bókanir. Já, fyrst mun þá Sanna Magdalena Mörtudóttir lesa upp ólesnar bókanir fyrir Sósíalistaflokk Íslands. Á ég að koma upp eða... Ágætt að lesa bara úr sæti. Þetta er bókun við fyrsta lið. Hérna, nei, byrju. Hér er hún, ok. Við aðgerðaáætlun gegn ofbeldi. Hlutverk hins opinbera er að aðlaga stofnanir samfélagsins að þeirri vá sem fólk stendur frammi fyrir, verja það gegn ógninni, styðja það og efla. Aðgerðir og úrræði verða að taka mið af því. Þar má til að mynda nefna nauðsyn þess að húsnæði standi til boða fyrir brotaþola heimilisofbeldis. Úrræði verða að vera aðgengileg og taka mið af þörfum þolenda og samfella sé í þjónustu veitingu. Þá verður að skoða þá þjónustu samninga sem borgin gerir við ýmsa aðila og tryggja nægt fjármagn sé sett í þau mikilvægu verkefni sem hér eru undir. Þjónustan verður að vera aðlöguð að ólíkum þörfum þegar litið til tungumáls þarf til dæmis að fara lengra en að þýða efni og túlka og tryggja starfsfólk með erlendan bakgrunn sem tali fjölbreytt tungumál starfi í úrræðum sem standa til boða. Tryggja þarf að allt starfsfólk sem starfar innan borgarinnar og fyrir borgina fái fræðslu ofbeldi og mismunandi birtingarmyndir hennar svo að hægt sé að bregðast við því. Og þá verða ekki meira. Borgarfulltrúinn hefur lokið við lesa bókanir, lesa næst bókanir Kolbrún Baldursdóttir fyrir Flokk Fólksins. Það er þá við lið 1. Fulltrúi Flokks Fólksins fagnar þessari aðgerðaáætlun. Hún hefur breyst frá því sem stóð í drögum en í þeim var til þess ekki minnst á einelti. Úr því hefur aðeins verið bætt. Einelti er ofbeldi sem varðar eins og annað ofbeldi við lög. Það er mikilvægt að það sé ávarpað með ítarlegum hætti aðgerðaáætlun Reykjavíkur gegn ofbeldi. Það er upplifun fulltrúa Flokks Fólksins að einelti hafi orðið nokkuð undir í umræðunum ofbeldi og aðgerðir gegn ofbeldi. Við það er ekki unað. Afleiðingar eineltis geta verið geigvænlegar og hafa eyðilagt líf fjölmargra ungara sem eldri. Í aðgerðaáætlun sem nú liggur fyrir eru þó nefndar 2 aðgerðir, aðgerðum fræðslu til starfsfólk borgarum einelti, kynferðislega áreitni, kynbundna áreitni og ofbeldi og aðgerð sem lýtur reglubundnum hætti að allir skólar í borginni séu með heilsuáætlun sem þeir starfi eftir til að fyrirbyggja og uppræta einelti. Þessi er jafnframt gætt að nauðsynleg þekking sé til staðar með því að bjóða fræðslu um einelti og að upplýsingar um leiðir til að tilkynna einelti séu aðgengilegar á vefsíðu ásamt viðbragðsáætlun og upplýsingum um úrvinnsluferli. Jafnframt komið fram hverjir taki við ábendingum um einelti og hverjir sitji í eineltisteymi skólana. Og við lið 2 ég var búin að lesa hana og þá er það liður 6, bókun við 4. lið, viðaukar. Fulltrúi Flokks Fólksins fagnar því að auka í fjárheimildir til velferðarsviðs 2022 100 milljónir vegna tímabundinnar fjölgunar sérfræðinga til að vinna úr áhrifum COVID-19 á börn og unglinga. En þetta er ekki há upphæð og mun varla duga til að taka obbann af biðlistakúpnum. Meirihlutin horfir grannt í krónuna þegar kemur að því að fjárfesta í andlegri heilsu barna á meðan milljarðar streyma á sviði sem dundar sér við tilraunir og stafrænu lausnum, sumum hverjum sem engin nauðsyn er á og eru jafnvel til annar staðar. Nú bíða 1500 börn eftir aðstoð fagfólks skóla og bókum við lið 8, sala málbyggunarstöðvarinnar. Flokkur Fólksins telur rétt að selja málbyggunarstöðuna Höfða og hefur áður bókað Reykjavíkurborg eigi að hætta í þessum samkeppnisrekstri en ekki verið settar fram tölur ávinning borgarbúa þessari starfsemi. Þá telur Flokkur Fólksins að standa hefði mátt betur á sölumálum. Hefði ekki verið vænlegra að selja fyrr áður en farið var í gríðarleg fjárútlát við að endurbyggja stöðin í Hafnarfirði. Er það von Flokks Fólksins að viðeigandi verð fyrir þetta fyrirtæki fáist? Viðeigandi verð fyrir þetta fyrirtæki fáist og notist fyrirtækið, það vantar þarna eitthvað orð, og notið söluhagnaði til að auka fjárframlög til velferðarsviðs og minnka þannig biðlista. Það er að laga þessa síðustu setningu. Og síðan er það liður 7, það er fundargerð skóla frístundaráðs frá 25. janúar liður 5 og 6. Borgarfulltrúi Flokks Fólksins fagnar því að tillögu hans að skóla og frístundasvið kaupi skólamöppu frá Múlalundi hefur nú verið samþykkt. Fram til þessa hefur Reykjavíkurborg hunsað Múlalundi vinnustofu SIBS varðandi kaup á margskonar skólavörum ólíkt öðrum sveitarfélögum. Í 3 ár hefur Múlalundi sem er vinnustofa fyrir fólk með skerta starfs og reynt að fá Reykjavíkurborg að samningaborðinu.
Nú er það loksins orðið að veruleika, enda skóla og frístundasvið ekki stætt á öðrum. 80% starfsmanna Múlalundar eru með lögheimili í Reykjavík og það er löng bið eftir plássi þar. Þótt vörur séu ívið dýrari, þá er það dropi í hafið. Á móti skapar Reykjavíkurborg atvinnu fyrir hóp sem er í brothættri stöðu. Fulltrúi Flokks fólksins elur það von í brjósti ákveðið verið sem allra fyrst að versla aðeins skólavörur frá Múlalundi. Við eigum að standa saman að því að hlúa að og byggja upp vinnuaðstöðu sem þessa og nota öll tækifæri til að velja íslenskar vörur að sjálfsögðu. Hér græða allir. Því meiri sem eftirspurnin er eftir skólavörum frá Múlalundi, því fleiri atvinnutækifæri eru sköpuð. Þess utan hefur það verið staðfest að viðskiptin skerði ekki fjárheimildir skóla og frístundasviðs. Fulltrúi Flokks fólksins vona að viðskiptin ekki aðeins aukist, heldur séu komin til langrar framtíðar. Og svo átti ég eftir þarna við lið 4. Nei, ég var víst búin að lesa það, er það ekki rétt? Man það enginn. Hvernig er hægt að gleyma því? Það er hafi borgarna það lóðir þar sem nú fer fram eldsneytissala verði nýttar undir íbúð. Jó. Já, ok. Þá er það allt komið, held ég, nema ég ætla aðeins að laga þarna eina. Það er nokkuð að lesa bókarnir sem hafa verið lagðar fram áður ráðum. Þarf að lesa bókarnir aftur sem hafa verið lagðar fram ráðum. Já, ég held að ef þeir hafa ekki komið, nei, ef þeir hafa verið lesnar í öðrum ráðum þá þarf þessi ekki. Þá er ég búin. Allt í lagi. Næst ætlar þá að lesa bókanir. Já, ekki bara Ég lesa. sé bara 2 hjá okkur. Næst les bókanir fyrir Sjálfstæðisflokkinn Eitt á Laxdal Arnalds. Já, það er fyrst bókun vegna 5. liðar. Það er forgangsmál að bæta strætó en það er gert með því að auka tíðni og bæta tenginga milli hverfa og innan þeirra. Í upphafi kjörtímabilsins var samþykkt samhljóða, í upphafi kjörtímabilsins var samþykkt með 22 atkvæðum í borgarstjórn að auka tíðni strætó og helstu leiðum, þannig að strætó fari á 7,5 mínútna fresti. Af einhverjum óútskýrðum ástæðum hefur þetta ekki verið framkvæmt. Þvert á móti hefur stoppustöðum verið fækkað og næturstrætó verið aflagður. Engu að síður hafa fargjöld verið hækkuð á meðan þjónustan hefur versnað. Þessi þróun hefur verið neikvæð fyrir notkun almenningssamgangna í Reykjavík og henni þarf að snúa við. Svo er það 7. liður, það var annars vegar undirliður 7 og hins vegar 8, en ég er bara í einni bókun, því ég held við meðum bara að vera meina bókun. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins telja að svonefnd samningsmarkmið borgarinnar hér séu íþykjandi og leiði til hækkunar á húsnæðisverði. Aðvunarljósin hafa blikkað árabil og er flestum ljóst að húsnæðisstefna meirihlutans hefur leitt til markaðsbrests á húsnæðismarkaði sem ekki sér fyrir endan á. Svo kemur hinn hluti bókarinnar. Reykjavík hefur ekki reynst fýsilegu kostu fyrir atvinnurekstur á höfuðborgarsvæðinu og flytja fyrirtæki og stofnanir í stórum stíl aðsetur sitt til nágranna sveitarfélaga. Ekkert hefur verið aðhafst til að stöðva þennan flótta. Nú er það malbyggunarstöðin Höfði sem kveður borgina. Atvinnulóðir er af skornum skammti og fasteignaskattur á atvinnuhúsnæði og samkeppnishæfir. Það sýnir best þann vanda sem Reykjavík stendur fram fyrir að fyrirtæki eigu borgarnar sjálfar skuli nú leita á náðir annarra sveitarfélaga eftir atvinnulóð undir sína starfsemi. Þá vekur athygli að malbyggunarstöðin er látin skila lóð sinni án endurgjalds en á sama tíma fá olíufélögin byggingarheimildir fyrir milljarða króna. Hér er undarlegt misræmi þegar fyrirtæki borgarinnar færi ekkert í sinn hlut fyrir lóðina, þrátt fyrir að malbyggunarstöðin þurfi að kaupa lóð í Hafnarfirði með erlendum flutningskostnaði, en olíufélögin fá gríðarleg verðmæti í sinn hlut án þess að hafa lent í neinu tjóni. Þá held ég þessi búinn, er það ekki, Helga? Má ég lesa næst? Klára þá að lesa bókanir fyrir miðflokkinn, Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi? Já, bara einn eftir, því að það er, aðrar hafa birst annars staðar. Meiri hlutinu borgarstjórn vísaði tillögu minni að innri endurskoðanda verði falið að skoða og leggja mat og lögmæti samninga Reykjavíkur borgar við olíufélögin og borgarráð. Það er kjarkleysi. Borgarráð er lægra sett stjórnvald en borgarstjórn. Ég sem tillöguflytjandi er búin að fá 6 leigusamninga og 12 sem nú er búið að semja og er að fara í vinnu fyrir olíufélögin ásamt högum fest á krónunni. Á fundinum upplýsti borgarstjóri að engir samninga væru komnir á því enn væri ekki samkomulag skipulag og lóðunum. Olíufélögin hafa því verið heldur fljóta sér að selja fasteignasöfn sín og hafa þau nú þegar hagnast milljarða eftir bensínlóðadílinn. Félögin eru búin að auka verðmæti sín margfalt fyrir samning sem er í raun ekki komin á marka með orð borgarstjóra. Hann segir eitt í borgarstjórnum sannum og annað utan hans.
Það er ekki borgarstjórans í Reykjavík og umbreytt olíufélögum með fjárfestinga og fasteignafélög. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að lesa bókanir og lest á bókanir fyrir meirihlutann Líf Magnúðardóttir. Já, takk fyrir þetta. Fyrsta mál, aðgerðaáætlun gegn ofbeldi. Aðgerðaáætlun gegn ofbeldi er afrakstur víðtæks samráðs og samtals á vettvangi ofbeldisvarnarnefndar Reykjavíkur. Áætlun samanstendur af 55 aðgerðum sem er setta fram til að fá yfirsýn yfir þau fjölmörgu verkefni sem borgir sér í vinnu gegn ofbeldi og til að vera vegvísir í baráttunni gegn margs konar ofbeldi. Stór hluti forvarna er fræðsla á öllum sviðum samfélagsins, beina forvarna gegn kynferðislegu og kynbundnu ofbeldi og þróun þjónustu við brotaþola. Verkefni sama gegn ofbeldi hefur fest sig í sessi, en hér einnig ávarpa mikilvægi samstarf við lögreglu í hverfum borgarinnar, aðgerðir gegn öfgahyggju, aðgerðir til að stuðla öruggar skemmtanalífi og stuðningu við fólk í vændi og fólk sem vill hætta í vændi. Afleiðingar ofbeldis eru alvarlega fyrir samfélagið allt og metið er að kostnaðan við það sé 2 milljarðar á ári hverju. Það þýðir mikils að vinna að samfélagið allt taki höndum saman þegar það kemur að því að draga úr ofbeldi til að stemma stigu við afleiðingar ofbeldis með fyrirbyggjandi aðgerðum, snemmtæku, inngripum, forvörnum og fræðslu. Og númer 2, geðheilbrigðisstefnan. Lýðheilsa og lífsgæði eru lykil áherslur í framtíðarsýn og áherslum borgarinnar á öllum sviðum. Reykjavík er og á að vera sannkölluð heilsuborg, hvort sem litið er til andlegrar, líkamlegrar, félagslegrar heilsu. Reykjavík hefur sett sér lýðheilsustefnu, velferðarstefnu og menntastefnu sem alla fjalla meðal sem það hvernig styðjum má við geðheilsu og vellíðan borgarbúa. Eitt af markmiði lýðheilsustefnunnar er að meta áhrif COVID-19 aðgerða og eftirkasta faraldursins á lýðheilsu með lýðheilsumati til að tryggja öryggi og heilsu borgarbúa og huga sérstaklega þörfum viðkvæmra hópa. Því hefur verið fylgt eftir en sjálfsagt er að vísa þessari tillögun í velferðarráðs til meðferðar. Reykjavíkurborg veitir fólki sem er að takast á geðrænar áskoranir eða veikindi margvíslega þjónustu og stuðning og leita stöðugt til að gera betur. Innri endurskoðandatillagan lóðareigandi sem hér er Reykjavíkurborg getur að sjálfsögðu gert nýja samningu og þær lóðir sem tilheyra honum. Óvissu lögmæti þessara samninga er ekki til staðar en hið besta mál er að skoða það þá frekar því tillögunni vísar til borgarráðs. Strætótillagan. Nýtt leiðanett strætó er þegar í fullum farvegi. Árið 2019 voru haldnir 8 opnir fundir og notendur gefin kostur á að senda inn ábendingar. Í því samráðsferli bárust 850 ábendingar og var áfangaskýrsla unnin í kjölfari. Markmið vinnunnar var við nýtt leiðanett að bæta þjónustu strætó og fylgja það með farþegum meðal annars með því að stytta biðtímann, auka áreiðanleika og nauðvelt skiptinga milli leiða og opna leið og nýja tenginga milli mismunandi staða á höfuðborgarsvæðinu. Núna búa 95% íbúa Reykjavíkur innan við 400 metra frá næstu strætóstöðu og með nýju leiðakerfi sem nú er í vinnslu batna bæði tengingar og áreiðanleiki strætó. Á þeim grundvelli þar sem vinnan stendur yfir er tillögunni vísað frá. Höfði fyrirliggur að Reykjavíkurborg og Malbikunarstöðin Höfði HF hafa gert með sér samkomulag brottflutning Malbikunarstöðin og Höfða HF frá Sævarhöfða 6-10 vegna fyrirhugaðrar uppbyggingar á nýju 20.000 manna íbúðahverfi á Ártúnshöfða og við Elliðavog. Malbikunarstöðin Höfði HF hefur keypt lóð og iðnaðarsvæði við Álfhelli í Hafnarfirði fyrir starfsemi sína. Samkvæmt meirihluta núverandi borgarstjórnar meirihluta var lögð áhersla á að leggja Malbikunarstöðin Höfða fyrst í nýja lóð og kenni kjölfyrir kost og galla þess að selja fyrirtækið. Hér er því lagt til að fjármála og átökustýringasviði verið falið að mynda kosta þess og galla að selja Malbikunarstöðin Höfða, leita verið til óhæðra ráðgjafa vegna verkefnisins. Þá er lestri lokið. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið máli sínu, ef við lokið við þessar bókanir og reiknast forseta til að þar með sé dagskrá fundarins tæmt. Þá er ekki fleira í þættinum í kvöld og góða stundir. Já, Helga, þú varst komið með 2 ekki? Þessum fundi borgarstjórnar er slitið. Ég óska ykkur góðs kvölds og verið frelsinu fegin og skrifarar endilega verið áfram í hersalnum. Já, ekki að þeim.